Quesadilla chalupa ku beef ku steak ku chicken ki bo kier Upsize, dale ku fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e ko domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas. Mas pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Perfect Pieces, Perfect Mortgage. Aruba Bank su campaña di hipoteca ta brinda bo e oportunidad di bira doño di bo propio cas. Bishita arubabank.com forward slash perfect mortgage y registra awe mes. Pa risibí kontenido eksklusivo ku tópikonan di hipoteka, guia di eksperto den hipoteka. Opshon di kumpra awo i kuminsá paga despues di seis luna, interes redusí i finansiamentu te ku 30 aña. Klientenan aprobá promé ku dia 30 di yüni 2024 ta partisipá pa gana te ku un máksimo di 15,000 florin cash. Biba un eksperiensia superior ku Aruba Bank. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundo. Duna bo famia y bo cartera mas calidad di limpieza cu productonan di Antillian Soap Company, the best in class. Kiko ta nifica pa ta un Rubiano? Nos gusta explora nos isla. Nos ta social y pasa tempo cu famia y amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente y ta masha orguyoso di nos gerencia. Esey ta Rubiano, esey ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira. That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daisuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira. I Airtag so tinele. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer. Pero promé, laga mi pasa bishita Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. When building is your mission Make the right decision We got everything you need Open seven days a week Your one stop destination From hardware to decoration You can get it all at Kooiman Together we'll get the job done Kooiman There's always something to do Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Subway, saludabel i fresku. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread òf un salada ku bo ingredientenan favorito. Pidi aser un sopi. Make it a combo ku dos cookie òf chips, refresku di 20 ons, awa òf upgrade pa juice. Bo tabata sa ku semper tin un Subway serka di bo? Situá na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton i na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes! Subway, make it what you want! E zomer ki Ban conoce mas di nos isla Recarga y gana premionan tur siman cu Seita Goza di Aruba, e vakantie ki ta pasa bo Turista riba e isla mi ta Upgrade y gana cu Seita Turista riba e isla nos ta Ban tur nos bunita baranca cu Seita Goza cu Seita Join y gana premio cu Seita Conoce bo isla cu Seita Creando conexion cu Seita. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto, loto, loto. Despi gana. Loto, loto, loto. Weganan di Corsou. Loto, loto, Cu loto di dia. Loto, loto, loto. Zodiac Big Four. Loto, loto. Instacash. Loto, loto, loto. Ban gane. Loto cinco. Ban Catechi one off. Multi X Lucky tres. Mini Mega cu Mega Plus. Corda bo bongo online tambe no. Fácil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Aruba un felis merdia, bon bini den e noticiero di Enfoke. Un felis siman bo bosnan, bo mesa. Awe e dia lanta muha, dien di problema aki, problema aya, bo mesa. Pero nos ta kla pa ranka sali pasobra nos tin hopi informashon pa bo. No move awe pasobra einan bo tin ku keda pa bo sigui nos notisiero i nos entretené bo henter merdia awe miéntras ku bo ta vòlg Enfoke atrabes di Radio Boguia 88.9 FM, Facebook page i YouTube di 24 ora i despues di dies ora i mei nos rumannan di Boneiru tambe ta on ku nos. Esta e Dutch Caribbean TV. Aruba, bon apetit si bo ta bay come. Mi kier a bisa bo si cu awe Red Fish ta cera. Djaluna nan ta cera. Dikon? Pasobra nos amigo Herbie Merryweather ta riba lamá. El a bai piska pa asina prepará su kushina bon bon yen di piská fresko pa e pueblo. Esei ta Red Fish mañan nan ta habrí. Tambe mi kier acorda bo ariba Aroneis Food Express den Lifen ta warda riba bo. Nan tin e cuminda sabroso pa diesun cincuenta caba bo tin bo tayo di cuminda saca bo dilanti. Bai pasa un rato na Aroneis Food Express den Lifen Supermarket. Asina bo ta mir'é, asina nan ta prepar'é, loke bo pidi ta pone den bo tayo. Wendy's, salada, baked potato, galiña hasá, drive-thru i restaurant ta habrí. Pasa bishitá un di e Wendy'snan. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Nan ta warda bo pa bo pasa kome den nan dining room. E nasi goreng special ta baha bon awe òf un sòpi di wonton òf un kowloon soup. E kowloon soup ta bin ku webo aden tambe no. Hopi dushi mes. Kowloon Restaurant ta warda bo ku e nasi goreng special i tambe e fried rice nan mas dushi, mas sabroso di mundu. Prepara na Kowloon na Aruba den su kushina. 582 49 50 Pasa buska bo kuminda pasa sinta komo un rato na Kowloon Restaurant. Aruba tambe mi keda korda riba The Grand Fish Seafood Restaurant. The Grand Fish ta keda na Coral Plaza. Nan ta warda bo tambe ku nan kuminda, nan special. Nan tin un special te ku tres or. Bo ta pidié, nan ta prepar'é. Tin diferente special awe merdia. Bin sinta kome dushi aya na The Grand Fish ku ta keda na Coral Plaza. Subway, eat fresh, eat healthy. E salada y tambe e sop cu ta bini den diferente tipo di pan y wrap. Dushambo, baha peso, come fresco y saludabel. Eat fresh, eat healthy. Subway. Café Barilí, cuminda crioyo net pa nort di retorno di Ponton ta warda bo. 583 1889, bay dal bo stoba awe. Marina Pirata tambe ta ei pa bo. Marina Pirata. Marina Pirata ta habri awe seis or djatardi pa bo bin kome riba e pir aya na Spans Lagoon. Nos ta warda bo na Marina Pirata. Tambe Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo. Anto mi kier a bisa bo ku bo por kumpra pa tur dia bo loto di dia. Loto di dia tambe ta warda bo. Bo loto di dia. Ta warda bo ku e premio di 52 mil florin, Lotto 5 160 mil, Mini Mega Plus ku shete florin bo por gana 700 mil eldu. Esei ta ku Aruba su loteria, premionan pawe. Tambe kòrda riba e katochi, katochi, wega di katochi, hunga bo tambe bo bo weganan di Lucky Tree. Dale multi X riba dje i multipliká bo premionan ora ku bo gana. I kòrda tambe riba e Instacash. Bo ta hung'é na bo rebendedor preferí, anto bo ta gana plaka mesora. Mesora bo ta gan'é pasobra e mashin mes ta saka e ganadó, bo no mester warda sorteo. Esei ta ku Aruba su loteria. Marichi Printing ta print shirt pa bo. Sí, Marichi Printing, 586 8989. Ta e number di telefon di Marichi Printing. Nan ta print bo shirtnan pa bo. Nan tin tur size, tur color y ta print loke bo kier, e color cu bo kier. Na Marichi Printing, 586-8989 ta e number di telefon. Hardcore! Trempan trempan mi ta tey seis or, ma dal 65 minuut di cardio. Dal net net seis kilometer. Awe ma dal Ku na hardcore trempan trempan. Asina ta, bo tambe por. Sinku or di mardugá kaba hardcore ta habrí i nan ta kla pa bo train te ku dies or di anochi. Pasa hardcore. Sha Wilson Moore Sha Wilson Moore ta keda na Tanki Flip. Habrí di mainta nuebe or i mei te ku diesdos or i mei. Djasabra di nuebe or pa kuator. Number di telefon shete 37 39 39 731 8198. P'asina abo boek e traha afsprak p'asina bo ten bo glas di auto. Nos ta bende bo tambe e nos ta bende bo tambe diferente tipo di tent y nos ta bende bo tambe si bo kier e seat cover pa bo auto pa lanta e style di auto. Sha Wilson Moore tine pa bo. Bingo Aruba tur djadomingo pueblo ta hunga bingo djadobingo. Anto hopi placa tin den wega. Pueblo ta contento cu Bingo Aruba. I djadumingu den un ambiente familiar, vooral awor ki den vakansi, nan ta pone e bingo ei i bo ta sinta trankil na mesa, hunga bo bingo i gana plaka. Esei ta ku Bingo Aruba, ku tei pa bo. I kumpr'é na Setco Boulevard, Setco Essoville i tambe Setco den Kaya Grandi. Serbes Balashi, Aruba su serbes, nos serbes nashonal. Tapa kòrá, esei ta Aruba su serbes, Serbes Balashi. Tambe nos ta korda bo riba Pringles e potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfekto pa tur momento ta di Pringles. Korda tambe riba bateria Duracell, e bateria mas usá na Aruba. Esei ta bateria Duracell. Purina e kuminda di kachó, e dog chow, esun mas gustá. Esun yen di energia i vitamina pa bo maskota. Bo Bo kachó ku bo stima meresé di kome bon. Kòrda tambe riba freskis. Sí, e kuminda di pushi freskis tambe t'ei. Laga bo pushi biba bon, biba salud ku freskis. Lucho Towing ta tackle bo outo, yuda bo ku servisio di forklifter i truck pa mudamento. 593 41 25. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. 583 14 15 ta e numero di telefon di Laboratorio Familiar. Pasa, pasa serka nos, hasi bo testnan di sanger pa bo chèk bo kolesteròl, triglicerides, prevení diabetes, hasi testnan di suku, prevení malesanan di tripa, hasi testnan di sushi. Tur esei ta posibel. Wind Creek Crystal Seaport Casino, e casino cu adultonan y turista ta bishita den curason di playa. Cora tambe riba Molen, ambiente te cu tres or den siman, te cu cinco or, seis or den fin di siman. Esey ta Molen. Molen ta ey pa bo y tin un truck pafo tambe habri di dies or pa bo pasa saboria bo wrap. Y tambe, no solamente bo wrap, pero tambe bo bo pasa saboreá bo, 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 bo basket, bo sandwich. Tur esei nos tin pa bo. Footfed i Birkenstock. Sandalianan ku bo ta buskando di Birkenstock, e klásikonan. Òf tambe, si bo ta buskando e, e Finn Comfort, e Capristan, sapato pa damas, bishitá Footfed i Birkenstock ariba LG Smith Boulevard. Nan ta warda riba bo, kòrda bon, Back to School. Nan tin un special awor aki di Back to School. Tambe na Backstage Salon. Promé ku vakansi kaba, hasi bo manicure i bo pedicure. Kuida bo pianan. Tuma un masashi pia sabroso aya na Backstage Salon. 583 35 11. Hasi bo reservashon awe. Aruba, kòrda bon tambe ku mi kier a bisa bo ku Crown ta kaminda ku bo por kumpra loke bo mester i nos por finansiá bo pa bo yega na loke bo kier. Un flat screen grandi nos tine pa bo. Òf tambe freezer, frishider, stof, sèt di sala nos ta finansiá bo na Crown. Bin serka nos, nos ta ei pa yuda bo pa bo yega na loke bo kier, na bo mueblesnan, etsetera, etsetera. Aruba tambe, kòrdando bo ariba. Gloria, Gloria t'ei p'asina abo por bai mira bo peliculanan sinta confort, confortabel, den un manera confortabel, den nan VIP section. Caminda bo ta ta sirbi bo bo cuminda cu bo pidi tur cos y bo ta sinta come rustig, lanta bo pianan asina aki y mira bo movie trankil aya na Gloria. Kòrda bon, mainta trempan Starbucks ta ei pa bo. I bo por sinta einan di wifi, hasi bo meetingnan eiden mes, saborea bo kofi, bo te, bo desayuno nechi i disfruta di loke Gloria ta ofrese bo. Tambe mi kere akorda bo riba PF Chang, sabroso kumindanan sabroso. Tambe ariba e e e Restaurant Olive Garden, tambe t'ei, Olive Garden. I kòrda riba Gloria Market, pa bo hasi bo kompras einan, un lugá ku ta bende kosnan di kalidat. I e muchanan bo keda afó, bo tin stay and play, laga e muchanan hunga tambe. I e muchanan laga nan hunga kansa nan kurpa, nan ta keda kontento. I di mes sali nan me, bo ta haya ice cream, bo ta haya pisa pisa, bo ta haya lettuce eat, tur esei tin pa bo aya na Gloria. Gloria ta warda bo awe, tur dia ban topa na Gloria. Aruba, kòrda bon, mi kier a bisa bo tambe ku mi kier a kòrda bo mesora ariba loke ta e La Moderna, ku ta e pakus e pueblo di Aruba. La Moderna ta warda bo, anto La Moderna ta e pakus e pueblo i nan ta warda ariba bo. Pa bo ku hasi bo kompras, kumpra paña, bo kumpra no solamente paña, pero tambe nos por yuda bo pa bo bisti bo kets den style, bo meyanan etcetera, pa bo bai gym, bo karsonnan pa bo bai gym i hopi kos mas. Tur t'ei na La Moderna. Prepará, kumpra bo bo tela tambe si bo meke hasi bo kos, bo kòrtinanan, tur kos tin pa bo aya na La Moderna pa kusi pueblo. Tene paña pa hende hòmber i hende muhé, i nos tin paña pa hende delegá, kurpa yen, largo, kòrtiku, flus tambe, asta pa mucha, bin seka nos, nos ta warda ariba bo. La Moderna. Y corda riba Do It Center y Super Do It Center. Si bo ta buscando, si abo ta buscando, eh, si bo ta buscando material di construccion, anto material pa instalacion di coriente, Nos tine pa bo na kualke un dje Do It Centernan. Tambe na Do It Center nos por yuda bo tambe na Super Do It Center ku un supermerkado ku tur loke bo mester pa bo kas, karni, fruta, berdura, pan, beleg, yega esaki nos, nos ta warda ariba bo. Ala bisa nan prepara pa nos bai live nan. Bisa boso prepara, ok? I tambe korda mi, kordando bo riba un 25, e numero pa adultonan mayor. E adulto mayor tin biaha ta kere, e ta kere ke ta su so. No! Un 25 ta ei pa bisa bo, kombersá ku bo i bisa bo una di aktividat pa abo komo adulto mayor partisipá. Wington Home Center, Rudolf Arendstraat, ta ei pa bo. Rudolf Arendstraat, nan ta warda bo i ora bo drenta Wington, hermano, bo kabes ta flip. Pasobra nan tin asina tantu kos. Bo mester wasbak pa baño, laba mano. Bo mester e wasbak pa kushina, e kashi pa kushina, e kashi pa e baño. Tur kos nos tin pa bo aya na Wingtun. Kama, kashi pa pone den kamber, kashi pa pone den sala, seti sala, seti komedó. Ey, nos ta traha bar di kwartstone, marmer, granit i nos por yuda bo, no? Nos por yuda bo. Nos tin un layaway plan. Nos no ta kobra interes. No, bo ta pone, nos tin bo layaway plan, bo ta paga poko a poko, bo por haya bo kos. Esei nos tine pa bo, p'esei pasa bishita nos aya na Wingtun ku tei ku su layaway plan pa yuda pueblo di Aruba. Aruba tambe, Cool Squad, San Nicolas, bo mester di airco, awel no ta problema. Airco tin, airco tin na Cool Squad na San Nicolas. Nos ta deliver airco pa bo tambe. Bin cerca nos na Cool Squad. Nos ta situa na Weg Cerro Preto number nuebe. I nos ta ei pa bo. Number di telefon 568-9593. Laga Cool Squad deliver e airco pa bo. Auntie Ann ta ei pa bo tambe ku nan pretzel. Bo ta gusta pretzel? Ami ta gusta pretzel. Esun di cinnamon mi gusta. Bo tin esun tambe di pepperoni, jalapeño, keshi, e pretzel dog. Tur ta ei pa bo aya na Auntie Ann na Alhambra. I kòrda riba e lemonade. Kalor di for no? E lemonade. Ui! Ku yen di ijs, ruman, e koki ta baha tur e kalor ku bo tin ei. Esei ta na Auntie Ann bo ta haye i nan tin kombo tambe. Pasa bishita nan na Alhambra. Candle oil, e mihó azeta, bòter kòrá tapa preto. Den tur supermerkado bo ta haya candle oil. Pasa bishita Candle Oil un rato. Pasa, eh, pasa na cualquier supermercado, busca bo Candle Oil. Motor di azeta pa bo boto, two stroke, transmission, motor diesel, motor gasolin, tur ta ahí pa bo. E azetanan boter corá, tapa preto, Candle Oil e mihó den tur supermercado. Bekwee Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba. Weganan di number di catochi. Sí, di dos, tres i kuater sifra. Bo sa ku Big Wheel Lottery no ta paga bon premio no. Kaminda bo ta mira logo di Big Wheel i nan bo tin ku drenta kumpra bo numbernan. Sorteo di diario, Super 4, Super 5. Premionan bon pagá, Big Wheel Lottery t'ei pa bo. Ecotech, bo mester di bo baki sushi, Ecotech Tei pa bo. Ecotech, sí, Ecotech tei pa bo. Anto, mesora mi kier acorda bo cu nan tin e bakinan residencial, comercial, e baki grandi pa bo benta bo sushinan, haci limpieza den cura, benta material di construccion. Tur tei cu Ecotech. Aruba, Taco Bell. Bo ke saborea un bon taco, un quesadilla, un soft taco, un hard taco? Awel, e flauta, bin Taco Bell. Ta vakansi. I hinca muchanan den auto, kere mi, ta felicidad p'e muchanan. E fast food di mas barata, esun di mas dushi. Taco Bell ta warda bo na Noord, Sasaki, na Santa Cruz y tambe na Kinikini Building patras di Corte. Pasa bishita nan, mañan ta dia di taco, mañan ta Taco Tuesday. Ke men bo ta agrega na e combo un taco, bo ta heba e taco pa un 50 so. Autocar, autonan eléctrico, autonan di coriente, cu ta pone bo spar Ariba e gasolin caro cu tin awendia y e diesel caro, awel e ora bo ta bay na Autocar, bin test drive e auto, no ta problema, bin test drive bo auto, nos tin SUV, nos tin van, nos tin pickup, e pickup nan bao ta mane pan cayente nan ta bay pasobra e prijs ta bon y e auto ta bon. Pesey Autocar t'ey pa cere deal pa bo mesora. Dolce Express, hermano bo ta buscando. Bo, bo tin gana awe, bo a lanta ku gana di kome pasta, bo ta bai na Dolce Express awo, awo. Bo ta bai na Dolce Express, Anto bai saboreá bo pasta, bo soft, bo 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 ta abo meta agregá loke bo kier na bo pasta. Bo ta prepará bo pasta, bo ta krea bo mes un pasta. Bai bishitá nan aya na Palm Beach pariba di local store, e pene, e fettuccini, e linguini, tur ta ei ta warda riba bo aya na Dolce Express. 566 35 85. I kampion ta warda bo. Bo si kampion tin? Mochi di jampou i filet di pargo. Sí, bo tin ku probechá. Filet di pargo i mochi di jampou ta loke kampion tin pa bo awe. I e siboyo pika temperá, esun, bròder, e koi ta bai manera pan kayente. Den su bòter bo ta haye, bo ta sabori'é no ku e piská no. Tremendo. Siboyo pika temperá, bo ta haña banana pa bo hasa i di mes e pan dushi ku e drikidèk krioyo hòrná na kas den fòrno. Kòrda tambe bo ta haya bo pastechi, bo kroket, bo hamburger, bo ham en egg mainta tren pan shatur i mei, juice, malta, refresco i iced tea. Tur tei aya na Kampion Self Service. I laga nos ranka sali pasobra awe ta protesta pariba, protesta pabou, awasero ki, awasero aya, strena ku lamper, bo hita tren pan, banda di seis or mi ta den dje mi ta di bruu! Lugar ta strena ku lamper ta dal den Cerro Blanco ora ku awa ta basha rond di hardcore. Pero Patrick, feliz Aruba perdia. lanta muhá. Muhá. Anto laga mi defendé mi amigo Taihun Yong fe kuminsamentu. El a anunsié? Ayera seis ora ta, ayera mainta kaba meteo anunsiá ku tin ABC ta bin problema, pero ayera seis ora tardi den e boletin di Meteo Aruba nan a pronostiká awasero E bebe ayera no? awe. Ke men. E no a bebe ayera? No, si la bebe me, e ta ta net na tino ainda pa pronostica. Ke men, laga mi duna Cesar loke di Cesar, ora di critica ta critiqué, pero e bia aki, nos no por bisa cu awacero a cay sin cu nos ta sa. Meteo a avisa ayera di domingo, por lo menos den e boletin di seis or, ami a lesa y nos a publica riba binticuatro ora cu ta spera awa awe y como tal, Esei a pone ku awe Marco Espinosa ta un tiki mas moha awe. E gel ke ta pone tur e dianan den kabei, awe e no por pone, pasobra si e pone gel, e gel ta laba for di e kabes. E amigo Marco for di Trempan bo ta for di Parlamento, Bestuurskantoor, henter bo agenda awe a bruha, pasobra bo ta tin yen ko planea, pero Taxistanan a secuestra bo. Ke men konta mi. Kon ta kon ta bai di banda ruman? Patrick, Asina pues, un djaluna a habri pa locual ta aki na bestuurskantoor unda cu ya mainta trempan nos tabata ya caba presente na Bushiri of locual tabata e tereno di Bushiri Hotel y ey nos por a mira ya caba poco poco taxistanan tabata biniendo y a pesar di e aguacero cu hopi biaha ora cu tin aguacero hende nan ta mane back off nan ta bay casa sigui traha haci nan co nan ta evita di subi caminda pero esaki no a conta awe pa e taxistanan pa bo tin un idea con rabia e taxistanan tabata ta caba for di un inicio caba pa locual ta e manehara con arbitrariamente a cambia e maneho Pa locual ta e taxinan, mi por a scucha palabranan di disgusto, di malcontento, entre otro tambe nan ta sinti cu esaki tabata un puñal claba atras di nan lomba, palabranan cu di disgusto cu a cay, insultonan, a bu Minister Ursula Arends despues ora cu nan a bin aki na bestuurskantoor pa entrega manifiesto, hende nan ta hopi rabia pa locual ta e maneho aki, un maneho cu nan ta haya cu. Di un dia pa otro ta gewoon hisa benta algo anto manera mi ta remarcando no e koki tambe ta cerca nos como awa di baño di awa friu paso su ta corda riba un di augusto nos a haya e comunicado aki un di nan e ta paso ta dos un comunicado cu nos a haya di minister Ursel Arends cu tabata haci locual tabata anunciando e cambio no solamente pa locual ta e monopolio riba traspaso di permisonan di taxista cu ta keda bay den famia a keda elimina. Pero tambe locual sigur ta pone hopi taxista rabia ta entre otro cu e regla cu a tabata tin di limitacion di cantidad di stoel den un taxi cu tabata poni hopi tempo pasa shete a bahe na cinco awo per 30 di september mester bolbe pone shete. Anto e taxistanan tin cu ahusta nan vehiculo, hera cumpra auto nobo, situacionnan cu di un dia pa otro Minister Ursula Arends ta haci e cambionan aki sin a consulta. Ku e taksistanan. Señora Linda Orman tabata remarká entre otro Patrick ku el a manda sinku o seis email e último lunanan aki. I e no haña un kontesta. Awor mi no sa si Minister Ursula su inbox ta pegá, si òf si el a pone e filter riba junk òf block, anto e ora e no a haña email. Aparentemente, mágikamente den wikènt e lo a kontestá bisa ku dia dieseis e lo reuní ku e taksistanan, pero e no a duna un ora. I tur esei pues a pone ku e taksistanan, Patrick, a rabia. Na despues di un reunion masha breve mes nan a pasa firma, basha firma riba lokual tabata e manifiesto. Nan a sali for di Bushiri, ex Bushiri Hotel, bin bestuurskantoor, blokea un parti di lokual ta e LG Smith Boulevard. Polis man na kabes kon pa atende ku situashon, sigur situashon hopi pero hopi desagradabel Patrick, pa lokual ta e taxinan ku nan nan ta hopi rabia, tin hopi tempo sin skucha. Mi tabata den rueda di prensa di minister Rocco Chong, un parti a wòrdu strobá. Debí ku di te paden nos a skucha kon e taksistanan ta bu minister Ursell Arends un mas no un, dos, tres, kuatro biaha durante ku e tabata papia. Na final el a bira lomba i nan a bolbe bu minister Ursell Arends ora ku el a bai paden rabiá ku su manifiesto i e no a baha bèk. E taksistanan kier pa revoká e medidanan. Un ratu pasá nos tabata live aki, nan tabata bezig ta krusa riba e zebrapad heen en weer pa asina aki di un manera blokea e tráfiko aki, pero despues di basta negosiashon ku lokual ta e polisnan presente uniformá aki, nan a logra tòg konvensé e taksistanan pa at least habri un banda di LG Smith Boulevard, e banda ku ta bai direkshon pariba, dus pabou bai pariba, a wòrdu habri bèk, pero e banda di pariba bai pabou aktualmente ta será. I na un instante Patrick sigur nos tabata preokupá, nos no tabata papia di kon ta bai eskalá, si nan ta bai sera aeropuerto, pasobra esei tabata un di e papianan ku tabatin ki bou un rato ku un grupo ku a bai blòkia e rotonda di aeropuerto sigur un di nos, manera bo mester bisa e cash register di Aruba, bo blòkia esei ta bira un problema basta serio pa nos ekonomia. E como ta bisa e representantenan di locual ta e taxistanan aki, Linda Orman y e otronan taxistanan tabata hopi rabia tambe riba e hecho cu nan no a mira, nan a exigi presencia di minister president Evelyn Wever Croes, pero aparentemente un coordinador a laga sa cu e no ta na Aruba, a resulta cu e minister ad interim cu ta actualmente na locual ta e mando di gabinete Wever Croes ta Ursula Arends himself. Anto esei pues a pone ora ku mas rabia a reina i no solamente esei Patrick pero entre otro tambe e hecho ku nan a exigí minister di turismo Dangui Oduber tambe bin atendé ku e taksistanan pero Dangui Oduber aparentemente di loke nos a skucha e taksistanan nan a haña un whatsapp di dje òf un hende a haña un whatsapp bisando ku e no ta mete den kartera di otro minister. Pues esaki ta un situashon fastioso ku ta reina aki na bestuurskantoor keto bai e taksistanan tei nan a blòkea ful e parti di direkshon di Pariba bai pabou como tambe acera completamente bloquea, polis presente, basta polis uniforma, motor unit mas trempan tambe tabata presente pa asina aki segura cu tur cos cana netjes Patrick. Penny tambe daba un perspectiva awoki pasobra taxistanan ta den nan auto, a un rato pasa awa yobe, pero sin embargo awoki cos ta un poco mas trankilo, pero mas trempan sigur cos tabata hopi pero hopi mas cayente Patrick. Danki Marco, nos a keda pendiente pa bo. Nos tin pregunta pa bo, pero segun mi bo no tin bo headphone bisti awe. Entonces ori nos no por hasi bo pregunta pa papia ku bo, pero esaki ta e imagen nos ta mirando, lokual ku Speed ku mi tabata komentá. Nos a tuma nota si ku un dado momento e intenshon ta ala ku e Nan ke subi di sinku pa shete, o nan ke bah'é bèk di shete pa sinku, pero Merece e kambi'é. E merece kambi'é, paso e taksista ta keha, pero segun ami e taksistanan no ta riba meun liña. Nan ta dividí. Nan ta dividí i ami ta mira ku yen di taksista ku vèn pará enanan, ami ta kere Tin un trinta vèn, segun mi a komprendé tin un trinta vèn ku por karga diesinku pasahero. Ke men si bo subié di sinku pa shete bo no a solushoná e problema, bo tin pa subié pa diestres por ehèmpel. Pasobra esei ta reglá segun lei na DIMP. Na DIMP. DIMP ta kobra nan 1850 florin. E lo bay kobra nan. Segun mi tin para e kobransa kaba. No, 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 no. Abo, awo. Sí, así. Na. Asuna I, último i, i DIMP ta bayendo met terugwerkende kracht 5 aña pa tras. Pero ki, ki problema ta Speed? Si Speed Andrade yega bisa, eh, mi un taxista, mi tin un van. Anto e trahador di DIMP, probablemente ambtenaar floho, e ta, oké, 300 florin. Awor ku a bin problema, awor ku e trahador di DIMP tin ku sali pafó, bai na bo auto, konta kuantu stul tin, anto e por ta seishent, por ta nuebeshent mi kisa, i 1850. I tin par di hende ta 1850. Keme auto, keme autobus E diskushon ta esaki. Theo Kok di DTP a manda un karta huntu ku un vèn. E vèn por karga diesinku hende òf diestres hende, pero e tin un karta di DTP ku ta bisa no, ta sinku e por karga. Ke men bo kobr'é pa sinku. Anto belasting ta bisa wara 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 wara. Ami ta aplica ley. Ley ta bisa zitplaatsen. Ku bo a saka e stoel ta bo asunto. Pero mañan ku Dios ke bo ta pone e stoel bek. Mane bo kabi pasa. Sí, pasobra ley ta bisa no e nan taxi no mag di transporta mas ku Mas ku sinku. Pero e e dem ta bisa e auto ta karga diesinku of diestres. Anto ora mi kabi na bo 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 plachi number bo ta bai bo ta hinka e stoelnan bek. Anto ora mi ta kobra bo p'e. Si bo no ke paga p'e, bo kumpra un auto mas chikito. Anto ei nan tin un diskushon entre DTP i DIMP. Pero e taksista ta sali ta sali tiki perhudiká pasobra nan ta ko. Di otro banda e otro diskushon ta Speed, si Speed Andrade ke kore un un Hiace grandi, Toyota grandi, van pa karga diesinku hende i e ke bai den e negoshi di karga grupo, E auto kosta 100 mil dollar by the way. Despues di pandemia parse ku esun ku kumpra van no ta haña 50% deskount. Nan debe pag'é kompleto. Bo sigur? Asei un taksista bisa mi. Ah si, ah wèl, ora bisa. Si, e taksista buchi bisa mi ku e a paga full. Pasobra di pandemia kiko nan a bisa van no ta konta. Ke men e haña ta pag'é full. Tremendo. Anto e ora e tin un de su kota fin di luna na banko ta hopi mas ku dimi ku por ehèmpel tin un sedan pa mi karga kuater òf te tres hende dos hende. Pero esei ta su riesgo, ke meno e tin ku kobra mas. Anto einan e diskushon ta awor riba, ya, mi ta sinti spit ku bo tin e grupo di taksistanan di sedan ta ta bringa pa nan i esun di di bus òf ku ta karga mas ta ta nan manera keda un banda. Eigenlijk taxi van mester mas karo pasobra ora bo hasi uso di taxi van por ehèmpel na na afó nos ta paga mas p'e taxi van ku e outo normal. Esei ta nos ta make mei ku nos ta kook bo ta paga algu mas. Mientras tanto, e koki ta un problema, pasobra mi ta sinti ku e taksistanan no ta uní, Patrick. No. I e kos ta un problema, pasobra awoki nan a hisé na shete, ku nos mei a bisa aki den ku bo sinti ku hisé, pasobra tur kaminda rònt mundu, ku ami ta preferá sinta konfortabel den un outo ku sinta tur pretá den un outo. Awor bo por si, no tempu ya bo no ta por. Awor tempu ya ta pió. Anto, anto. E problema bin awor ku ata nan a hesé na sinku pa shete, awor nan ta, esunnan ku tin outo chikito ta papia bisa, no, boso baha e bek, oke. Shownan. Ki boso ke? Ah, anto boso, boso kita tristo. Boso ke bai shelo, boso ke muri. E ou ta pasa bos dilanti. Yes. Laat mi duna boso un ehempel kiko pasa awe mardugá. Kiko pasa awe mardugá. Un avion a yega un ora i mei di mardugá Ta awe. tres taxi ta tin. Wel, Tres e taxi ou- pa 150 y pico pasahero. Ou a raspa tur. Claro. Ou a pasa piki tur bai kuné. Ke men, pero nos ta fin parlamento un rato, Marco ta pendiente kinan pasobra el bai hasi entrevista ku mi awe ku sa kai drobe. El a da i i i i tin hende ku a bai laro ku nan ka bai muha e e e E föhn ta bai. E föhn ta bai. Pero Marco no a föhn kabei awe, Marco tin E ta gel. mane, Marco ta mane kaperucita roho enano ku su ne roodkapje, ku su kor bisti na kabes. E ta bai live un biaha mas for di parlamento pasobra tin politiconan tambe cu a cuminsa mira e situacion y Pero pa mi, m'a mira cu nan a grita pero pa Urs mi, bai no, pero bai. speaker, laga mi bisa bo cu bon sa. Eynan para Hendrik Tevreden, lider di fraccion di mep a sali bisa taxistanan no bai. Exigi revoca si no boso ta hala djaki. E no si ne? No, no si tin dinero, pero no sa tey. Awo, si Hendrik Tevreden, lider di fraccion, ta bisa e taxistanan no bai para duro, ami ta conclui ta mep por esaki. Bon, un di, un di su lidernan di campaña di Hendrik Tevreden tambe ta para einan, mi a mira full na preto einan. Awel, ami ta mep por esaki. Ursel, nos a taha bo den siman. Bo E ta slabo keda di hu- paden. Bo ta keda hunga, hunga, e slabo ta ye di paden, no di pafó. Aki ta mep. A horka bo dobbel seis, meskos ku mi a horka e dobbel seis di Georgie Mateo djasabra anochi na mi kas, el a bin hunga dominó, bisa mi ta dominikano i ta na dominikano no ta pèrdè bo eki dominó, wèl a bai kas rabia, te rabia. Pero ban wak kon kon nan a horka e dobbel seis di Ursel awe i ya kaba otro parlamentario independiente ta presente. Marco, bo ta den awaser i nan zorg pa jefrou no muha paso Ta dirti. E ta dirti, e kabei föhn ei ta bai freestyle. Adelante Marco. Patrick, asina pues nos ta aki. Ta meskos ku na dia di Hoge Raad aki of na London, pero djis ku kinan e awa ta kayente, no ta dje friu ei manera tabata aya na e paisnan europeo. Pero e akshonnan di protesta manera bo ta mira ta sigui aki na Bestuurskantoor. Un di, por sierto, te ainda e úniko hende den oposishon ku mi por a mira presente awe, e úniko parlamentario Ku a pin aki pa asina aki tambe duna kara na e taksistanan, e manifestante ta Gerlin Cruz. Gerlin, konta nos e sentimentonan i di bo banda tambe kiko por hasi. Bos ta manda un karta, bos ta bai urgi pa e minister di transporte bin duna kuenta na lokual ta e situashon aki? Bon tardi na komunidat di Aruba. Marco, en bèrdat ta asina. Un djalona preokupá. preocupante, pasobra na momento cu nos wak locual cu ta un di e motornan principal pa opera nos sector di turismo paralisa practicamente, e tin un impacto economico, un impacto hopi grandi cu tur hende ta sufri di dje, pero no ta sin mas. Marco, e realidad ta cu locual cu nos ta experienciando awe ta un resultado di falta di comunicacion, falta di dialogo, falta di sinta na mesa. Informacionnan cu nos a ricibi como miembro di Parlamento ta similar na informacion cu boso como miembro di prensa y e taxistanan ta ricibi por medio di un post unda cu ta bisa cu maneho nobo ta wordo introduci anto el a wordo publica riba publica dot aw. Anto e ta un falta di respet inmenso ora cu bo ta realisa bo mes Cu esaki ta profesionalismo cu tin na e momento aki den e forma di maneha un pais. Ki mishi como miembro di Parlamento anos no a ricibi ningun documento riba locual cu bo ta bay introduci como maneho nobo y tampoco bo a bin dialoga no solamente cu nos pero bo no a sinta na mesa cu e sector en si pa purba yega na un acuerdo cu nan pa locual cu ta e cambio cu bo ta bay introduci. Y mi a bay, mi a tuma un rato di mi tempo pa bay Parlamento tambe un rato pasa pasobra nos ta un tiki mas pabao para pa mi. Momento ku mi tuma e tempu pa tum pa duna un deklarashon, mi sigurá mi mes ku en bèrdat ningun dokumento a yega Parlamento di Aruba. Manera bos por wak esaki ta desde binti 22 te ku binti 24 tur dokumento ku a drenta di parti di ministerio di lokual ku ta señor Ursell Arends, pa lokual ku ta taksista no tin nada ku nos a haya. Tabata tin un documento di transporte pa locual cu el a pone ter inzage durante un reunion, pero pa locual cu ta e cambio di maneho en si aki na ningun momento ta tin un reunion yama of un comision yama of algo asina. E mocion cu mi a si sa cu rato pasa un copia di dje ta e ultimo mocion cu a wordo aproba dia diesocho di december cu e sosten di fraccion di Mep Raiz, fraccion di mas y fraccion di Accion 21 unda cu y señor Do Nascimento tambe si mi no ta ekiboca. unda ku nan ta hasi e petishon pa implementá eventualmente un taximeter òf den un forma legalisá, den ku un base legal por medio di lei en todo kaso, pa tin fihá e lista di tarifanan. Pero Marco, esaki ta resultado ora ku bo ta imponé algo, ora ku bo no ta sinta na mesa, ora ku bo no ta dialogá i pa nos komo parlamentario sigur un falta di rèspèt inmenso ku kada bes un maneho bin nobo òf wòrdu kambiá òf wòrdu introdusí. Nos tin ku bai riba Facebook, nos tin ku skucha media riba media òf nos tin ku wak ku nan ta referí nos na un website publiká dòt awe ki mishi ku e órgano di mas halto dje pais aki no ta risibí e dokumentonan nesesario. Ki mishi ku bo sa ku un kambio asina aki lo impaktá i lo touch hopi di e taksistanan, lo touch tur mes i lo tin un impakto ekonómiko pa e pais aki, anto bo no ta tuma bo tempu pa bisa mi ta bin den un forma di un komishon, anto mi ta bin papia ku parlamento, mi ta bai informá nan òf mi ta bai yama un ronda di diálogo ku e personanan aki pa wak kiko nos por hasi òf kon nos por yega na otro. I pa woki no tin niun herment lòs di lokual ta e petishonnan aki pa di parti di parlamento revoká e medida aki òf revoká asta e minister mes. Bon, klarifikashon mi ta kere nos por eksihí por medio di hasi un petishon pa un reunion públiko, por ehèmpel. Esei ta lokual ku mi lo bai hasi tambe. Mi tin ku ima informá e taksistanan tambe. Mi ta rekordá nan ku pa un petishon di reunion públiko bo mester tres firma, ke men mi lo mester sosten di dos otro kolega. Tin si? Tin tin presente? Bon, esei ta e otro reto. Hopi di nan kisas no ta na Aruba. Mi por bisa si ku mi a komuniká òf purba komuniká ya kaba ku algun pa kua lo ta abierto pa esaki. Pero laga nos realisa nos mes cu esaki no ta un forma profesional, esaki no ta un forma di maneha pais Aruba. Ora cu bo ta wak e impacto cu kisas awor aki nan para aki nan nos no ta realisa nos mes cu e situacion aki tin n'e momento aki pa e operacion di nos isla. Danki. Danki. Despues preocupacion Patrick di locual ta Gerlin Cruz aki tambe conversando cu nos for di bestuurskantoor. Patrick, un rato pasa mi a manda bos un video di con nan a Kore ku Minister Ursell Arends aki for di bestuurskantoor despues ku el entrega e manifiesto, pero mi a perde e return, dus mi no ta skuchando bo bek, bek pa studio. Danki Marco Espinosa for di e bestuurskantoor y nan nos por hay un bista di e situacion n'e momentonan aki. Caminda bo tin oposicion, señora Gerlin Cruz ta presente. Awe for di trempan E cobertura cuminsa ya caba for di Bushiri Hotel, ex Bushiri Hotel, einan a mi sa cuanto mi ta schat 150, 175 tin basta taxista y ora cu nan a bin, a prome biaha mi a mira tanto taxista asina nan a para den e caya di Renaissance, nan a para den e Arnold Schutterstraat, si ta, si ta caya Renaissance, nan a para den e caya di. of kabinet di guverneur full di nan, nan a para dilanti bestuurskantoor, parlamento, tur e banda, banda banda di kaminda i nan a yena e parke di Renaissance ku basta hende. Prome biaha mi ta mira tantu taksista asina aki pa pa pasobra ta nan pan. Bo ta komprende ke men i mi ke bisa tambe tin opinionnan miksto den komunidat. Tin hende ta bisa no, esei ke men ku Speed Andrade a haña un vergunning, anto di Dia Speed bira malo, a bira grandi, a muri, anto su yu ta hañ'é. Wer ta famia Andrade so ta haña taxista, ta haña vergunning di taxi. Ke men Paskel, si mi pidi permiso, mi no por haña nunka. E ta un diskushon, pero bo tin ku mira kon bo ta E tin regl'é. tres kos, tres kos. E problema ta ku tin biaha taxistanan ta bende vergunning. Ok, esei ta un diskushon, bo mester tin un padrino den kokolishi pa nan Pa yuda bo. pa traspaso e tuma luga. Abo ta cobra ya banda, anto bo ta zorg bisa benes, no, bo sa mi ke pase p'e, kiko, pero e persona ya ta paga bo. Anyhow, esei ta un koko ta pasa hopi biaha. Bo tin e situacion tambe kaminda berdad, por ta ami ainda, mi ta un, mi ta, mi ta cria mi famia, anto mi a haña un stroke, of mi a kibra un pia, of algo a pasa, anto e ora ei mi casá por bai core taxi pa mi, of si mi tin un yu, mi yu ta tuma over, pasobra nan ta carga e gastonan di cas. Kostwinner. Ok, awor bo tin e tercer situacion, caminda cu gobierno ka hia bek, pasobra e tambe tin campañador cu ke duna vergunning. E ta core campaña cu esey. No laga e minister gaña bo cu bo tin cu bay online yena awe na adelante, tene cu e ta gewoon BS. Esey ta gewoon formalidad. Minister dicidi si bo ta haya vergunning si of no. Ke men, no laga e bin hunga wega cu awor cu bo ta bay online, bo tin cu bay yena digital, ki ki ki. Ey, e coy ta gewoon wega Politico, formalidadnan estupido cu gobierno ta bin cune, pasobra Ursa ta dicidi ken e ta duna su vergunning. El a pasa tur tempo den tur Mep, avp, gobernacion. tur. Tur! Tur! Benny, defunto Nisbet. Hendenan para einan mesa y asina. Pero, m'a tuma nota, m'a tuma nota, mi ta yanda yamadanan di taxistanan, Ah, bo bosan ta bruaco, e koki tin nada di haber cu cinco pa shete! Rumannan, mi ke sa bosan ta para einan y boso sa kico boso vocero ta papia. Aparentemente, bosnan ta pará einan i boso no sa kiko ta tumando lugar. A entregá manifiesto, boso a lesa e manifiesto. Boso skucha. Boso ta skucha kiko boso vosero ta papiando. Bosonan komo taksista ta bezig ta vòlg. Kiko ta wòrdu trasí dilanti di un papel ku wòrdu entregá? Mi ke sa bosnan no por a lesa e papel. Pasobra bos ta bisa mi ke koki no tin nada, nada, nada djaber. Mama dame un video, prepar'é pa mi. Nada, nada djaber ku sinku pa shete, ku shete pa sinku. Awèl, guess what? Anochi un entrevista ku Linda Orman na Bushiri, na e promé enkuentro. Unda e ta papia di dos kos. Dos kos. Uno, e vergunning. Mi ta di akuerdo ku bosnan por bringa p'e. Ta problema, pasobra bosnan ke hay'é. Pè ta bisa ku no, e por bai kada biaha ta Paskel so ta haya vergunning, pasobra e ta pasa di un famia pa otro. E por ta un diskushon. Bosnan sa ku abos ta hasi trabou, bos sa kiko bos ta hasi, bosnan bos tin e feeling. En bèrdat, ami tambe lo keda kontentu si mañan mi no por traha mas, mi yu haya e vergunning i sigui, si e sigui ku e trabou, e sigui. I tur esei. Pero Linda papia dos kos. En papia di vergunning so. El a papia tambe di e problema di sinku pa shete. Shownan, bosnan segun mi no ta uní den e kos aki. I mi a bisa ku e hopi biaha. Awe mi ta mira ku bosan ta basta huntu, pero aparentemente kontenido di loke ta wòrdu bringá bosnan no sa. Bos ta pará einan pa e lucha di un kos, pero e vosero papia dos kos. El a papia e sinku pa shete ku mester e parlamento un poko asept'é, ke mei ora bos tin ku bai warda, bos tin ku tin vèn ku ta mira kon e ou ta piki tur hende bos dilanti bai, mester bai warda atrobe pasobra. Nan ta, nan ta bringando que tin bai parlamento, pasa con el parlamento. Prome ku elekshon ta pasa ora. Pa ora yega parlamento, ta otro aña. Bo ta comprende? Paso anan ta bring, ami ta ripará, mi ta sinti, boso no rabia ku mi taxistanan. Ora bo, mi ta pará ku boso, pero mi ta sinti ku e taxi chikito, ku no por karga sinku, Of shete. Of shete, ta esun ku ta pushando pa e no bai na shete. E ku a pasa kaba den pasado. Ta p'esei nan a bahe di shete pa sinku, awe bo tin kuantu? Como tres y pico ou? Ah no, si mi sa kuantu. Su, nan a hasi, gobièrnu a kore kampaña ku ou. Despues ku nan a kohe e delegá di ou, tene kita fiesta di ou ta tin. I e ou ku tei. Ta piki hende boso dilanti. Oh, e oh mas tanto. Ta piki hende. Ta yega ayera. Ta fiesta tin na aeropuerto mardu af marduga fiesta ora un avion di a yega di Merca lat. Pa motibu di mal tempo. Pero no ta tin taxi no. Pero ora raspa tur bai kuné. Pasobra ami tin amigo ami tin amigo taxista ku a bai marduga bai buska su repeat guestnan e di 120 hende a yega den avion. Y no ta tin. El a bai bin bek ora el a yega pa koin di dos rond Ruman, nan a rata tur bai kuné, e ounan. Ke men, einan mi ta splika bosnan. Boso mester move. I bos ta bisa mi, wo, mi ta yama di taksista, bisa mi, Speed, bosnan ta bruha kos, pasobra no ta bèrdat. Ku e ta, e koki no tin di aber ku sinku pa shete pa baha bèk. Hermano, e ta! I a teki pa bosnan, pa boso habri boso wowo i lesa ora i entregá manifiesto, hermano. Boso lesa ora entre mani, wak kiko tin riba manifiesto. Pasobra aki ta un entrevista. E eigenlijk bringa e vergunning ku bosnan ku ta boso doló. Kaminda vergunning boso ke pa e mañan un di nos amigunan di taxi muri of e bira lam of algo un stroke of un ataka e bira malo. Of e no por stuur mas. E no por stuur mas. Mi ta di akuerdo ku bo kasá ku si por ta sigui traha por karga e famia of bo yu. Mi ta di akuerdo. Oke otro ta bisa, e no mester bai kada biaha pa mesun famia. Otro tambe tin derecho. Anyhow, esei ta un diskushon ku bo stan por bring'é den ku. Pasobra gobièrnu tambe mester su verguningnan bèk pa e kore su kampaña. Pasobra e tin kampañadó no. Bo sa kuantu kampañadó ke ke vergunning di taksi, pero ta wardando wak ken ta kai pa e hay'é. Òf si un hende kai será, di mes bo ta pasa bo vergunning, anto e ora e kampañadó ta hay'é. Lei pasa kaba. Pero dor ku bosnan ta bisa mi ku e kon ku tin di aber ku sinku ku shete, awel e ora mi ta draai e grabashon di Linda pa boso mes skucha kiko ta kiko ku e sinku pa shete, pasobra ta dos kos el a trese dilanti awe na Bushiri. Ami ta kere ku sinku pa shete no ta un diskushon. Mi no sa dikon bosnan ta trese koki dilanti. El a bai na shete, mihó boso tum'é. Si ta pa mi bai mas. Diestres. Diestres mes segun lei di dem. Kaminda bo ta paga esei i bo por hina e hendenan den ko. Pasobra tin hende sufisiente pa yena e taxi chikito i e grandi. Pasobra si no. Bo sa ku Ursel anunsia maneho aki sin papia ku DTP no. DTP no sa mes. Ke menta Ursel ku su koordinador a kambia maneho pone riba publico dot awe DTP no ta na altura. Pero ki poder e MB tin? E mester por tine pasobra mi ta kere ta bes un koko no. Mi ta komprende pero si bo ke bin ku maneho Por, por lo menos scucha DTP, cu ta departamento cu ta experto di transporte publico. Nan por bisa bo, minister, bo sa tene cuenta cu A, tene cuenta cu B. Pasobra awor bo anuncia cinco pa shete, pero bo, pero bo cambia tarifa. E taxista bisa bo, si, pero e tarifa caduca dos aña pasa. Nan ta buscando cambio. Ainda bo bo cambi'e. Nan a bes un estudio te na universidad cu yen fanfaria cu un estudio ki djis pa rek, rek, rek. Awor ba rek, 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 dia yega, una mas bo ta bay rek. Dos aña pasa. Bo siempre haci un estudio universidad cu kico. Cada biaha, no, nos haci un estudio awor riba universidad. Asina bo ta keda haci estudio, estudio, estudio. Djis, bo sa dikon bo ta hacié? Pa bosonan keda rek kos. P'esei bo ta hacié. Ta wega ku nan kita. Politiek kens. Pero, dor ku e taxistanan ta bisa, no! Speed, kok boso bai ta kon di nadie ber ku sinku pa shete. E ta e ta kota, e kambio ta keda. Nos ta bringando vergunning. Awel, a tiki pa bosnan, ruman. Bosnan ta, einan Bai wak e manifiesto ku a entrega. Bai seka Linda, bis'é Linda ne wak e vergunning, e manifiesto, un kopia di e kos ku boso a entrega i laga mi tambe i a ta e grabashon aki dikon bo ta papia di sinku pa shete. A teki pa bo. Apesar di awacero, taxinan ta reuniendo na ex Bushiri Hotel. Linda Orman ta conta nos kico ta e problema. E dos problema cu e minister ta mete den e derecho cu nos tin pa ora cu nos no por eherce nos trabou mas pa hacer nos famia. Esaki en caso ta cu dor cu nos tin atraso den belasting e ta perhudica e famia economicamente. Di dos ta cu e otro cambio ta di cantidad di capacidad di pasahero. Bo ta cambia riba bo mes, siendo sin bay Parlamento. So esey ta tin, el a pasa via Parlamento, e tin cu pasa via Parlamento bek, no riba un MB. Taxistanan ta bay cana of bay cu nan taxi direccion Bestuurskantoor pasobra nan ta exigi pa revoca tur medida sin ningun pretexto. Ami ta Marco Espinosa pa 24 ora dot com, nos ta e prome de noticia. Bo sa comprende bo miho con e koki tin ka den otro. Bo sa wak manifiesto? No. Bo sa para manifestá, bo no sa pa ki bo ta manifestá. Bo ta manifestando kaminda ku e meun bòn di taxi ta pidiendo bai bèk na sinku. Anto bai parlamento, anto wak si aki un aña, dos aña ku parlamento, pasobra na E si- parlamento e si tin nada ta pasa, consensus, no? nada ta pasa fafaf. Si, si e djesunnan pasa. Tambe. Pasobra hera bo baña, Urso ta vota kontra. Su partido. Pa su partido, anto ta pasa. Ke men, parlamento ta un 50-50 chance, siendo ku si e minister den e maneho ki kaba ta subi e sinku pa shete, mihó boso bai negoshá kuné pa subi pa diestres. Paso wak, skucha, e nan ta diesun hende. Boso tin ku bai lobby ku tur e otronan di oposishon. Tambe. Ya? Pasobra ya tevreden a bisa kaba, boso keda pará. Laga nan revoká. Ya tevreden a Tevreden manda un mensahe murmurá kaba. un koko awe. I tevreden ta huntu ku Raiz, ke men Raiz, si bo no sa, Ursel, bo ta- Diesun kita un aki. Ursel, bo ta den diborsio, pero bo no sa. Tur hende sa ku bo ta den diborsio, pero abo no sa. Bo ta den diborsio politiko. Bo mesun kuali, ku ta bisa partner di koalishon Den parlamento. den parlamento ta poniendo un pia pa bo trompiká. I kere mi ku tur e taksistanan bin asina hopi i bin awe i bou, nèchi organisá for henter wikènt nan manda otro whatsapp Nos a ku WhatsApp voice note ku mil kiko. Bo ke bisa mi ku mep punta sa? Klaro man. Ursel nan ta horkando bo double seis pa bo i bo ta mane bo ta mane ciego. Henter weekend bo a saka portret riba Facebook ku tur bo prima ku bo primonan ku Hasta bo a pone gobierno traha den ku bo den bo polis tabata ministerio. sa. Polis ta sa, gobierno ta tur hende. Abo no ta sa pasobra bo tin fiesta di famia, bo a bin ku tur bo primanan ku ta traha ku bo den bo ministerio, ku ku anyway tur e friends and family bo ta kopiando map den friends and family tanta ku ta riba payroll di gobierno ta riba beschikking di bo pero no ta traha pa mi cuando luna. Anto bo no sa ku bo kaya ta hot djaluna. Bo kaya ta hot djaluna. I nan a bu bo duru. Nan a bisa bo bai, bo di ku bai. Bo haña basta bu. I ma nos a bisa bo riba bintikuatro ora. Taksistanan ta vota mep, mayoria mi kisa ta mep i avp. Masha poko ta vota reis. Ke men awor bo a disidí bo di buska un guera ku nan, a nos ta komprondé bo wega. Bo wega ta ku bo ke hak pia di mep. Esaki ta un manera pa bo changa mep. Awel, mep a changa bo bek. Pasobra bo no verwagt ku mep ta bai pidi e taksistanan bai manifestá. Anto bu bo, pasobra e bu ei ta bai nek bo den kampaña. Awor klaro bo tin un grupo di hende ta haña ku bo desishon ta korekto. Pero ami ta bisa bo, ami no ke bai diskutí ku bo si bo ta korekto òf no, pasobra mi no taksista. Pero mi ke bisa bo si, komo un hende ku sa basta di politik i ku ta vòlg politik, mi ke bisa bo ku bo timing pa e kos aki, dies, nuebe luna promé ku elekshon, bo kabes por ta bon. Òf, manera mi a bisa bo siman pasá, e hendenan den bo ministerio ku ta konsehá bo, nan mester ta avp. Pasobra nan ta bezig ta nèk bo. Nan ta bezig ta nek bo. Pone bo hasi yen kos sin pia sin kabes. I bo no ta ripará ku bo no tin un maneho, Minister Arends, bo maneho ta fout. Ata bo pèrdè kaso di embassy dikon? Pasobra bo ta bo ta bisa hues mester pone ontheffing, bo no tin un LB Han pa ontheffing. Bo no tin un maneho pa papia riba papel, pero bo no tine. Awor bo ta bo ta den guera ku taksista, dos aña taksista ta wardando un desishon di bo riba nan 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 cobransa legal kico ta e tarifa aproba pa gobierno tarifa caduca dos aña pasa bo ke bisa mi Ursel ta integro ta integro cu bo ta laga taxistanan sali cobra hende sin cu e e tarifanan ta aproba anto abo no tine aproba no ta nan nan ke aprobe masha tempo dos aña largo bo no por keda cla cune ta ki tipo di coordinador bo tin den estudio na universidad bo ta cana cu coordinador modelo awe cu ta cana bo tras e ta hebu Pasobra e ta, e ta coordinador di minister y di parlamentario y parlamento, e ta biaha Ah, cu mira acá, parlamentario. sí, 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 sí. no, e ta, e ta one dos sport, ta parlamento y, y parlamento y gobierno. No, pero ta one dos sport di berdad tambe. No, pero sí, pero ami, ami ta bisa one No dos solamente politico, de politiek. Ami ta bisa one dos sport di politiek, di, di parlamento cu bestuurskantoor. So, ami, ami conoce hende cu ta coordinador di ministro. Den mas cu 30 aña den e trabou aki mi nunca tende cu tin coordinador di parlamento. Mi no ta, abo ei tende? Ami no. Ta bia ku parlamentario keda den kamber ku kiko ku tòrno ku bolbe. Spar no. Si kana kana bachá rònt di parlamentario. Eh, bon tono. Te mete ministro. Ta bo mete ministro. Awel bai bo bu awe pa bo sa ku e pida ei Ursel no a siña den e kurso ke el a bai. Pasobra ta front desk officer ta na na hotel ke men en en bai en studia lei. Ke men i abo si ke studia lei den buki na Universidad di Aruba nan no a siña bo ku ora bo tuma desishonnan politiko malo òf sin timing. I sin Of sin consensus, sin draagvlak. I sin draag, ta e palabra, sin draagvlak. Anto bo ta haña buri bakaya. Ta anochi mainta nos a nos a mira e Awel, un post di dje. Bo sta siña kiko ta bu awo. Pero e bu ei, Ya, ta hopi. Taxista. den un par di luna promé ku elekshon, ta tradusí den voto. Esei e koordinador ekspertonan di buki ei ku bo tin no a yuda bo kuné. I mi ta kere bo amigo Greg no ta yudando bo ruman. Ta ta zundra so bo ta ña. Tur kaminda bo tin barko. Na Arubus bo a pega e barko. Bo kier a pone Neuboer en bai dor mep a lanta handrem riba bo, Arubus a keda para einan. Bo a manda direktor kas hals over klop, ata el a bin ku su abogado kofi, e ke golden handshake. Palo. I e tene e tene firmá tambe. I e tene firmá tambe. Mi ta kere bo no a lesa sufisiente. Bo president di president komisaris di Arubus a kita bai laga bo. Kita bai laga bo si no di akuerdo ku bo. Bo a keda pega. Den postkantoor ku no ta kai bou bo, bou Geoffrey, bo sta manda e direktor kas, JJ, golden handshake, ku a pega. Bo tene otro nòmber di direktor di postkantoor? No, ku a pega. Bo por manda hende kas zomaar ruman. Tur den transporte públiko, mal pega. Den bo maneho di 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 yerba di kaña ei abo ku DNM, mal pega. Korte, pèrdè kaso. Ki bo ta bezig kuné? Mi ke men, bo abogado ka defendé bo den pasado a bai laga bo. Desister di bo, manda bo karta bisa bo mi no ke traha mas pa bo komo abogado. Pa bo komprondé ku abogado no ke traha ku bo. Bo raad van commisarissen ta bai laga bo. Ruman, bo tin un problema di maneho. Awor bo tin taksistanan para aibou kaya blòkiá. Pasobra bo ke bai guera ku taksista un par di luna promé ku elekshon. Papia ku nan no. Papia ku nan sera un konsenso bisa tene ki ruman mi ta naba esaki abo tin ku nami esaki anto nos ta yega na otro. Pero e kuent di hals over kop hisa benta ta mi ta e homber ta mi ta toro di kura den politika na Aruba e ta difisil ruman. Pasobra ta pone preshon riba bo gobièrnu ta kai mep ku ta esun ku a skòp e bala riba bo ta para e ta para patras taksista na bisa nan skòp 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 anto ora ora e bala bai e ta bisa bo ey wanta e bala e bala duru no ey fastioso ruman fastioso Kòrsou ta bisa bo fèrfelu pero ta nan mes bisa nan skòp e esei ta e weganan politiko i wega di kaya ku abo no tin bo no tin awe mep a hunga bo un wega kinan horka bo dòbel seis pa bo. Pero mi ta kere bo no a comprende ainda. Pero awe henter dia nos a cubri e diferente partinan di manifestacion. Pero e problema ta cu nos a menciona awor ey cu y nos a papia riba e sinku pa shete cu nan ke bahe di shete pa sinku bek of bay parlamento pa atende e asunto ey pasobra dia via parlamento. Taxistanan a bisa no, no pero koe nada di ber cu sinku pa shete ta e vergunning. Nos a pasa un prueba caminda ta papia di dos cos. Ok? Pero ami no sa kiko tin den e manifiesto. Mi ta piando loke Linda papia den un entrevista ku nos na Bushiri prome ka sali bin pariba. Prome ka bin blokea kaya. Awel, nos tin e manifiesto tambe i laga nos skucha un rato. So ami no a lesa e manifiesto. Mi a puntra nan, esunnan ka yama mi, a bisa mi, pero Ora a bisa mi, no, porque nada ber ku 5%. Mi a bisa, pero bo a lesa e manifiesto ku bo a entrega? No. Wel, kon bo si pari nan, anto boso mes no sa kiko tin den e manifiesto. Pasobra boso no ta uní. Ah, mi ta komprondé. Yen sentral. I ora mi a kohe kom, nos a pas'é awo, i mi a mand'é pa nan tambe. Mi di kende, wak, esaki ta loke el a bisa, dos kos. Dos kos ta bringando, e kuent di 5 pa 7 i e vergunning. I bo stan segun di bos kabes ta vergunning so. Pero laga nos skucha kon a bai kiko ta e manifiesto. Laga nos skucha un rato. Bon dia, Minister Arends. Bon dia, señor Arends. Señor Arends, mucho gusto. Nos a haya e noticia desagradabel over di e dos cambionan cu meneer a haci. Nos ta pidi pa revoke, pasobra e dos cambionan aki, e prome cu bo ta kita e derecho pa haci un overschrijving na famia, bo ta kita un derecho basta fundamental y economicamente basta peligroso pa e pa e doño dje vergunning. Tambe nos ta bisa cu e haci. Sobra nos tin den nos grupo nos tin retraso di belasting cu ta un cos. Ku el a no ta nos falta, ta falta di e sistema di belasting ku nan no por a nos no por a ni deposit riba nos persoonsnummer. Nan no ta ta apseptá esei. Te dia ku nan a bin ku e sistema ku kada kode ta kada post tin su kode e ora nos por a kuminsá paga pero mi tin. Señora Orman bo por kontrolá pasobra mi por skucha bon kiko bo ta bisando si tur hende ta grita. Mi ta mi por yega mas serka di bo? Bon. Dus e ora ei. Wara mi kabi papia? Ok, so e problema di e traspaso ta pa e mantene e mantencion di e famia. Belasting nos tin atrasa, mayoria di nos. E no ta nos falta falta di belastingkantoor ku no tabata updated. Nos mester a wara te dia pasobra ni ariba nos persoonsnummers no no por a deposit, so nan no tabata nenga nos plaka. Te despues di diesinku ku ama kuminsá, despues di diesinku aña e ora ei nan a bin ku e sistema di kode pa kada pòst. Ante e ora ei nos tur por a kuminsá paga, pero ya bo tin e otronan ku ta bintisinku, trinta aña atrasá ku e ta onmogelijk pa yeg'é den un korto tempu, e ta dura su tempu. Shona, nos tin ku kòrta esaki un rato. Nos ta bin bèk ku nos pasobra mi ke pa boso skuch'é i mi ke pasobra aki nadie pa bria kontenido di e manifiesto, kiko tin den e manifiesto. Pero nos ta live un biaha mas for di for di e bestuurskantoor, for di Kokolishi, ku Marco pa e aklariá algun kos pasobra e kos ta, segun mi tin notisia nobo. Laga nos skucha. Marco! Patrick, Speed, sina pues ya kaba rato pasá mientras ku nos tabata papiando ku Gerlin Cruz. Linda Orman a bai paden pa asina aki papia ku algun representante di Minister Ursula Arends of Minister Ursula Arends himself. Pero awor un pali aguacero ta cayendo aki. E rato pasa e, e, e miembronan a sali pafó di locual ta e Union di Taxista y nan a bin ta papia aki y nan ta conversando, so nan a yega na algo. Linda nos ta, okay, na, manera bo ta mira, nos tabata worry, pero ya, nos ta tarda pa duna boso, boso pinkinan pa nos, pero Nos por a skucha ku nan ta papiando ku djaranson djesor nan ta bai tin un reunion, tin un desakuerdo riba lokual ta e tema aki i ya, esei ta pues loke mi ta por a skucha di lokual a wòrdu papiá aki pafó di bestuurskantoor. Swak si nos por haña un rato asina aki Linda Orman pa kombersá ku nos. Nos tin ku wak un rato asina Patrick Smith pasobra un rato pasá nan tabata kla pa nos pero desafortunadamente no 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 ta riba un consensus ainda algun no tabata kier pa di señora Orman bai paden i papia mes ku Patrick ku Speed dus laga nos wak si tòg nos por haña algu di lokual ta e kombersashon aki. Kiko a pasa, señora? Guarda un rato, guarda un rato, por favor. Nos ta come den tera. Wor ekipo nos por por Nan ta bai negoshá of papia interno, manera bo ta mira. Dus, esei, nan no ta bai sigui papia si nos keda pusha microfon. Dus, laga nan un rato kaba, pasobra mi ta sinti ku nan no ta riba mi un liña. Pero un rato pasá si por a skucha algu di djaranson djeso. Mi no sa si ta bai tin un reunion ku tur e taksistanan i minister Ursell Arends. Of si i pa awor si nan ta bai reanudá lokual ta e habrimentu di e parti aki di LG Smith Boulevard, pero tin tifamentu, tiramentu di palabra aki. Awor papay bini bo so. No mi sa, ma Linda, Linda, semper. Semper, semper, semper. Ahora, bo ta mira, nan no kier pa nan papia dilanti camera, tin un disgusto aki pa locual ta e decision cu señora Orman a tuma y nan ta bay consulta entre nan mes. Wanneer bo ta mira, y esey ta algo cu mi ta kere, no ta nada nobo Patrick Speed, pa locual ta e taxistanan pa un rato tin union y despues atrobe tin desacuerdonan y nos nos ta mira awor con nan ta bay sigui dilanti, tin un grupo ke sigui manifesta, tin otro grupo No, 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 cu no kier tende. Di locual ta e tema aki. Nan kier pa revoca mesora, nan no kier dialogo, nan no kier nada. Nan kier pa minister djis baha y bisa nan cu ey, nos a trek in locual ta e MB of e decision aki. Mientras tanto e parti di Algeciras Boulevard keto bay cera. Palo y awacero cu a cabi cay un rato pasa ey, pero e malcontento ta reina. Benny, laga nos wak si nos por bay paden. Mi sa si cu ey den no tin mucho bon señal, dus si, bo ta cla p'e? Nos ta purba un rato asina speed di bay paden, pasobra nan ta den e, manera bo ta wak, nan ta den e afdak aki di bestuurskantoor. Wak si tambe nos por scucha mas di locual ta e dialogo cu ta andando akinan. Lamper ta corta ey den leu. M'a bisa bosnan i i i mi mi tin un mi mi rumannan ami ta bisa bos un kos no mi ta kere awoki bosnan bo ta wak ku no tin union no. La ke birol kere si. Bo ta mira ku akinan e speed Ami segun cada cada taxista tin un otro interes no enton esei ta e Esei ta e problema pasobra ami ta kere nan mester a bai ku un front ariba e asuntu di vergunning. Juist. Pero taxista bisa no pero ora nos a papia riba dje nan bisa no pero komo tin nada di haber ku sinku pa shete. Wèl, ora nos a pasa e grabashon bo boso mes mira ku ta tin, e tin di haber ku sinku pa shete. Pero aki bo ta mira ku nan no ta mea un liña. Bo, bo tin ku lesa kiko ta wòrdu entregá, Patrick. Juist. Laga nos skucha un tiki si. Di e net song. I e net song un tiki si. Ante riba ta lur, wara? Mano ta lur riba. Asina bo ta haña un impreshon. Marco konta mi. Tende di un reunion djaranson djesor nan kier awe, awe, awo. Bo ta skuchando ki nan? Awe, awo. Esei ta loke nan kier. Nan kier pa minister baha i duna nan un reunion awoki. Patras aya bo ta mira e koordinadornan di minister, entre otro e hendenan di kual ta minister, si mi no ta era minister Maduro di Cultura, Benny si bo por saca un shot einan bo ta wak e minister representantenan di minister di Cultura tambe ta bezig ta volg reunion di cerca kico ta bay ta decidiendo manera bo sa hopi simpatisante aki di mep entre otro presente cu nan ta rabia cu e decision aki cu ta cayendo cu Segun Raiz no a tene cuenta cu e ta bay tin diferente malcontento. Nan no kier reunion djaranson, djesor, nan kier reunion awe y esey ta pues locual bo ta scucha aki na bestuurskantoor pa locual ta e malcontento. Laat nos wak si toch nos por yega mas cerca. E taxistanan no kier bai bin bek, esei ta lokual ta duidelijk. Taxistanan no kier bai bin bek djaranson, nan kier wòrdu pa reuní awe i esaki ta e diferente malkontento ku ta reina aki. Wak si nos por kombersá ku algun di nan pa lokual ta e tema aki ku tin hopi malkontento aki entre e taxistanan. Konta nos, kon bo ta sinti? Awor aki ta wòrdu papiá ku tin ku bai reuní djaranson djes or. Nos ta bibo riba 24ora.com komo tambe ku Guia 88.9. Wèl, mi ta haya ku e ta bezig ta prolongá tur e situashon kinanan kual ku anos ta hopi mal, mal kontento. Pa e por, kisas e por tin un hidden agenda. Mi no por bisa, mi no sa. Pero di dia ke el a sinta, e no hasi nada pa taxista. Nada, at all, nada. El a pompa nos tur. I nos p'esei nos ta kinan pa pa bringa nos derecho, pasobra nos niun no ta kontento. I ora ku bo pone reunion den djaranson djesor, bo no duna di motibo pa Minister Eurosalaris kisas haña mas rason en bes di kisas reuní awo? No, ami ta haya ke tin ku bin awo. Awo. Awo e tin ku bin. No, no, no wara mane otro siman, no, awo, awo e tin ku bin. Bo sta den pleno awasero aki wardando e. Ami ta keda aki nan te ora ke baha. Awo ke boso no ta bezig ta trae boso negoshi de taxi i respecto di esei boso ta keda warda. Mi ta perdiendo plaka, si. Mi ta perdiendo plaka, pero it doesn't matter, mi ta keda. E tema aki di cambia e stoelnan, boso tin plaka pa hasi ajustenan of cumpra un auto nobo of agrega un rij di stoel na boso autonan di un dia pa otro? Mi no a tende ki papia. Locual ta e rij di stoel cu nan ta pidi, di cinco pa shete ta pasahero. Boso tin suficiente lugar, no tur taxi ta kere por djis yega cumpra un auto nobo of agrega un rij sin mas, e ta complica. Wel, e ta keda na cada persona kiko ta dicidi den su locual, den su trabou. Bo tin cu inverti den bo trabou, si, esey ta berdad. Pero e ta keda na cada ken. Dus. It doesn't matter. Dus ami ta di ami pa e parti ei mi no ta worry, dus pero locual cu ami ta worry ta cu e vergunning cu ta di mi awe pa mañan algo pasa mi, mi mi a kibra mi pia of mi a keda invalide, Dios laga cu no. Mi no por pas'é pa un famia di mi cu por yuda cria mi famia na cas. Dus esei ta e punto cu ami tin. Dus e no e no por. Con con bo por haci un cos asina? E tin añasnan asina caba. Dicon bo ta bin cu e cambio awo, bo ta impone awo e cosnan? Enton sin dialoga cu nos como taxista. Usted anhela pa haña kisas oído di otro minister tambe, mi ta imagina, otro ministernan, otro mandatarionan, minister president, señor Dangui Oduber, pa bin aki y atende cu boso. Ey, un solucion nos ta buscando. Solucion. Y awe. Awe. Ami si kier pa nos papia cu Prome Minister. Evelyn Wever Croes, si bo ta wak mi, por fabor sali, wak kico bo por haci pa nos. Ami si kier papia cu Prome Minister. So si Ursel no por haci nada, Prome Minister mi ta kere cu por bin wak kico ta pasando aki bou. Nos ta den pleno aguacero exigiendo presencia di Minister Ursel Arends. Anos, ami no tin miedo. Ami e problema ta cu nan ta kita nos vergunning. Nan ta kita nos vergunning di yuda nos famia. Anto e coi ta hopi cruel. Ami ta haya coi hopi cruel, sorry. Pero ya, Prome Minister mester cay aden pasobra si Ursel no ta razona, ya. El 45 pa shete, esei no ta interesa mi. E ken ke kumpra un auto ta nan asuntu. Auto chikito, auto grandi, pero e vergunning. Esei ta e kos primordial, e vergunning ku ta keda di nos pa nos famia. Ya, no tin nada mas bisa, esei ta e. I nos ta keda all the way kinan te ora ku e tuma un desishon. Bon, di nada. Danki. Pues un señora taxi, taxista tambe, taxista 433 Magali conversando. Cu nos aki tambe Patrick Speed. Linda Orman, Benny, Linda Orman un rato pasa a bai paden di bestuurskantoor bek. Um, nos ta bezig ta mira e situacion aki. E seguridad di SEA ta papiando cu e hendenan. Ami wak un rato sin aki. Ala mi yuda Benny cu e gain. El, el, e gain ta hopi halto. E, o, tin cu habri e iris. En todo caso, eh, loke nos ta bezig ta wak aki riba imagennan ta e manifestantenan. Manera bo por mira, no tin no tin um, consenso. Osea, algun ta decidido toch pa, pa warda, otronan, mayoria si mi ta sinti, no kier warda. Nan kier reuni cu e minister awo, otronan no kier ni reuni cu minister Ursula Arends, nan prefera pa reuni cu minister president of cu otro minister kisas, pasobra nan ta mira locual di competencia. Awa a pasa herinha, awa di awacero, mi por bisa abo si, cu awe bo ta mira e discusionnan entre e taxistanan mes pa locual ta e tema. Meneer, abo tambe, con bo ta mira e situacion aki? E ta asina nan ku nan a reuni ku ku Linda Orman so i siendo e sinku representantenan di e kompanianan di taksi yun di nan no a bai paden ke men Linda so a bai nan por hunga bala kuné bisa kiko ku ta pero nos kier pa tur sinku drenta sino nos no ta move djaki esei ta loke nan ta pleteando awor aki pa tur sinku representante di taksinan drenta paden sinta ke minister. Sino nos no ta bai djaka. Señora Linda Orman a cabi sali, nos lo haci nos wala mas dilanti pa scucha kico a papia nan. Con no ta legal. Ki mishi DTP ta bisa mi cu DTP ta bisa mi cu mi mag carga shit caba. Awel e sali, e sali, ok bon. E sali, e sali, e sali. No, pero wara, linda, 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 linda. Linda, esaki ta realidad. Linda no ta representa e minister. Ok? Si e minister ta bisa ke no ta valido of whatsoever, e tin ku baha duna kara i bisa ke no ta valido te tal tal dia of e ta revoke te dia ku tin dialogo. Pero Javier, nos dilanti einan el a bisa duidelijk ke no ta wòrdu revoká pasobra. Sobra, e ta firma Oh, el ori nos no ta bai, toh? Esei ta kos. E ori nos Dus no nos ta tin ku bai. bai over na next step awor aki. E ori nos no ta bai. Baha bin abou. E tin ku bin abou, no manda Linda bin abou. Linda no ta representante dje minister. E tin ku baha duna kara i bisa kiko ta e next step ku ta bai pasa. Si e ke dialogá, wante te ora ku nos dialogá, oke bon. Pero no bin bisa ku, ah no, nos ta bai sinta tal tal dia. No, bin bin duna kara bisa ku e no ta válido, paso DTP sí ta konté válido. DTP, ta Linda bai ariba sin koordinador. Awor ami tin ku yama koordinador. Sí, pero nan no ta duna kara. Nan no ta duna kara. Ke men ami ta gewoon gaat van uit, mi ta gaat van uit ku Linda no a bai ariba mes. Esei ami ta bai hasi. Esei ami ta bai hasi. Linda no a bai ariba mes, ke men en ta konta. Nos kier pa sali bisa. E por bisa ke ta par'é. E ta e minister. El a firm'é. DTP a bisa ku mi por karga shete hende i riba e MB ta skibí kaba ku mi mag karga shete per dirèkt. I Linda a lesa e Ministerio Beschikking. Awel e sali bisa, e sali bisa, e sali bisa ke no ta válido, ke no ta, ke no ta na vigor whatsoever, ku e no ta konta te dia ku nos bai na den diálogo. Sta pendiente. Kiko a, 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 a dialoga? Ta duna su Marco, purba sa keji bou, purba sa keji bou, paso e ta e bou e señal ta malo. E mira pa radio, um, bisesa sa keji bou. Awor ta miti ki mihor, laat escucha la. Ke acepta esei, ke men mi coleganan no ke acepta esei, anto nan ke pa e sali pone trese un papel abou ku ta bisa ku e ta niun di dos e MB nan ta wòrdu acepta. Awor aki mi ta tende ku tòg tin deskontento ku no a bai ku e sinku representantenan. Kon bo ta responde na esei? Sí, amo djis bai, amo djis bai check kiko ta kos, e ora nan nan a bisa mi bin pa ma ma para paden, nan a bisa mi bin bin patras, e ora mi a bai patras, e ora mi a mi di kuné mi a bin buska karta, e di ku mi mi no ta haña karta, pero e ora mi a bisa mi di kuné ok, pero bo ta biniendo ku algo ku bo no a konsultá ku nos. Bo komandé, dus e ora di ku mi si es e no ya pero e ta su beleid ke kone mi di kene wèl fine pero bo no a bin ku algo ku nos pa pa nos ku mi sa deliberá riba dje. E ora mi e ora mi a dun'é varios splikashonnan kiko kiko ta e problemanan ku nos tin, kiko ta e kos, kiko ta e MB, pakiko bo ta bin ku sierto kosnan. Ku a wòrdu bahá den den ku a wòrdu atrasá den den pasado i awor bo ta bole bin ariba un kos. Bo tin pa bo hasi un desishon asina bo mester mayoria pa ta di akuerdo ku bo. Bo no tin bo no tin un tipo di firma nada ku pa back bo up ku bo tin ku mayoria ta deseá e sierto kambionan ke men bo no por implementá algo sin ku bo tin un Vlak ku bo tin mayoria e ora ei. No, djarason e ke sinta ku tur, ku e grupo representantenan, pero p'esei bo bis'é, mi tin ke tene bo ta bini ku algu. Sinta ku boso nan? No. Un dia pa otro djis bin tuma un El a tuma desishonnan un dia riba otro riba dje. I ora mi a splik'é, mi di ke no entende, bo tin ku tur kos ku awor a hasi, awor a hasi ku e approval di mayoria. Bo no a hasié. Lokual kambionan ku awor a hasi den pasado ta ku mayoria. Bo no a hasié ku e grupo aki. Bo no a chèk si nan kier e kiko e kambionan ta hasi òf no. Awor ki nan bo sta dilanti bestuurskantoor, kiko ta e intenshon? E intenshon ta pa e bin abou, i nos ta pidi pa e bin abou. E djis duna nos un karta ku e ta par'é te ora ku nos meet. Pero e no ke di duna esei. E no ke di pasa esei. E ta un tiki kabes duru tambe. El a menshoná ku lo e kier un otro reunion un otro dia. Kiko boso pensamentu? Malo no ta, pero mi ke men kiko ta pasa bo bisa bo do acknowledge nos puntonan anto bisa ok mi ta acknowledge nos ta nos ta on hold pasobra bo no ta on hold e departamento di transporte ta implementando e rules nobo kaba i p'esei mi a bisa di kende pero nan ta implementando e rules nobonan kaba ke men pakiko komo ke men bo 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 no tin Einan caba ta demostra cu no tin control, no tin un beleid drechi tampoco. Señor Gomez, señor Gomez. Pa di bo banda tambe, con con bo ta sinti awor aki? E pasobra mi ta mira cu no tin mucho consensus entre e e unionnan di taxi. Boso no ta meun riba liña pa locual si ta bay dialoga of of no riba e tema aki. Si nos ta riba un libo liña. Minister mes awe mainta ora nos a bin prome bia ta bisa no ta papia cu un grupo un hende so. Bo ta papia cu e cabesantenan cu e presentantenan. Awor ki bo ta yama un hende e vocero su so pa papia cune. Ke bai bo mes ta kontrisi bo mes, ok? Nos no ta bai apseta. Nos kier a djis tende. Bo ta bai want'é on hold te ora nos ta papia, bo ta par'é, revoká e lokual pa tuma desishon te ora nos bai na e meeting ku bo kier a duna nos. Ma bo no ta bin bisa mi bin otro dia ta e kos ta sigui bai. Awor ki kaba bo departamento ta hasiendo algu na airport ku ta ilegal. Ok? Ke men nos no ta bai apseta. Si e no ke bin duna nos kara, pasobra komo minister si bo ke. Drecha kuenta, bo por bisa mi ta wanta tur kos, mi ta revoká tur lokual mi a hasi, te ora mi sinta. Si ta djarason bo ke sinta ku nos, anto bo ta bisa bo ta revoká tur kos pa djarason. Ma bo ta bisa mi tur kos ta keda oke, anto djarason nos ta bin sinta. Nos no ta hasié. Nos ta bai bora e blòki aki dilanti, anto nos tin mas kaminda pa bai blòki ta, pasobra esaki ta falta di rèspèt. Di promé, ki mishi bo ta papia ku un hende so? Awe mainta bon papia ku hende so. Pasobra semper tur e meetingnan ku bo ta tin, ta tur e representantenan di sentral tabata bin huntu. Bo sa esei masha bon. Awor bo ke bin brainwash un hende so bai un hende no. Nos no ta apsepta esei. Keme awor aki nos ta para riba nos mesun punto di bista. Si bo no ke duna nos kara, bo no ke duna nos respet, bo ta yama nos embasador di Aruba, e prome hendenan ku ta bishita turista, anto asina ku bo ta trata nos? E ta falta di respet. Mi tin e trabou aki ta traha hopi mas aña ku abo por a bini den politico. Anto bo ta trata mi asina aki, mi ta baña hopi falta di respet. Pasobra esta antes tur e ministernan tabata duna nos kara, ma no asina aki. Bo ta falta nan hopi di respet. Ma bisa bo, ban suavisa e koki te ora nos yega na un meeting. Bo no kier. Bo ta para wrong i strong. Awel nos no ta bai fikira. Nos ta bore blokia aki dilanti i nos tin otro kaminda mas pa blokia. Nos ke djis un pas. Bisa nos bo ta revoká loke a baha hasi awe. Anto te ora ku sinta ku nos, anto nos por sigui papia. Ma mi no ta bai bin otro dia, anto bo no ke revoká loke a baha hasi. Awor aki ta tur hende ta rabia. Nos tin oras aki nan ta perdiendo. E turistanan ta hañando servisio komo debe ser. Bo ta lubidá esei? E ta efektando e parti turístiko. Bo ta lubidá esei? Nos ta representante cara di Aruba ke turistanan. Anto asina ke bo ta trata nos? No por. E no ta make sense locual bo ke haciendo. Bo por a bisa wel ban suavisa e con aki te ora nos ta algia. No, bo no ke. Bo ke para riba dje e ta firma caba. Abo ta minister, abo bo por hali firma atras. Awor aki mi tin ku bai bringa ku mi colega pasobra bo ke pasa un cos ku no ta contra ley. No por. Nos no ta bai chekinanan te ora bo bisa bo ta revoká e kos aki, te ora nos a emite. Profesor Gomez tambe ta aki. Bo ta mira e rabia ku tin aki Patrick Street. En bes di trese solushon, pas, kalma den e situashon, e situashon a birando mas pió ora pa Ora, pa locual ta e situacion aki, bo ta mira, bo ta mira e taxistanan ta hopi rabia, nan ta papia di revoca. Wak si nos por haya tambe Javier Harms. Bai la, bai la, Luigi. Bai bek. Wak si nos por haya Javier Harms. Javier, abo tambe ta, bo ta exigiendo pa minister Ursula Arends binti for. Sigur. Duna Dikon? cara. Duna cara, duna nos respet ku nos merece. El a tira dos MB den nos coche asina, sin dialogo. Bo por haci locual cu bo kier, berdad, pero esey no ta e manera. Duna nos nos respet. Mi colega cabi papia. Nos ta embasador, nan ta yama nos embasador di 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 Aruba. Anto bo ta trata nos sin respet asina? Nos djis kier dialogo. Parele te ora cu nos por dialoga. Nos no ta pidiendo nada fo'i man. Pero par'é te ora ku nos por sinta na mesa i yega na solushonnan konkreto. Javier, bo tambe tabata riba lista di Raiz. E ta un bòftá den bo kara e manera kon bo ta wòrdu tratá? Sigur ku si, sigur. Sin rèspèt tambe. E palabra ta keda rèspèt. Mi no ke bai personalmente, pasobra esei no ta e kaso. Pero e ta un falta di rèspèt grandi pa mi personalmente i pa tur nos koleganan. Danki. Despues palabra tambe di un taksista, Javier Harms, por sierto riba lista di Raiz, Patrick Smith. Imagina bo e sentimentonan. di defraudacion cu e no solamente e sostenedornan di diferente otro partidonan cu tambe ta presente aki cu tambe ta eherce taxista pero nan ta rabia y nos ta bay keda monitorea e situacion aki di cerca Patrick Street paso manera bo ta mira apesar di awacero tur ta aki presente rabia ta exigi pa revoca e medidanan cu minister Ursula Arends manera a wordo considera un puñal trae na lomba a wordo clava. No tin ainda un solucion, nos no ta scuchando nada di ningun di e mandatarionan di mep. Un rato pasa nos por a scucha Gerlin Cruz, pero despues di señor Tevreden cu a tira un puña ey, pero for de rest aki situacion ta keda tenso, ta keda cu asina cu awa stop di yobe, e taxistanan ta bay den nan taxi, bolbe blokia caminda di Elvis Presley Boulevard te ora cu Minister Ursula Larens sali for di e porta aki y bin duna nan cara. Patrick Speed, nos ta keda pendiente. Danki, Marco. Cuida bo curpa, mi Danki, danki. Pero, Patrick, bo sa no, ora bo analisa ful e cos aki, e MB aki a pasa den ministerat, no? Ke men, bo bo culpa Ursula so. Mi no sa, si mi no sa. Mi ta kere, brother. Mi no sa. Mi no, mi no por E mester a worde presenta den ministerat. Dangui Oduber, mi no por imagina cu Glenbert Cruz sinta den ministerat. A laga e koki pasa. Mi no ta imagina. Xiomara lo no comprende e tema, donde ki bisa pe Rocco ta ku E ta in love ke ta bai. Rocco ta in love tambe na Santorini ke ta bai su kabes ta pa fierno, pero e dos ni, Glenbert Cruz, ku ta e minister ku mas aña di experiencia den e gabinete aki, i Dangui Oduber, sinta kasi ocho aña minister di turismo, Bon ta bai ki pasa asina aki? Asina aki no. Mi ke men nos no ta diskutí si e ta bon òf malo. Kòrda ki mi ta bisa bo. Pero loke ku Asin draagvlak. Loke ku e meneer a bisa ke me Javier? No, e promé. Ronnie Gomes. Ronnie Gomes mi a sinti haña hopi aplauso. Mi ta sinti ku el a haña mas aplauso ku Linda. E ta papia mas mas konvinsente tambe. No, pero Linda no mester bai su so ariba. No, Linda. Barato, barato, barato. Mi bo bai mi so. Linda, bo tin ku komprondé ku taksistanan no ta tur hende den mesun liña. Bo mester bai ku draagvlak. Bo bo bai bo so. Paso awor e mes. Paso ora bo baha, ami ta sinti Linda ku tur respet pa bo, mi stima bo hopi. Bo ta defendé. Pero bo ta defendé Ursel. Bo ta papia manera ta koordinador di Ursel bo ta ta. P'esei nan di ku bo abo no ta traha pa Ursel. Bo no por manera defendé. Abo tin ku, abo mester defendé taksistanan. Ku bo ta di akuerdo òf no, bo tin ku sali pa nan. I nos a papia wor ei, i ora nos a papia di, nan ke nos a papia di vergunning so, pero nos a papia di vergunning so pasobra ta dos kos ta riba diskushon. E shete pa sinku tambe. E shete pa sinku tambe. Esei tambe, ora bo bisa, no, esei tin nada di aber. Klaro. Ete, nos a pone un prueba pa bosnan. Ku esei ta un diskushon i bosonan ta tira boso mes den pia. Bosnan ta bringa ku otro, mi ta ripití, ou ta raspa bos dilanti bai. Pa motibu. I i DTP ta wou habrí, ta wak ken ta hinka e di seis pasahero den un vèn pa nan manka bosnan. Bo ta komprondé asina ku a ta bai. Pues awor nan a bisa ku no, ku no, ku ta esei. Bo por pone pa bisa, prome ku nos tin nos tin mas kos ta pasando pasobra bo bende Ronnie Gomes ta papia wori ku nos ta blòkia aki i nos ta blòkia otro kaminda tambe. Awèl dor ku e ta papia asina ya tin sierto áreanan importante di nos pais ku tambe a kuminsá aktivá i pone polisnan bou tènt pa awa muha nan, pero Pa nan no pendiente smelt. pa kualke kos ku sosodé. Pa nan kabei no bruha. Ata buchi ku nuki. No, ta buchi, no No, buchi. kuater, kuater. No, esaki ta un otro. Esaki ta tres. Tres algo. Como ta? Mi sa. Awel, aki bo por mira imagennan di 24 ora dot com for di aeropuerto. Nos otro koleganan ta presente kaba na aeropuerto. Aki bo ta mira vèn aki. Esaki ta vènnan ku nos ke men kumpra. Esaki ta vèn di diesinko hende. Bo bo subi cinco pa shete, bon yu de ven aki. Pero e polisnan Bo, di het is ba- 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 un druppel, un druppel. brigada di motorisa, motorbrigada di polis ta presente kaba pafó di aeropuerto ku un ordo spesífiko pa asina ku e taxinan purba blòkia nos entrada di aeropuerto. Den pasado tempo di mep mes un bia taxistanan i blòkia entrada, mi ta kòrda, ta kòrda? E tempo di di kos tambe, Tempo tempo net- di indexering. Nelo di ber rabia. Oh, maar nou, bai blòkia tu, so, Ah, nos a tei. E tempo el a yama, el a yama Koisi Kruisendijk padvinder, bo ta kòrda? Eh, polis ta pad padvinder. Padvinder. Eh, ora un commissario sa, no hasi nada, Ah, bai bo kas. Bo ta kòrda si, bo ta kòrda si, bai bo kas. E di bo Koisi, bai su kas. E di bo Koisi bai kas. Malena la bisa, Koisi Kruisendijk, a mira ki, awel awe, un tin Koisi, segun mi awe pa colmo de los colmos, segun mi ku Arnhem ta ku vakansi tro, trobe. Ah, sí, era vakantie. E tin djesun luna e ta biaha i un luna di vakantie. Pero awe ta Candelario mes segun mi, of ta Irma Gordon, un nan ta, ta, ta hoofdcommissaris, de waarnemend ku tin ku tuma desishonnan kiko ta bai pasa riba un djaluna, kaminda ku despues di un bon fin di luna, awe sinku di augustus, bo ta mira ku un tiki awasero a lata mustra nos imagennan aki di Aruba lanta muha, bèrdat si ta ku awa no ta yobiendo tur kaminda, pero varios area di nos isla ta konosiendo awasero, awe djaluna, pero ke ke mal tempu ei polisnan tapá bou tent etcetera. Asina mes taxistanan awe y mi tin ku bisa bo den mi añanan di experiencia mi no a mira Tantu tanto hende. taxi pareu. Semper nan ta tiki desuní awe ku Theodor ta bayendo Wendy's pa buska sandwich pa Marco el a tuma imagen mesora aki di awacero pa asina e e e e mustra e comunidad di awacero. Nan di bloke mi atrobe wak aki imagennan aki. Nos ta hañando imagen di tur caminda Enfoke ta live awe nos tin hopi mas noticia pero mi ta kere esaki ta noticia cu ta acaparando mas atencion y n'e momentonan aki polis ta para memey caminda pa evita cu ta Cu ta bay blokia trafico, pero e taxistanan ta determina Nan ta pa... cusa cruza di un banda pa otro. Si, si, ta asina wega ta, pero oh, bo ta comprende, e policia cu comprende cu e taxistanan ta djawe, no. Tampoco djaki caña nos ta yama e coi, nan tin caya, ta con coge taxi pone mei caminda perde yabi, tira yabi for di lama, te a te. E djes, djes taxi pareu blokia caminda, un tin takelwagen, no. Pero Marco, kico bo ta mirando y banda, ruman, bo tin un bista? Patrick, asina pues, manera bo ta mira, ya un rato pasá e taxistanan a bisa ku nan ta bai subi LG. Smith Boulevard i bolbe blòkia kaminda i nan a bisa ku nan ta bai blòkia mas kaminda si es ku Minister Ursell Arends no bin abou i bisa nan ku nan e ta revoká e medida. El a laga sa ku el a firma un koi ku ta difísil pa trèk in su firma. Anyways, nos no sa si Minister Ursell Arends lo ta Homber suficiente pa enfrenta e taxistanan aki di nobo, so por a mi un rato pasa, nan ta hopi hopi rabia. Ronnie Gomez y mi ami no ta comprende hasta Javier Harms cu tabata riba su meun lista, e ta sinti su mes completamente defrauda, un falta di respet loke a worde cataloga, pero pa awo ki bo ta mira polis ta purbando di coopera cu e taxistanan, pero alabes tambe purba di laga e trafico flui, manera bo mira tin dump truck, tin truck di diferente otro heavy equipment, autonan di V-wagen pegá den rij riba boulevard, auto di tour aki tambe pegá y tur ta den rij wardando pa nan por pasa, pero manera bo por mira ya caba un señora a cuminsa haci e accion di cruza bay bin, bay bin y sigur e malcontento aki ta bira un molester. Señora bo ta bo bucha yena? Sí, nos ta cansa caba, nos ta cansa. Nos kier pa e baha y duna nos loke nos kier. Y bos ta bay keda cruza e zebra pad aki rato? Corecto, te ora cu e baha. Nos ta pensa di bloke caminda. E Minister Ursula Larens por ta of su coordinadornan ta bezig ta wak e transmision aki. Ki bo lo bis'é? Sali pafó, sali pafó sin miedo. Danki señora. Esei ta pues manera bo ta scucha e taxistanan kier pa e Minister Ursula Larens bin pafó y e anuncia cu e ta revoca Tur e medidanan aki ku a wòrdu último ora imponí riba e taksinan. Pues Patrick Speed, nos ta bai sigui monitor e situashon di serka, manera bo por mira polis ta aki purbando di trese un tiki mas armonia den e situashon aki, pero mi no sa kon hopi mas e rabia ku nan tin pa lokual ta situashon lo sigui aki na dilanti di Bestuurskantoor. Tráfiko ta flui di un banda so, e otro banda nos no sa. Algun taxi a subi nan auto caba, dus nos no sa si den algun minuut nos coleganan cu ta na aeropuerto a keda pendiente pa mira kico ta bay ta e desaroyonan paso e taxistanan ta rabia y minister Ursula Arends keto bay ya caba nos ta henter mainta aki para pafo di bestuurskantoor y e no ta dunando nan oido. Rato pasa por a mira coordinadornan tira palabra for di e balcon di bestuurskantoor na e diferente taxistanan algun di nan cu a milita hunto cu nan tambe. Y bo ta mira cu sigur e e falta di armonia ta uno basta grandi aki na bestuurskantoor Patrick. Y Marco Espinosa for di bestuurskantoor. Nos Marco purba algo? Purba, purba, ruman. Nos purba, den aire si pa hende wak. Sí, claro. So, nos purba yama ministro. Aso aki. Tempo di Glenda Arends te la Aruba tin un programa ku yama Purba ku Keshi. Ke men a si Purba ku Ursel kila. E merece duna su banda tambe. Duna un chance pa duna su banda, pa nos skuch'é, klaro. Nos tin mi live den aire aki. Minister Ursel Arends yamando aki. Ta un or mas 44 minuut. Señor ministro, coge bo telefon. Nos ta yamando bo pa bo tambe splica pasobra e ora e ta miho. Ya bo ta. Ya pueblo por sa bo opinion. Bo tambe, bo tambe por duna bo banda. Claro. Pa nan bisa mañan ku ta un banda so. Pueblo mester sa ku nos a bai buska e otro banda di medaya. Yamando minister Ursel Arends. Atencion Atencion Cocolishi! Cocolishi! Por favor, boso dale un grito den ganginan. Boso tur ta skuchando. E tin su telefon, e ta wak enta ku e yamada. Bo ta komand'é, esaki ta kono ku ta pasa. Pero mañan ku nan no ta, nan no ta den koma, afor nan mester di bo, nan ta kohe telefon di biaha. Di biaha. Por ta awor ke ta den reunion ku minister president. Pero eigenlijk segun mi men pres ta uitlandig. Wel. Ta e mes ta minister presidente o. Ah, bo sei tambe, e tin dos pechi. E tin dos pechi. Ke men, e no ta kohe telefon, ruman. Ruman, nos a purba. Nos a yama minister Ursula. Bisa Si, si mañana yama ku- bek, si yama bek, nos a bai den aire emisora kuné pa e, e, e duna su banda di medaya pa nos skucha for di minister Ursula Arends eh, kiko e ta bisa. Bo purba yama Dangui no? Eh? Ban purba yama Dangui no? Ban purba. Ban purba, nos a purba ruman. E, e, koe telefon. Sego, te bloka aeropuerto. Ki bo hasi? Ki bo ta bai hasi? Paso aeropuerto na peliger ki, e taxistanan ta papia di, i kòrda bo, bo pone polisi tambe, si, si 200 taxi yega parifó, Un tin dos en takelwagen. Wel, eh, nos wak aki, so, si mando minister danki o di bel. Vamos escucha, vamos aquí. Esta escucha, so, no escucha este ring de kokolishi, so, e di kokolishi no ta escucha. E koi telefon o feedback. Esta feedback. Hermano, danki, koi telefon. Nel Junior. Kue bo telefon. Buscando banda y medalla di gobierno di Aruba. Nada aki. Hermano, koe bo telefon. So, eh, aki rato, nan ta blokea kaya. Ate, Nan ta polisa para kaba na aeropuerto nan. Mostra e imagen ala, laga, laga dan y mira kita esperando aquí. Mira aquí, sa aquí ta polis nan guardando dos, tin tres polis guardando dos en taxi y llega pa bloque tráfico. Misa con e tres polis ni lo logra con dos en taxi, pero eh, At least bo purba, no? Dan no besi airport pa bloke kaya. No, nan ta Nan ta para rotonde, wea ta bloke. Di nan para na rotonde, fiesta kaba. Nos wak nan, Costa Cayente ke tu bai. Costa Cayente y Dos ministro no ta koe telefon. Nos a yama dos ministro, dos ministro no ta contestando. Nos ta ki rato nos a yama Geoffrey tambe, pero un rato aki pero Marco ta parse ta pidi nos atencion pasobra e Costa Cayente nan. Duna e pase pa Marco Espinosa for di Cocolishi. Eso es Patrick Speed. Mi ta ripara ku e telefon, mi ta skucha te pafó di bestuurskantoor ta ring, pero niun hende ta kontestá. Mientras tanto, aki ya kaba e taksistanan a kuminsá subi riba LG Smith Boulevard. Nos kamarógrafo ta mustra bo imágennan, taksistanan ta bezig ta blokeando un biaha mas LG Smith. Auto, autonan no por bai ningun dos banda di caminda. Tur dos banda di caminda actualmente a caba di wordo blokea riba LG Smith Boulevard. E accion aki ta sigui, taxistanan ta halando nan vehiculonan, nan ta parando nan mas dilanti. Kico polis ta bay haci ainda nos no sa. Nan ta naturalmente yamando nan superiornan na telefon pa asina aki wak kico ta bay ta e pasonan cu nan ta bay tuma. Nos no sa si ya caba nan a pone e mei riba un standby. Mi ta imagina cu esaki ta procedura normal. Ora ku ya kaba bo ta haña ku manifestashonnan ta bai mas largo ku normal i manera bo ta mira ta blòkia kaminda. Hopi biaha polis ya kaba ta kuminsá enforsá mas duro. Henter mainta tur kos a bai hopi trankilo, pero ya kaba oranan ta bayendo i naturalmente e pasenshi kaba ta kuminsá Caba. Mientras tanto, Benny por mustra bo mas polis ta yegando cerca aki riba LG Smith Boulevard, pa asina aki tambe por um, wak con nan por negosha cu e taxistanan di habri e caminda aki bek. E sigur ta un ader principal di nos trafico. LG Smith Boulevard actualmente for di Arnold M. Schuttestraat un biaha mas Ta será pa ambos banda di caminda como tambe for di locual ta e cruzada di Censo banda di Oranjestraat y banda bo ya caba trafico ta wordo desviado si no ta prome hasta banda di Maria Cristinastraat. Situacion fastioso aki ta reina dilanti bestuurskantoor unda bo ta mira cu un bia mas e taxinan a blokia LJ Smith Boulevard. Nos no mira si un cantidad di taxi ta sali for di e area aki. Benny, laga nos wak mas nos mas dilanti. Wak pasobra nos ta wak ku polisnan ta papiando ku e outomobilistanan, ku e ku e taksistanan tambe, pasobra sigur tin un òf dos outo pegá tambe den e ku no ta mehor na e taksinan, pero esaki ta un situashon ku a bin presentá henter dia, a wagnan ta keda pegá aki tambe meimei di manifestashon i e taksistanan obviamente no ta bai hala nan outo i ora ei e outonan ta keda pegá aki. Nos ta mira ku polis. Ya, nan ta purbando di guia e tráfiko pa asina aki nan por move wak e outomobilistanan aki. E automobilistanan tampoco no por sali cu nan auto pasobra nan a keda blokea riba e pida caminda aki. E taxinan no ta bay hala. Situacion sigur fastioso. E polis ta pidi pa cooperacion di taxistanan pa at least laga e auto aki bay. Pero manera bo ta mira nan no ta hala atras, nan ta rabia. Nan nan kier pa nan haya minister Ursula Arends bin abou. Laga nos scucha polis y papia, duna nan Marco. oido, si no nan no ta hala auto y situacion sigur fastioso cu ta reina aki na. Nos ta mira cu toch nan ta bay hala e taxi aki. Esaki ta situacion cu ta presenta Patrick Speed aki bibo for di bestuurskantoor. Tin un auto, un taxi tambe tin cu hala aki nan pa asina aki e auto aki por sali. Nan ta por taxinan ta bay coopera pa hala e auto y pa asina aki un otro wagen por sali. Cuidado Benny. Pero manera bo ta mira Patrick Speed esaki ta situacion pues a wagen keda pega aki nan y hendenan ta rabia y situacion sigur no ta nada agradabel. Un di e puntonan tambe cu polis ta keda menciona ta e hecho cu e manifestacion aki no ta di un permiso manera nos tur sa pero mescos cu minister Ursula Arends no a pidi permiso tampoco na e taxistanan pa bin cu tur e medidanan aki. E gewoon yega impone e ora e taxistanan a haci mescos nan gewoon yega boom bin Blokea trafico aki na bestuurskantoor, parlamento y esaki ta pues e situacion cu ta reina. Otro polis ta papiando cu demas taxista aya atras tambe purba di razona cu nan pa nan hala nan vehiculonan bek pa nan por habri caminda, pero manera bo ta mira nan no ta haciendo caso mas. Nan no kier tende, taxistanan a blokea caminda atrobe y esaki ta pues un situacion cu nos no sa si ta bay cuminsa mira na otro rutanan riba nos isla, manera bo a menciona. Mas ku doshen kuatroshen i piko taksi riba nos isla i bo ta mira ku kon bo ta bai hasi ora ei. Pa un rato pasá delegashonnan di Concacaf tambe ta pasa riba e kaminda aki pa bai Guillermo Prospero Trinidad. Nan no por pasa debí ku e kaminda ta blokiá. Benny, ban bèk pa einan pasobra tin tiramentu di palabra skuchando einan awoki ku ya kaba e pasiensha kuminsá kaba di polis komo tambe e taksistanan. Pa locual ta e halamento di auto y e sigur tin palabranan menos bonito cuminsa cay caba aki. Ja, esey ta pues un poco di locual ta e situacion aki, Patrick Speed. Nan ta echt, nan ta echt rabia. Nan, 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 nan no ke wara djaranson y nan kier haya oido awe. Ami lo bisa mi no ke bin djaranson, mi ke bin mañana. No, nos kier awo. Awo, pesey, awo. Tur dia ku mi binti nan, tur dia ku mi binti nan, mi ta sin entrada. Dus nos kier awo. Nos kier awo. Nos no kier perde mas dia. No, keremi, keremi ku nos no kier ta kinan tampoko. Nos kier ta trahando. Mi kier ta ku mi yu na kas tambe. Pero mi ta haña mi obligá di ta kiná. Nos no kier ta kiná. Ke men nos no ta pidiendo e tampoko nada fuera de lo normal. Nos ta djis pidiendo pone on hold te ora ku nos tin diálogo. Nos no a pidi nada fuera de lo normal. Esei so nos a pidi. Si e djis baha bisa oke bon, tur kos ta wòrdu pará. Te ora tin diálogo, nos tur ta bai kontento. El a sali duna kara e ta willing pa diálogo. Awor ke no ta willing pa diálogo, e ta faltando nos rèspèt. I esaki ta e konsekuensia. Palabranan di Javier Harms ku ta beta bezig ta papia kinan, ta hopi rabia kinan. Tin otro taxista kinan tambe ta papiando. No hasi nada. Selimar a para, no hasi nada. Anos komo taxista, ah, si nos un traha nos ta kome. Wak un dia pèrdí aki, nada. Nos tambe tin yu pa buska pa e skol. Ken tin ku busk'é? Otro hende pasobra nos un por. Nos ta den un lucha ku nos ke logra awe. No tin mañan. Awe. Union ta forsa. Awe ta kaba. No tin charanson. Awe. Si un ta bai será, tur ta bai. Esta pues diferente taxistanan Patrick Speed, manera bo ta mira e descontento ta grandi, e bo ta mira nan ta birando mas y mas y mas rabia. A cualkier momento algo por bay robes aki na bestuurskantoor, manera bo ta mira e situacion ta hopi tenso, ya caba e paciencianan a caba, nan ta hopi rabia, hende no a desayuna, no a lunch. Hende ku tin ku bai hasi otro kompromisonan i bo ta mira ku esakinan ta kai strobá debí na Ursula Arends. Bisé ta cuatro aña so e ta ei, no mas. Cuatro aña. Despues di cuatro aña e ta mas chikito ku nos. Bisé bai baña porko na Santa Rosa. Esei ta su cartera. Bai traha bek front desk. Front desk La Quinta Resort. La Quinta Resort. Bai sita ku mama. Trese haci e hende, despues e ta bentaba un banda. Ambo. Nan ta bisa no trece Rubiano pasobra bo ta dañ'é. E ta un dañá. Si bo tin problema interno, regla bo ton di Correctamente. Ba por chiquito pa bebe. Bisé mi meta hibé, ami ta hibé. Bisé de ami ta hibé por chiquito pa bebe. Bon, bisé no bai ku auto, mi meta te kere dje. Mi ta paga pa bebe tambe. Kiko? Pa ken ba vota? Pa ken ba vota? Esai ta mi, esai ta mi privá. Pero pa un persona asina, ni pa aparencia e ta mustra bunita. Ni pa bunita mi por vota p'e. Despues palabra di un taxista rabiá aki ku tambe ta remarká e situashon aki. Mi nos ta bai bèk biaha mas dilanti di e Zebrapad paso atrobe kantidat di tiramento di palabra awe. Polis awo ta purbando di rasoná. Ta wak señor Eva Maduro ta purba di razoná, ta pidi nos pa kooperá un rato pa e papia ku e e hendenan promé. So asina aki nan ta pidi pa un rato asina. Eso sí. Eso sí. En todo caso, Eva Maduro ta bai purba kombersá ku e e e e komo ta bisa e manifestantenan, e taksistanan. Pa asina aki wak kon nan por a yega na un akuerdo pa habri bek e kaminda aki. Tur esten ta pidi nos pa kooperá ku e mientras ku e ta papia. Pa asina aki tambe nos wak kon ta bai sigui ku e proseso di manifestashon. Nos ta bai skucha un rato wak si nos por haña otro taksista. Nan sa me ke tabata minister. Nan por rekonosé por ta den por chikito nan shop ora ta bebe. Pero no komo minister mas. Wak si nos por haña mas taxista aki pa kombersá ku nos aki. Mientras tanto polis ta papiando ku e taxista. Buchi konta nos, abo tambe ta kinan di mainta trempan. Trempan, trempan. I pa lokual ta e sentimentonan sigur di deskontento, e manera kon a kambia maneho asina aki di un dia pa otro. Sí, hom. Bon, nos ta para huntu ku nos otro koleganan. Y ya, e cuenta di, di, di 5 pa 7 ahí. Y tambe e, e futuro, no? Que men kita bai pasa ku algo pasa nos. Esei ta mas importante hoki, Marco. Esei ta boso safety net, no? Dus ku si nan kam, si algo pasa boso ku e por keda den famia. Y nos ta trahando um, riba caminda, bai arriba bien abou. Nos ta hopi vulnerable pa accidente. Ojalá ku nada no pasa. Juni nos coleganan. Ki ta bai pasa? Bo por hasi asina, anto kaminda ku el a firm'é kaba. El a firm'é si no sa, niun no sa di nada. Anto ta simplemente nos ke pa baha bèk, anto bisa nos ku ey, el a par'é, anto. E ta kere ku bo por gewoon tover un rij di di stoel mas den bo auto? No, esei ta esei ta igual. No, pero esei tambe ta welcome, mas ku welcome. Paso hopi bia si nos un bai ku nan, otro ta bai ku nan, te ou ta bai ku nan. Ke men duna nos oportunidat habri kaminda pa nos por traha, mirando ku seguro ku tur eseinan ta bai subi. Ke men, no komprende, pero mi ta kontento di mira hopi kolega. Apesar ku hopinan danki na esunnan tambe ku a keda pa yuda nos pasobra airport ta sigui drai, hotelnan ta sigui drai, pero nos aki nan pasivamente manera ku bo ta wak aki, anto danki na e koperashon ku kuerpo polisial tambe ta duna nos pasobra nan sa nos dolónan. Hopi bia ta nos ta topa nan riba kaya, ta nan ta duna nos but, nan sa kiko nos ta pasando aden. Nos ta nos ta kontento ku nan presensia tambe akinan i wardando pa Minister Arensbach. Kandela den pipa! Despues Buchi Kunuku tambe aki presente. Na dilanti di bestuurskantoor. Mas taxista ta yegando aki na e sitio. Conversa meneer, conta mi bo opinion riba full e situacion aki. Bon, mi opinion ta cu nos, si nos no uni, modo cu nos ta aki, nos no uni, nos no ta yega yun caminda leu. Awor aki Ursula Arends, minister a bisa nos cu e ke papia cu un sindicato, e ke papia cu un bond. Y esey nos a arma awe. Ku nos ta bai duru para pa nos kosnan ku nos mester haya i kosnan ku nos tin ku nos no ke pèrdè. Ok, anto esei nos ta bezig kuné awor aki. I awor aki kuantu mas pasenshi? Pasobra mester kier te djaranson dje sorbe. Boso bai tin pasenshi te djaranson? Wak, wak, pasenshi, bo mester tin pasenshi. E kos mester bai rustig. Pero, si e, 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 e kos kuminsá tarda hopi, e koki ta bai bira eskalá, e ta eskalá i e ta bai bira mas grandi. Mas grandi i asina nos ta keda krese te ora ku nan pone pia bo ku nos mester haya nos kosnan ki nos mester i loke ku nos tin laga nos kuné. Nos no ke pèrdè nada, nos ke djis haya lokual ku nos mester haya. Danki. Despues tambe un meneer ku ta preokupá aki. No nos wak Nos mira Patrick Speed ku nan ta bezig ta hasiendo tur ta bayendo bek direkshon di bestuurskantoor i wak si kiko ta bai ta e siguiente pasonan si minister a sali of kiko ta bai ta e siguiente akshonnan ku e taksistanan ta bai tuma i si minister mes ta bai sali papia ku e taksistanan pa kalma e situashon aki ku a bai kompletamente feman. Javier Harms ta papiando ku Linda Orman. Parse ku nan ta bai paden pa bolbe papia ku minister Ursel Arends. Sea tin e porta bon bon será si. So ya cada taxista ta papia ku nan tur ke dentro paden i sinta ku minister tambe. Nan tin cinco representante si. Dus wak si awo si ta bai atende ku tur cinco of lo solamente atende ku señora Orma. Na comienzo atende ku señora Orma, esaki no a kai den bon tera tampoco cerca nan. Kiko No, no. Nos ta bezig ta deliberando kiko ta bai ta nan puntonan di salida. Mientras tanto nos ta mira ku sea ta bon ancla den e puerta di bestuurskantoor. Nos ta mira mas personanan tambe paden ta bezig ta teniendo seguridad di bestuurskantoor basta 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 na cerca. Mientras tanto nos ta wak si nos por haña algun oido di e ponencianan ku nan ta bai trese padilanti, pasobra nan ta bai paden i ora nan kier wak i fiha nan posishon pa asina aki ta uno en konhunto kontrario na ròt pasá ku a pasa ku kisas tabata tin un poko di desakuerdo aunke ta tin un liña si pero por a mira ku no ta kier a tende di bai sinta reuní si ta e djaranson nan kier reuní awe i awo i nan kier pa revoká e medidanan mesora. Kiko ta bai ta boso puntonan di salida awoki? Boso ta bai yendo bek paden? Nos ta probando pa bai bek paden. Pasobra e ta, wak, tin un hecho legal tambe, no? Mi tin ku splika esei tambe, oke? E fecha no a drenta na vigor ainda, pero e departamento ta implementando e beleid kaba sin antisipando ke ta bai pasa i esei no mag. No, no, no así asina. Anto bo no por kiri, bo no por kibra kos di hende. Anto e ora ei bo ta hasi kos Locual nos kier, locual nos kier ta simpel. Nos kier pe baha of manda un schriftelijke briefing cu e ta on hold te of revoca te ora cu tin dialogo. Esai ta locual nos kier, kort en krachtig. Pero awor cu boso ta mira cu niun hende ta sali na tende porta. Nan no ke habri porta pa nos y e minister no ke bin abao tampoco. Keda meu leu. Keda meu, nos a keda meu leu. Pero nos, nos por keda meu leu, pero nos no ta bai djakinan si no ta baha bou. Si nos tin ku bai otro kaminda, sera otro lugarnan, nos ta willing pa hasi kiko ku ta, pero e parele te ora ku nos por dialoga. Esei ta lokual nos ke. Danki, esei ta pues un bia mas. Fácil ku e por hasi, no? Para wante, pasobra tòg bo tin ku meet ku nos dia 26. Esei ta ta gewoon trese basha awa den pi. Pone tur hende trankilo, laga nan tur hende bai, anto bo ta kla. Pero bo ta keda kòp. Ya, demasiado. Sigur fasioso aki na bestuurskantoor. Algo ku p'esei mi a bisa na mesa ku ta algo ku bo ta tuma un desishon sin ku mayoria tabata na altura di dje. Mayoria no, niun hende tabata na altura. Un dia pa otro den un press release. Nan tabata na altura. P'esei mi a kontra ta ke. El a bisa el a reuni ku par pero. El a bisa ku el a reuni ku hende. Ke men dikon tin hende ku ta bai trai lomba di mayoria bai hasi kosnan asina. I dikon bo ta bai si bo sa ku e grupo di sentralnan ta eksistí ku ta representando e mayorianan, pakiko bo ta sinta ku otro hende na mesa i bo ta bai na nan kier? Esei no mag tampoko. I e mesun manera ku a bah'é, ta e mesun manera bo tin ku usa pa his'é, si si ta deseo di tur hende, pero bo no tin e deseo di tur hende ainda, pasobra bo no a hasi un check up. Bo no a hasi un kolekta di firma, bo no a hasi nada. Si no, kada, kada siman nos tin un problema e ora den, den nos trabou. I esei no ta supos di ka. Nos ta supos di tin nos trabou pa siguransa di nos trabou. No ku nos tin ku bai biba riba miedu ku esei no ta gusta mi, esei no ta gusta mi, minister kita hasi esei. Nos tin problema kaba ku tur e minister ku nos a haña a mete den nos, den nos saku òf ta mete den nos derechonan. E ta sufisiente, nos a sufri basta kaba. Laga nos keda trankil. Mi famia ta e mesun siudadano ku esun e papelnan ke tin riba su mesa. Bos tin un par di ora kaba kinanan, bos ta sinti ku e ta bai baha tòg? I si e no baha, kiko bos lo hasi? E no mester baha, djis manda e papel abou, kla. Bo ta kere ta un trato hustu? Djis manda e papel. No, sigur ku no. E no ta un trato hustu. E no ta un trato hustu di Ursel, e no ta un trato hustu di ningun otro politico e den nan sinta como minister tampoco. Pasobra niun di nan tampoco un baha duna cara. Ke men e ta un berguensa nacional cu nan no ta sali duna cara. Anto nos no ta pidiendo nada fo'i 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 sla, nos no ta pidiendo nada extravaganza, nos ta djis pidiendo on hold e beleid cu ba bin cune sin dialogo. Oido di Minister Ursel Arends, bosonan lo kier acerca Prome Minister cu tambe kisas lo por atende. As we speak, as we speak, e ta vice Prome Minister awe, e ta vice Prome Minister, dus e ta acting Minister President awe, awoki. Evelio Wever Croes no ta na Aruba. Señor Gomez. Boso aki ta su tristo? E un ta un minister ta awor aki. E ta reflehá e gobièrnu ku ta sintá na kinan. Pasobra aki fonan bo tin partido tur. Anto yu no ta bin duna kara. Nos kere por ku danki nos ta trahando ku turismo. Bo tambe por duna kara pasobra nos ta trahando ku turismo. Kaki mas si ta un por a duna nos e konfiansa. Niun a bin duna nos konfiansa. E ta reflèk riba e gobièrnu aki. Pasobra e minister ta parti di e gobièrnu aki. Anto asina ki e gobièrnu ta trata nos. I tur esten awor ke nan a kore pone polis rònt di airport. Tur esei tambe tin, ma no ta airport so nos por blokea, ok? Ma mi ta basa komportá un minister ta tuma desishon ante tur niun hende bo duna kara. Niun di nan bo duna kara? Tur e añanan ku mi konosé bosan, niun bo duna kara? Of bo ta duna kara ora di votamentu so? Aki ratu, aki pa di luna. Anto bo ta kere, bo ta kere ku nos ta bai ta kontentu ora bo bin duna kara? No lubida esei. Anto ta djis. E ta unfair. Mi ta fe mainta kinanan, sin ta traha. Ken ta paga mi? Sin kome. Ban ta serio shownan. Mi no ta bin kina por nada. Un kos ku por a wòrdu areglá den sinku minüt. Anto no tin un hòmber òf un muhé palete den ku por a bin duna kara? Benny, bin, bin bien cerca. Vamos mostrar eh, una situación na precies kantoor. E porta, manera por mira, e porta ta sera, porta sera herméticamente sera. Pa tempo tin e security nan di, di lo cual ta eh, sea aki presente tambe. Nan kore bai paden. Nan kore bai paden. Nan no ke wòrdu mustra riba kamera. Situashon fastioso ku aki tin. No solamente sea, pero sino tambe otro koordinador. Tornan hende ku traha den security di bestuurskantoor aki nan ta sintá den trapi aki no ta skucha nada di lokual ta ningun minister tur hende a bai paden tin un ramo di flor Benny si bo ta wak un ramo di flor si na e toonbank pero no tin nada mas di los di esaki aki na bestuurskantoor flor pa mi no sa pa kua minister mi no sa si nan ta. Tulipannan ku a wòrdu tresí aki. pa locual ta e gobernacion, pero mende bo ta mira cu hende ta sconde aki na e porta principal di bestuurskantoor. Ningun hende ta dunando oido na e taxistanan y nos sa con hopi mas pasenshi Patrick Speed e taxistanan ta bay tin. Mende bo por a mira nan ta bati duro na e porta aki di gobernacion y ningun hende ta sali responde pa locual ta e maneho y manera bo ta tende descontento cu tin den locual ta e seno di taxistanan. Patrick Speed. Manera bo ta bisa ei Marco e situacion ta keda tenso, ta keda aumenta. Nos ta bay purba un bia mas busca e minister, ta kere cu un dado momento mando policial mester bay evalua pa purba intermedia y nan yega na e sitio pa papia y calma e situacion, de lo contrario aki rato e situacion ta escalando. Pero wanneer bo me bo mira, nos ta yamando minister Ursel Arends. Ke men, hermano, wak, esaki ta wega politico ku tin. Na, no ta baha, nos ta yam'é pa explica, sikiera asina, si bo no ke baha, nan lo scucha bo via 24 ora, pasobra tur hende ta volg. Bo no ta kohe telefon, bo ta komprendé? Anto, e ora mi no ta komprendé, e ora mihó bo bai bo kas. Ami no sa. Si bo, e típiconan aki, no bisa ku bo ta druk. Bo ta tin un guy ta cana bo tras awor ey, mi sa sa cuanto si ta part time, cuanto ora den, cuanto ora den parlamento, etcetera. Pero, hermano, bo tin cu, bo tin cu atende si, bo tin cu telefon splica e pueblo, bo ta un representante di pueblo bo ta, bo ta un gobernante. Bo tin cu sali splica, bo ta, bo ta baha nan, ora bo bisa bo no ta suficiente homber pa handle e cona aki, bo ta, bo ta rabia. Bo ta bisa, ah, bo ta falta respet, bo ta suficiente homber. Pero e telefon ta rim aki, manera ta bisa. E telefon ta ring, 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 ting, ting. Y bon ta coy telefon. Obviamente, e ora bo ka duna cara na ningun hende. E ora bo ta un cobarde, hermano. Bo tin cu sali bisa algo. Ke men no answer. Manera bo me bo wak aki, no answer. E ora ei. Nos a purba, no? Nos a purba yama y yega na algo, no ta logra e e. Nan ke men yama via TikTok. Yama bera, yama e number ki bera. Ban pur, yama via bestuurskantoor, no? 528 4900. 528 4900. 528 4900. Bueno, mi wak aki no. Ahora nos por nos suerte aquí. Soportar via secretaria si no está lleno. Llamando minister Ursel Arends, bo cae ta hot, ruman. Bon tarde, Sean. Conta bai. Nos por haya ministerio di minister Ursel Arends un rato? Sigur, un momento. Danki. Ya no sido entrada cabo. No está un Nos mitad camino. Nos den Cocolishi caba. Nos den Cocolishi o caba. Bon tarde cuando bai. Bon danki. Cu Speed Andrade. Nos ta buscando minister Ursel Arends. E ta den gesprek actual actualmente. Mm. Eh, ki ora si nos por ye? Mi no por bisa, ta awor reunion a cuminsa, dus. Mi por pase un nota ora cu e caba. Cu taxista? Please, e ta cu taxista den den bestuurskantoor of? Um... No. Ah, ok. Wel, bisé nos ta busca urgente, si por. Den un katabelletje ei, bisé eh, nos ta busca Yama speed. urgente, yama speed, den pura. Masha di bon. Danki señora, pasa bon No, dia. ora, feliz dia. Ai. No se llega pa tin. No se llega te den oficina di. Awor ki nan no por bisa ku nos no a yama. Nos a yega te na su secretaria, probablemente su meu primo, su famia, su traidin, pa nos por yega na minister Ursula. Nos yama na celular y nos a yama e secretaria. Atencion Linda, atencion Javier, atencion Ronnie, atencion Elvis Trump, Elvis, Abos mucho no a drenta, no si a drenta. No sa compadre, no se llega, no se pasa un Pup! Un bentana, bula dos bentana. Buchi, a bos nan na Boneiru, nan di, nan, nan, alá konta mi Buchi ku na Boneiru e hòmber ta namorá e mucha muhé lo di tira piedra riba nan. Awèl, Buchi tira un piedra i ariba, wasi Urso ta reakshoná, a la boneriano, bo ta, ora, ora polis Òf bin. Xiomara ta sali namorá riba bo kere ku ta p'e pa tira e piedra. Sí, sí, Xiomara ta gusta nan yen. Ora ku, Buchi, ora bo tira e piedra, Anto polis bin seka bo, bo ta bisa nan tenta, bo, Boneriano mi ta, ta amigi Elvis Chingaju mi ta, Boneriano mi ta, anos na Boneiro nos ta tira piedra pa kiko ta. Ke men, nos ta pendiente pa kiko ti pasa aki, um, y eigenlijk ami ta haña Javier Harms, abo tin celular di, di Ursel, bo ta riba lista, mira bo aki, mira bo para flankia ku Ursel Arends na aña binti binti, kuater aña pasa, bo bai riba lista bintiun kuné, Awor despues di tres aña ku Ursel ta na mando, abo taxista, e homber no ta kontestá bo yamadanan? No, Javier. Javier, mi ta kere bo bai riba lista mas di. En todo kaso bo no por vota p'e mas, paso abo ta ke homber bai riba su lista. Awe taxistanan mester di Ursel Arends, Ursel Arends a bai den reunion ku otro hende, e no tin tempo pa taxista. Segun mi bosnan no ta pitando, p'esei e no ta skuchando. Pasobra e ta den reunion, su sekretario konfirmá ku e ta den su ministerio, e ta den su ofisina i e ta den reunion. Ke men si boso pita, si boso pita por ta e por skucha no, e ora e ora ta bin abou bin puntra bosnan paki bos ta pita. Wak si ta sali patras, so patras tambe tin un entrada, ke men bloke dilanti patras i awor ta sali den. Boso mester para patras tambe, so patras nan por sali no, banda di di patras di Oriental bieu i nan ne salida ban di stra na koe me prome ku sentral ban bieu i nan tambe nan por sali ke men. E laga mi mira imagen di preview pa asina mi mira ki ta pasando y nan mi a comprende cu no nada ke mi nos pendiente pa haya e e e e parti aki e hopi Makina bo akon e e e e kosnan ta bo sa ki ta pasa e guy a bisa awor i Marco a hasi e pregunta meneer Harms Marco puntr'é pero abo tabata riba lista i el a bisa i e ta keda un falta di rèspèt tòg tin un bista pa mi ala el a bisa e ta un falta di rèspèt tòg esei ke men ke guy a lag'é kai pero na tres aña pasá Speed Wak aki, Javier No, no. Harms. Javier Harms a manda un ko bia pasá, el a gradisí asta dia 28 di yüni 2021, ta? 20? 21? 20. Esun promé ta 2020, esei ta promé ku elekshon. Elekshon ta 21. No, pero el a manda un gradisí, el a para, el a pone tambe bia pasá pa kik tur e ta para, pa e transporte públiko, tur e kon, el a menshoná tur e konan ei Pero den oh su. Javier, bo gobièrnu ta na mando, abo ta No, ta parti di rais. No, basta dia kamba riba esei, ma mi reko la kumsa lòs, basta kore riba Facebook kaba, Esei basta ke men dia. ku rais ta kibra intern. Pasobra e guy ki tabata riba li lista di rais e ultimo elekshon, Speed. Pero hermano, Ta poko dia dos elekshon ta. minister rais tin. Ban yama e otro. Ban yama Geoffrey Wever. Ban yama. Atenshon, Pero bo, públiko, busca un keda tour, poko Ey, poko. boso no bai. Paso nos ta bai ha nos ta bai organisa nos mes minister at aki. Wou ta wou. Nos ta yama tur. Un tin ku koe telefon pa bon of pa fout, dan nos yama minister Geoffrey Wever aki. E único manera ku nan lo kohe telefon ta si nan no ta siguiendo enfoke. Si no, nan no ta kohe telefon. Si nan no ta I kohe tur telefon. ta siguiendo enfoke ku men nan no ta bai kohe telefon. Minister Wever bo t'ei? Ta bo minister ekonomia bo ta. Ku men tur kos a tranká dilanti bestuurskantoor ei, dilanti kas di gobernashon. Bo ta mira, esaki ta koko mi ke men ku bosnan. Bo ta haya boso chèns pa splika i duna boso banda, por ta bosnan tin un splikashon hustifiká ariba e asuntu aki, pasobra mientras tantu kaya ta blòkiá, kaya ta será, taksinan ta pará einan, i tin un par di nan ta manera bòt di bel tambe, mi a mira Joselito Saladin einan pará tambe, Sí, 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 ta gainan ku ta pusha hero, mi a mira Elton Everon, ta pusha hero. Esei bo no mester, e no tin fuse box. Gatita los dos palabra caba. Dice que rato jura, dice que jura ta tira dos kop, que men pa boso wak Tira kai piedra, bana. tira piedra. Dice que jura ta meta rabia, ya, agora bom, ta li di campaña di tevreden ta, y tevreden murmura un ko wori. E ta prima toch? Sí, ta familia. El a bisa un ko caba wori ku para para te orna revoca. Que men, aki nan bo ta mira ku tin dos corriente ta corre tambe. Pues aki nan Joffrey tampoco ta coge telefon, que men Poko a poko nos por yama tur pa wak kiko nan ta kiko nan ta nan ta reakshoná ariba e asuntu aki. Mientras tanto nos tin ku keda wara. Ablif? No, Evelyn na Aruba na kaminda, e ta keiro. Segun mi sa, mi sa berdad, e ta na Aruba. Nan di ke no ta na Aruba. E ora ei, e ora ei amba tin dos pèchi, su poder ta mas grandi. Awor aki Ursel tin un poder, pero Atrobe, e kon aki desishonnan mester, Paskel, mi ta kere, e kon aki segun mi desishonnan mester a tuma lugá den den ministerat. Mi ta kere nan bai di akuerdo siegamente ariba e konnan aki i ku konsekuensia ku awor ku e taksistanan no ta kontentu i nan ta rabiá ku e situashon aki. I minister no ke baha. Awor e den un reunion, bo si wara mas, pasobra Ami ta awor bo kere, por ami ta kere Speed, mi sa kon abo ta mira eso, bo tambe tin hopi eksperensia mas por ta, pero Awor ki mester tin un intern beraad. Claro. Pasobra e bou ta plat. Decision mester worde Un tuma. decision mester cay. Tene ki ta un ader principal ta blokea e bounan. Bo tin bo economia stanca. Imagina bo si e gobernacion anterior no a traha un Watty Vos Boulevard. Kico lo a sosode? Mep, kico lo bo a haci bo? Lo bo a blokea full playa awor aki den Awor ki Cayenne. playa lo ta lo ta lo ta plat. Homber ta coba medio mama ta tin. Danki Dios di school. Danki Dios den vakantie, pero mane mi ta sinti e e e e e kon ta bisa e taxistanan. Si mi skucha nan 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 tono di bos of nan sa bisa tambe nan kolor di bos, e kolor di aura. Tene ki anto e sol no sali bon awe ainda i nan ta. Hambra y bou nan di hambra, nan come, Sí, nan sí, di coi sí. bebe. E otro, por lo menos, e, o- e, e otro meneer que papia promé, él a duna un bon oferta. Ama gust'é. E di ku Ursel, ami ta hiba bo pos chiquito ram shop pa bo bebe y mi ta paga pa bo bebe tambe. Baha un didi. Baha un didi, pasobra e ta stuur hiba. Bia pasa ba bai ke bòt serbes den man pa bai stuur auto di dienst. Auto ku nos ta paga, abo ta ku stuur betra. Mi por bisa bo ta burachi paso bo no a supla. Pero mi por bisa si ku bo ta betra, pasobra nos tin video di bo ta bebiendo. Mas ku un serbes. Y Bon, mi no a konta kuantu, pero e video ta mustra bo ta bebiendo i e video ta mustra ku bo a sali ku e bòt di serbes den man subi outo kuné. Ku eigenlijk si ta si ta pa pa voorbeeldfunctie lo bo no por hasié den un outo di dienst di gobièrnu. Pasobra si un duanero subi ku un bòt di serbes den man òf un polis subi ku un bòt di serbes den man bo ta kit'é for trabou, bo ta persiguié. Mesora. Mesora. Ku asta pa hasi un respondi chikito bo ta klaba mank'é. Bo ta klaba manka hende. Ke men abo komo ministro si e subi ku bo bòt di serbes den man anto e taksista ofresé bo. E ta hiba bo. Anto papia ku bi nan, por ta bo bo hasi pos chikitu ram shop un luga pa bo reuní ku e taksistanan. E boso por habri kai serbes i bon. Ku serbes bo ta solushoná tur problema. E e. Na dje na aki ruman. E niun hende no ta kontestando, e situashon ta kayente i nos ta pendiente pa nos haña kontakto ku kiko ta bai pasa e e e. Mi no sa, e koki ta ta hañando varios komunikashon, mi ta mira taksistanan, e e skuchando yen ku ken ta famia di ken, e hendenan ta rabiá, hopi taksista ta mandando app, dus ban mira kiko ta bai pasa, e imagennan, osea mas mas di di di. Nan ta mira na na aeropuerto tur kos ta drei, pero polisnan of polis riba motorcycle ta para pafó i i ta purbando pa tene ku bou kontrol. Pero atrobe esaki ta mi ta p'esei mi ta bisa tin un momento ku mester yega na algo pasobra E e esaki ta imagennan no. Aki ta mane, esaki ta mane. E gai na remind bo worde djesaki. Esaki ta mane recordar es vivir. Aunke ku ta djaluna, pero e cosa ku na Aruba tin Throwback Thursday, pero a lata di San Domingo e nan tin Throwback Monday. Recuerdos del lunes. Na San Domingo ta otro ku na Merca. Wak ke ke Un pabo, e director di Parke Arikok, Imagina bo ku e minister ku ta enkargá ku Parke Arikok ta hiba un serbes pa su meun director. Wananki, yama tur bin bebe! Abo, esaki ta generashon nobo komo direktornan, tene ki. Awor bo ta mustra shòt ki akirá ta kai ta bisa bo, no, no, ta, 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 kon ta bisa, mi a pasa un proseso di reklutashon, anto ami a gana mihó. Ruman, politik ba kai ku parashut, ata minister ta bai ku su flanel di limpi limpi ta para bar. Bo abo ta un hende ku ta ligá na avp, ke men bon, e koke ta familiar. Wa ku ta dal e otro riba su lomba. Bo mester bon awa, nan tur nos a dal otro riba lomba. Aki, ate ta ukiaba! Wegi lomba! Dá pe respo. Ate ta yuda e respo. Ate un cerveza pa bo, un cerveza. Ate, ate Speed, bon tardi! Ate mandaba yoi nan. Dede den laira, cerveza den man, den un auto ku nunca di su bida lo por a paga si e no tabata minister. Pero aki ta nos ta paga. Burachi ta konta. Burachi ta konta. Burachi ta konta. Burachi ta konta. En todo caso, esaki ta pa duna un poco ambiente na taxista nan ku ta pará e fo, pasobra eh, eh, ku mi amigo Gomez a bisa ke tin hamber, e tin sed, e ta kansá. E tin ku buska yu na skol, nada ke men trese, mientras ku nos ta wardando, wak touch lomba, ota touch lomba bek, wak, keda wak, keda wak, keda wak. Te, uh, te, ah, un, Sea no. Sí, no, claro, bronze, bronze, Esa, bronze, bronze. brother no está. Mi amigo di cerveza. Awor nos bo, books Books, otro, a ver. claro. Otro cerveza ma. Otro cerveza ma. Caramba, asina ki hamo pos chiquito ram shop te contento ku bo. Pero mientras que taxistanan ta wardando abou, e minister ta dice un recordar es vivir di beter djasabra despues di trabou. Um, Ta Chicho Kok ta kandigi? Chicho Kok, kom braga. Ah, well, Mi amigo, Burachi ta Burachi konta. ta konta. Chicho Kok, mi ta korda ki aña Chicho Kok a kanda kantigi si. Un hende ku ta korda, por favor, korda mi. Bo, bo ta na bida, Mi ta basta na, bieu. ah, mi ta korda, pero mi no ta korda ki aña. Tempo di, mi sa si ta tempo di Pride. Alao, no korda, no? Ta tempo di Pride. Of ta Chicho bai su so. Pues ta aña ochenta y pico e mester ta prome cu aña nobenta. Tempo di ha e ta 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 Chicho ta cant'é e e den aire e ta e ta Burachin ta conta. Awoki, shon burachi, bo tin 200 taxista para ei bou i mihó bo baha promé ku nan bira burachi. Pasobra tanten ku abo ta burachi ta okey, pero si e taxistanan bira burachi, e ora si kos ta bay bira perèm pèm Wara pèm. wara, mi ta bay yama un parlamentario. Bo ta yama un parlamentario? Si, mi ta yama un parlamentario. Wara wara. Wara nos yama un hende kinan. Keda bo pendiente kinan tin dos or mas 25 minuut. No bay pasobra awe nos ta forma e gobierno aki. Nos ta nos ta fix e problema aki pa e e e e e taxistanan. Wara wara. Nos tin hopi taxista amigo. Mi no a mira Jerry Joe einan. Jerry Joe, bo ta ku map no? Bo ta supposed para ei bou. Mi ta mira bo. Eh. E DJ Vibes, unda bo ta? Bo sa ta taxista of no? Buscando DJ Vibes. Ata buchi kunuku para einan klabá, sostené su koleganan. Mi ta mira Jerry Joe, mi ta mira Vibes. Unda boso ta, rumannan? Yega, mustra sosten. Pasobra ora ku Ursel Arends kòrta taxista, nan ta kòrta abo tambe. Bon, en todo kaso Vibes a kòrta su mesa dos kaba. Ta mustra flako flako awor un hòmber nobo. Pero Jerry Joe no, ta grandi, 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 grandi. Segun mi Jerry ta primo di Ursel, p'esei en ke bai no. Pero nos ta pendiente pasobra Speed ta bai yama un parlamentario. Si, mi ke reaccion di un parlamentario. Pa No nos bisa kua, mi no ta bisa kua. No ta bisa kua, sorpresa ta, sorpresa ta. Nos ta yam'é, pasobra si nos bisa hopi nan ta bisa no kohe telefon. Nos yama pa nos haña un komentario. Sè, sè. Sè, di parlamentarionan. E, e, e. Eh, ora, ora, si nos mester yama nan. Ok, e taxista ta manda bisa mi ki nan speed Robert Candelaria ta eriba sinta sintando ku minister. Ah, si. Pasobra nan bisa den reunion. Awel, ta ku korpschef parse. Ah, eso si, boa. Awel. Ah, pues, e Presión, pidi, e presión. pidi, nan, e pidi nan pa hale auto nan dje nan. Awoki e ta pidiendo Candelaria pa yama mobile eenheid bin ku right sticks. En ta yuda. Pero ta 200 hende bo si yama, ni tanto mobile eenheid. Ke men awe ta preshon enorme nan ta pone rato aki riba Ursel Arends i Ursel ta pone preshon riba gobernashon. Pasobra ken a pidi e e MB of te maneho nobo aki den aña di elekshon? Mi ke men bo bo no por ta na bo tino ta p'esei nos mester a pone Chicho Kock yuda nos un rato pa nos por na forma di un musika kant'é pa bo pa bo Ok, kòrda. Ruman, ora nos yama e parlamentario ki Laga nos skucha un rato, ke tin dos or mas 26 minuut. Sta yamando un hende kinan. Eh, suse. Awor sta koe telefon. Yamando un parlamentario aki. Ora mi kaba, si no koe telefon, mi ta bisa bos ta ken ta. Pa mi mustra boso kon kon ta traha. Ban wak si ta koe telefon. Ban wak ta ke pueblo. Ban wak ku ken ta pará. Si ta ke taxista. Pasobra medio los un ko awor i kaba, pa bo sa mani direkshon mi ta bai. El a medio Murmurá un koka abo mas trempan e bounan. Un gai Dakota mi diamando aki. Su prima ta para e bou tambe. Mm -hmm. Pa bo sa. Bo ta como, ate, el a reject mes. No answer. No, Pero se por un biama. Mi ta por un biama. Mi ta por un biama. Ora un rato. Nos ta hende persistente. Nos ta keda purba. Sorry, I can't talk right now. Awel, bon ke boy talk? Awel, bo yama un biama. Te ora bo kohe. I can't talk right now. Asina ta, no? Esa ta. No, nan di recess. Nan di recess, nan di recess. Nan mi wax reject mi telefon trobe. Ate bisa no answer. Reject mi temado, bro. Asina ku ta bai, ruman. Ta asina ku ta bai. Ke men, mi yama Hendrik Tevreden. I e no ta kohe telefon. Pasobra e taba paribou un rato, anto el a manera murmurá un koe. Su kolega skucha. Sí, la kolega skucha ku el a bisa nan no dobla. No dobla. E nan mester revoká. Ke men e ora ei ta kon. Awor mi tin yam'é pa mi tende, pa ripití loke el a bisa bou. Pa e pueblo skucha. Pero nada. Mi ta komand'é, nos yama Dangui. Nan manda bo dos mas. Dos no mas? Nan manda bo den operation nan wasi dos hende mas bo por. Bo por haña nan. Bo tin para ku bo tin bo tin bo tin un bel te goed, pero no nada. Dat bo hende bo hende nan bo hende. Kòrda bo abo ta mèt tur tempu ke men. Abo ta kind aan huis nan ta bisa ke men. Ora bo yama nan nan ta kohe telefon kolega, amigo, estimado. Sta pendiente kinan pa haña e. E. Dame yama esaki. Dame purbo yama esaki promé. Dame purbo rato. De vakantie na hotel. Mijn wak si purbo haye. Yo ta koi cel, brother. Na tu ta volg no foke no. Na ta wak telefon ta ring. Na ta kohe. Na bisa no, o kita mal ora pa koi telefon. Aki ta ora enfoke, ta ora koi kontesta telefon. No ta ora kontesta. Na ta volg sigo kota hot di foran. Hermano, boso niun, bo ta comprende esaki ta e politica di Aruba. Ora cu cos ta cayente, niun no ta coy telefon. Ate? Ate otro man. Ta asina cu ta bay. Speed, no te quieren, Speed. Nan no stima bo mas, e amor a caba. E amor di mep pa mi a caba. Tur tempo a vota un, bon, tur tempo no, porque men tempo pasado. Basta aña, te 2001 Mi toch? prome tres biahanan ku mi a vota den mi bida, mi a vota pa mep. Pero mi a vota pa e drechi riba lista di mep tempo ei, ke men e no ta ei mas awe ku mep. Bon, ke men e no ta riba lista mas awe. Pero e ta nos amigu si, ketu bai. E. Leo aki. Nos ta aki mas nos yama aki. Leo aki. Niun hende ku telefon ron. Kon. Eh, Se keda mudo kita nos pendiente paso tin dos or mas 29 e e e nos ta pendiente pa nos por haña un contacto ku por lo menos un ministro, un parlamentario pa por calma e taxistanan. Taxistanan ta boos. I nan tin hamber. Hende ku hamber ta moeilijk. A no ser ku tin tur dia ku a laki nan despues dos ora tin hamber semper. Ke men hende ku hamber ta dificil bo atende ku nan. Nan tin hamber, nan tin set i nan ta pidiendo atencion di parti gobierno. Dame wak aki. Nos wak mi manda un otro parlamentario di mep. Mi wak si si esaki ta pasando mes. Nos wak aki. Nos tira un bista aki. E bo ta como un día aki men nan ta bisa mi no pero nos nos telefon ta pone un banda pasobra nos tin reces. Pero cos ta cayente hermano. Caya ta bloquea, Por taxistanan rabia. Por ta ora reces pasa bo ta sin trabou. Bon, mi wak aki. Nada aki. Por ta ora reces caba pa bo tin trabou a caba pasobra gobierno a cay. No keda mucho di reces pasobra e reces por benta bo abou y manera mi ta sinti kinan e parlamentarionan e e e nan ta haci wega. Ke men e e e e e mas parlamentario ta manda bisa ku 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 Robert Candelaria alto komisario di polis suplente lo ta den reunion ku minister Ursula Arends taksista manda nos kinan bisa nos esaki. Jerry Joe ta na Hulanda. Jerry Joe na Hulanda? Ata bisa mi ki, mi ta na Hulanda. Ha, di sa. Kinan bo mester para, bro. Kinan bo mester ku bo koleganan, mi ruman, bo bai laga. Ba bai laga e e lucha. E Nos ta pendiente pa nos haña mas informacion. Nos ke purba resolve e asunto aki pasobra. Imagina bo, e noticia aki ta bayendo rond caba, no taxi at your arrival. Si, pasobra ora bo yega un taxi bo. Ke men e e e e. Lama aki, lama aki. Nos sigui busca hende, brother, pasobra nos mester haya reaccion di nan. Lama mi purba, lama mi purba Ursel un biaha mas. Mi purba Ursel un biaha mas. Lama aki. Ursel Arends. Pero por imagen no, por imagen nos wak, brother. Pero imagen so, imagen so, pa nos por Imagen, un vista. Polis ta buscando manera pa hendenan hale auto. Convence hendenan. Papiando cu nan. Pero Ursel ke bai ariba. En ke baha. Mi ta yamando atrobe no. Kòrda bon, disi tres biaha mi ta, di tres intento pa yama Ursel pa wak si por kontestá. Pero mientras tanto bo tin Bernardo Maduro ku riba ariba Facebook ta un gai basta krítiko kontra basta krítiko kontra e oposishon. E ta e ta e ta leu leu e ta lòs su jabsnan habrí asina aki pa sostené e E gobierno den e caso aki, bo ta wak riba Facebook, e ta basta critico. Awo, Marco, hala cerca e microfono, scucha nan, no ta conversa y nan deliberando cu Linda. Linda. Hunto cu Linda, te la bai bek, te la yamé. Ate, na yamé. Central Post yamé, mi si. Ursel di, corre cu tu taxista. Nada. Nada. Que men, Shona, esaki di tres intento cu Ursel. Laga nos scucha aki, ta linda aki. Um, aparentemente nos ta bai haña un carta y nos tin cu wak kiko e contenido tin den e carta anto pa nos si nos ta agree cu e carta e ora nos nos ta hala nos ta bai continua cu nos trabao esun cu traha esun cu come ainda dus nos ta wak un rato. Un carta? Un carta cu ta para e proceso. Para e proceso di locual ta introduci. Esey, esey boso ke. Mi ta supone ke ta bay ta asina. No por dado un carta di invitacion pa e reunion. No, no, no. Si ta carta di invitacion mi no ta, e cos ta bay sigui bek. Keda. Pasobra mi no ta kere bo ta bay haci un cos childish di e style. Si bo ta haci un carta, nos problema ta bo para e proceso, wel, haci esey mester ta. Cuanto minuut bo nan duna boso? Nan ta bezig cu nele ora aki. Mester printe. Ya, parce. Keda pendiente ori. Bon bon. Acaba tende Patrick Speed. E pa nos bai na porta pa saca. Nos ta pen. Nos tin cu lese pa wak precies si ta asina ei. No por dame un carta cu happy birthday riba dje so. Mi un leu pa keda. Mi leu pa keda. Ja. Pues Patrick Speed acaba tende un carta, esei ta locual polis tabata bezig ta bezig ta onderhandel kinan cu e manifestantenan blaga nan sa cu nan ta bezig paden, manera bo por a tende. Nan ta bezig paden y aki rato asina cu nan haya carta sigur nos ta bay ta prome den rey manera bo ta bisa pa asina aki nos wak kico ta e contenido di e carta aki y si ta djis un invitacion pa sinta na mesa djaranson djes ora mainta aki na bestuurskantoor of saber Dios unda of si inderdaad e ta un carta unda minister ta revoca of suspende e medidanan cu el a anuncia temporariamente y duna e manifestantenan Tempo pa asina aki nan por yega na un otro kisas y tin mas dialogo, aunke esey caba ta hopi duidelijk cu nan no kier, nan kier pa revoca y esey ta pues lo cual nos ta bay ta scuchando den siguiente oranan. Patrick Speed, manera bo por mira di basta rato caba, sigur un cuatro pa cinco ora cu bo ta mira e situacion aki dilanti bestuurskantoor, blokea actualmente ambos banda di trafico. Polis ta purbando di intermedia entre e manifestantenan y gobierno. Bo por mira porta hermeticamente cera aki na bestuurskantoor. Ningun politico, ningun minister a sali di e coalicion los di minister Ursula Arends mas trempan, pero los di nan no ta tin ningun otro a sali pa asina aki atende cu e manifestantenan y bo por a scucha den transcurso di henter e transmision aki e malcontento cu ta reina den nan. Pero si nos bay mira di cerca, Speed Patrick, aki rato asina cu nos ta mira e carta, Ta saca un screenshot pa bo wak kico a sali for di e printer di Minister Ursula Arends. Danki Marco for di bestuurskantoor. Nos a keda pendiente. Nos a yama varios parlamentario di mep. Pa nos scucha, mi por yama oposicion o oposicion pa asina. Nos a yama varios minister. Nos a yama minister Ursula Arends como un cuatro cinco bia. Nos a yama minister Geoffrey Wever. Nos a yama minister Dangui Oduber. Niun ta contesta. Varios parlamentario nos a purba. Edgar Vrolijk tambe. Edgar Vrolijk. Derlin Erasmus. Gerlin Erasmus. Derlin, Derlin. Gerlin. Seti, Seti, Era, eh, Seti, als ik eruit tambe está buscando. No a telefoon. Tevreden. Tevreden su prima ta para ibou. En te contesta pa sostener familia. Pero mi ta kere ku e situacion ta basta tenso awor ki entre mep y Raiz. Y mi no sa ta kon nan ta bay sali for di dje, pero e ta e ta Kòrda bon, e desishon di minister Ursula Arends ta hasi mas daño na mep ke ta hasi na Raiz. Bo ta komprende ke men en dado momento mep ta bay bisa Raiz, ey wanta hermano, bo ta bezig aki ku algo ku ta kibra nos pia. Anto nos ta perde voto pa bo desishon. Los ku si e desishon ta korekto òf nò, atrobe e tin di tin te maken i tin di aber ku bo tempo, bo timing. Pasobra bo ta kere e ora ku tin elekshon, dos no prome ku elekshon na Hulanda, nan ta bai pasa medida. Bo ta kere awoki na Merka, ku na novèmber próksimo tin elekshon, bo ta kere Biden ta bai bin ku un medida awor aki riba e pueblo. E tino. E tino tambe mester ta den politica. No solamente bo mester sa caya, pero bo mester tin poco tino politico tambe prome cu bo haci e tipo di movecionnan aki. Ke men nos ta pendiente pa mira kico ta bay pasa pa loke ta bira e parti aki di e parti aki di gobierno. Nos a haci un conferencia di prensa un rato pasa nan di Joali Cruz tabata den sala di prensa. Nos a haci nan ke Tòg yama un konferensia di prensa, minister Ursula Arends papia algu. Ta kere awo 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 no ta un bon momento pa papia ku tur e taksistanan i fosi, so nan ta bin paden. Nan ta drenta paden ke men mihó bo wanta un rato kidan ku bo ku bo ideanan. Pero mientras tanto esnan di rais ta hopi keto i i i i. Ey pero bo wak kon Ursula sali un kara mane mane arogante brother i tur hende a bisa ey Ama si e manera rabia, e minister hopi arogante. Hermano bo tin ku baha brother bo tin ku bo mester ta amigo di tur hende ley ruman. Si bo tin ku duna kara no amigo mi ke men politica no ta solamente korta sinta. Den politica tin ora tin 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 situacionnan ku merece wordo maneha. Si bo mira potret ku nan manda abi ala e bo ta mira e e e lokual nos a purba splika. Mira un kara di e e e ta hopi ta wak abo ta sa ku ku Marco ta tuna tatuer na man ta kila tatuer i nan ata kos mucha homber tatua su man ata koki mi ta kere kema su man otra vez. Señora Adela no por a mira ku bo ta tatuer bo man, Marco, ta ki pasa bo? Anto el a pone un heartbeat, ta ken su kurason bo ta wak? Di Ursel? Ata, ata, ta mi wak Ursel su kara. E, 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 e kolor di bos, mira e aura di Ursel Arends einan. Esaki ta un portret di binticuatro ora. Ei tras bo ta mira un señora ta grita, un taxista rabiá. Bo ta mira señora Linda ku un smile su kara ta purba yega na un consensus kuné, purba pa e komprondé i e sinta òf para den sapato di e taksistanan pa e komprondé nan dolor. E no mester di akuerdo ku e taksistanan, pero por lo ménos komprondé e situashon pa e taksistanan. I bo mira e kara di e minister, aparte ku e ta bisti bachi medium, anto kaminda ku e ta large, pero esei nos a kustumá kuné kaba, e ta gusta bisti kopertá. Pero ora bo mira e minister su kara, E ta demostrando un arogansia enorme, un, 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 un forma, un deskonekshon total di e realidat den komunidat di Aruba. Ta loke bo ta taru bo ta kore kampaña. Bo komprende? Ora bo ta kore kampaña, bo ta primiti sheri tera, bo a parti simia. Bo ta kòrda bo a parti simia, bo nan planta un mata, anto e mata bai krese. Awor ruman ki bo tin planta bo? Awor bo en bes di planta simia bo a planta discordia den e taxistanan. Esei bo a planta. I den mundo politico si bo planta mucho biento bo ta cosecha horcan. I mi ta kere cu awe bo tin un tormenta chikito bo dilanti hindi, pero si bo no maneh'é, si bo no maneh'é manera cu Mark Oduber a siña nos pasobra na medio ta, einan tambe bo a desgracia by the way, medio, pero manera Mark Oduber cu si tin un Psicólogo profesional studia. No esun nan ka sigui curso, esun nan ka bai studia na universidad. Anto, mane Marco di Berta siña nos, e ta cuminsa na tropical depression, despues ta bira tropical storm, asa despues ta bira horcan categoria un. Ken siña bo? Marco di Berta. Ah, Marco di Berta. Dos, horcan tres, categoria cuatro y segun mi cinco ta esun di mas grandi. E ora ta catastrofe. Awel, hermano, bo tin un tormenta bo dilanti ey. Anto bo tin ku atendé kuné. Bo tin ku atendé kuné. O nan ta wardando un karta. No bai pone nan tarda, no bai tarda muchu ku e karta, pasobra manera bo ripará, señora Linda e ta trankilo. Na e instantenan ku di su bida i edat ku e tin i e retonan ku su salud ku el a pasa e ultimo añanan, e no ta bai bringa ku niun hende, ni pa e me, ni pa otro. E ta trankilo, e ta bin i bo ta sintié tambe manera ta papia, señora Linda Orman ta den son de pas. Pero e otronan a bin determiná ke men i ta de otronan bo tin ku wòri, no ku señora Linda. Pero e kara, bo ta mira e potrètnan aki di bintikuater ora, ora Linda ta papia, e arogansia, manera ta bringa bo ke bringa, ruman bringa ku ken? Bringa ku ken? No, el a bin ku un bodyguard patras ei. El a bin ku bòtri, bòtri gas manera bisa. E e e e super koordinador di gobièrnu ku ta ku ta ku ta konsehá gobièrnu i parlamento pareu asta ora parlamentarionan biaha den kamber e ta para atrás pero pasa kiko bo ta wak e kas si bo wak zoom e potrèt un tiki alá bo ta wak un gai ku bril rabiá rabiá tras di e koordinador ei esei ta Ronnie Gomes no i segun mi Ronnie ta kampion den algu tòg ta karate òf ta taekwondo ta judo. Un di koni ta ke men E ta saka su yu Kòrsou riba bo. E ta saka su yu Kòrsou banda bou riba bo hermano ke men bo tin wak bo kaya bon. Bo ta wak Ronnie su karinan bos bos ta wak e koordinador ei. Anto bo tin ku wak i bo ta wak minister Arends ta manera rabiá. E ta rabiá e ke pa nan grita el a bisa Linda dominá bo hendenan. No ruman. Den manifestacion cu doshen hende, e pober Linda bo bisa taxistanan ke, bo ta wak bo wak con Ronnie ta papia, bo ta kere Linda bo bisa Ronnie, por fabor baha bo stem. No, ta den manifestacion bo ta, ora cu bo subi caya, e koki ta bay a la caya caya. Anto bo mester por maneha caya. E Linda bisa mi, bo hala un tiki mas cerca di bo. Si, Linda di con mi no por domina nan. Pa e guy, e guy bacha, e guy cu ta play minister patras ey, e no kere cu, e no, e no mishi cu Linda, bo hala cerca, bo. Awor ki tin mas polis yegando ki nan rond di koki ki ben. Cosa ku ta kushna ei, pa ei no ta sufisiente pa pa ruim op e situashon e bounan. Mientras tanto bus ta kore, awe tin awe nan ta bisa ki nan ku awe imagina bo turismo na Aruba ta e uniko pilar economico. Miles di turista yega na aeropuerto anto awe no tin ningun taxista pa transporta nan, anto pueblo ta mira a traves di enfoke e arogancia di no solamente minister sin tino, Aki sin tin di henter gabinete, sino di henter e gabinete Wever aki, tur e parlamentarionan ku ta sostené e gobièrnu aki. Apesar ku nan ta reses, nan ta na altura di loke ta pasando awe i ningun no ta sali. Afó pa e taxistanan. I ban wak kon sabí pueblo ta ora ku e mesun polítikonan arogante aki bin pidi nan voto pa nan atrobe. Pero laga mi wak un kos aki. E nan por ta mira imágen di durante entrevista un rato pasá i i i i atrobe e ta demostrá e forma di di deskonekshon kompleto. Wak kuando taksista para rònt di bo e hòmber ta para manera rabiá, manera El a bin pa bringa, hermano, e momento bo mester hende bin ku bo. Eh, kana me meinan, hermano. Bo tu kana meinan duna nan man. Wa, si tu un kos ku, por ehempel, Mike man ta bon den, esaki lo a skor. E lo a sali duna kada un man. Ta aki 45 minuto lo por a papia. Pasobra ta duna kada un man, kumindá, kon Tur nos kos data, ta. tur nos data ta kaba ora ta live, pastor. Sí, E digo. bo imagina bo un Glembert Cruz. E lo a sali duna tur hende un man. Un Epa, ora ta perdí. Lider máximo con costa. Ke Dangui lo sali a la Nelo di Berry fo. Hermano, con costa. Ey, con costa. Tu costa bon, tu costa bon. Semper Dangui di purá, no? Tu costa bon, tu costa bon. Na, pero ta cuminda bo. E ta, ta, ta Nel, no? Ta Nel, Nel semper ta purá. Mi, mi yu papia con mi, mi sa mi di purá. Pero abo sali afó cu un arrogancia manera cu ta e taxista mester di bo. Wacon si bo zoom un tiki, eh, ala. Wak kon su mesun koordinador ta mira e gai e gai ku skur haltu pelon bani linda. Wak kon e mes ta mira Ursel, pasobra segun mi e kara ke tin ei e mes no ta keriendo Ursel. Speed, korigí mi si mi ta robes. Zoom un tiki mas pa pueblo mira su mesun koordinador ta mira ku un kara manera e Kiko bo ta chubato papia? chubato ki bo ta papiando ruman. Bo sa kiko bo ta papiando? Wak kon a ta mir'é? Ke men come on, ke men e koki e e e e e. Ami no sa, brother. Ami ta kere, hermano, ban purba dan mi ama. Ban purba dan mi ama. Pa menos e noticia, paso ta cuarto pa tres. Paso, eh, nos ta bay cera aki rato, nos ta bay keda pendiente. Ban purba Urso Bo ta purba Urso prome. Sí, sete hombre, sete hombre de cosa aquí. El problema ta trae di Urso, pero si no ta contestando. Sabe di seis bia. La vamos purba trope, bo mesa, nos tin keda purba. Antigo Candelaria sale for di gebouw. Sei ke men ku e reunion lo mester a kaba. E ora nos tin ku pone imagen di e lugar. Tin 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 su imagen abou no? Sí. Di e situacion. Nada aki ruman, nada ke tu bai. Taxista nan sintá pa foto wardando. I stoma ta ronka. I nan tin nan tin fin bai. Nada aki di Ursi. Mi sa si buchi ku no ku buska pan ku kalko pa nan ala Boneiru. Mira meneer Harms para nan kun kara zuur. En ta contento. Zir zir. Su E lider. mi ta para ne porta su- wari ata Bernardo tambe ta expliqué. Bernardo tur Maduro ta ley di mundo. E ta busca tur manera pa haci nan mep. Nan ta coge Ruban. Check cu Dangi. Ban check cu Dangi rato aki. Mira si e si ta contesta. Dangelicious. Dangi o di pera. Nos purba. Nos purba. Nos a keda purba no. Nos a keda purba ruman. Glenda, Glenda Arends siña nos purba ku kesh. Tempi Tele Aruba, ta kòrda la? Programa purba ku kesh. Nada aki rumannan. Manera boso ta boso mei pa vòlg aki. Nos siman dangi. Na ta kohe telefòn. Nos siman parlamentario na ta kohe telefòn. Eh, nos siman tevreden. Busy talk to you later. Pero nos por un bia por ta kaba, kaba kaba. Pero nobody. Nobody answering. Oh boy. Tempo di nos tempo, Speed, ta tin un pelicula cu yama E.T. Phone Home. Bo ta corda? De prome pelicula nan bo mira den cas di Alice van Roma, te na tempo di VHS. E.T. Phone Home, nos a yama Dangui, nos a yama tur e ministernan, nan no ta contesta telefon, parlamentario no ta contesta telefon, nan ta bisa nos cu prome ministro ta di biahe y cu Ursula ta waarnemend men pres, nos sa ta reces si, ke men nos bo nos bo discuti ora cu ta reces. Nos por critica Ora ta den reces. situacion aki, bo tin derecho, pero ora cu presenta situacion na manera esaki, bo tin cu bin no. Bo tin ku Bo tin ku duna kara. Pasobra bo tin dos pèchi, no? Bo tin Minister di Transporte, bou unda DTP ta resortá. Um, i bo tin tambe, esaki ta tempu nos tempu, Speed. Esa, abo a película tempi? Ora bo ta hopi mas bieu ku mi, no ke bo mester por a mira E.T. Phone Home. Um, e tempu ta no bo wak ruman na drive-in. Ba bai den baki pick-up blanco di Manuel Andrade bo tata. Bai mira E.T. Phone Home. Teki, esaki ta imagen hopi aña pasá. Pa nos, pa nos kita atencion rato di taxistanan. Nos kier a yama parlamentarionan ku ministro pa asina nos por um, check si nos por haña E.T. Phone Home o asina nos por haña un contacto, haña un reaccion di nan. Pero cos asina cayendo, niun hende ke kima Ursel. Niun hende no ke bisa. ku e relashon entre mep ku Raiz awe ta mane un pareha den diborsio, pero nan no sa ken ta bai abogado promé. Tur dos ta rabiá, tur dos ke kibra, pero niun ke bai abogado. Anto e ora e asina ku a keda i e taksistanan para afó kla pa bai den akshon òf pa intensivá e akshonnan, nan a logra kalma nan bèrdat dor di bisa nan ku tin un karta na kaminda, e karta sali anytime, pero e karta no a yega ainda abou, no a yega ainda serka señora Linda Orman i Javier Harms i e otronan pa asina por por les'é i Diskutié ku tur e taksistanan para afó pa asina por yega na algo. Si no yega na nada e e e e taksistanan ta bisa ku nan lo intensivá e akshon. Nan ke un solushon awe. Minister Ursell Arends a papia di bin djaranson atrobe pa reunion. Nan no ke, nan ke yega na un desenlase awe. I esei ta mustra ku ta bai bira difísil pasobra Ora bai laga nos akinan i ainda bo bo pone poko net sound bo ta skucha ku ainda nan ta bringando ku Bernardo Maduro i nan i polis pa purba splik'é i pa purba pa e komprondé taksistanan. Mas trempan e taksista bisa Bernardo abo ta kobra bo salario awor kiko bo ta strobando nos di manifestá nan ta paga bo i kisas aki rato asta ku overtime. Pero nos ta perdiendo placa, pasobra e taxista si e traha e ta cobra, si e no traha e no por cobra. No work no pay. Ta no work no pay. Ke men e e e nan ta bisa you play you pay. Esei ke men si bo no traha, bo hunga, you play you pay. I i i esaki ta e taxistanan awe un cantidad di nan ta perdiendo sèn, varios buelo i avion no ta yegando nos isla, no tin taxista pa cover esaki. Chami te la Aruba pasa dos bia, nos a wak por 24 ora trankilo ruman. Te la Aruba no mira bo, aki nan si henter pueblo ta mira bo. Y boso a tarda pa yega bou. Nan obliga boso bai despues di tres ora cu nos ta live bou, te la Aruba yega. Te la Aruba yega, so prome que esey no tin manifestacion. Nan ta bisa beter laat dan nooit. Claro, claro. Nada contra gobierno ta bai, pero e bia aki dor cu 24 ora ta live. Y pueblo ta pone presion riba bosnan. Anto riba bosnan bos ta bin toch, ke men hopi bon. Awor si bos ta pasea awe mi no sa. No, anochi na telenoticia ta bisa tur cos ta tur cos ta bunita. Color de rosas den e gobierno aki. Pero ta bon ke pueblo tin 24 ora ku enfoke pa nan por sa e berdad. Manera ke cos ta kla i raspa di kon e situacion ta awe djalu kon nos isla lanta awe djaluna. Muha i ku yen di problema. Pasobra ta tin mas problema na Aruba awe tambe, ta esei so ta tin. Ta tin mas problema, pero e. Mañana nos ta bai ta yen kos pa pasa ainda. Sí, pasobra awe trobe ta tin manifestashon atrobe, etcetera. Nos mes no a pensa ku e manifestashon ki ta bai hòrta tur nos tempu awe, pero e ta asina kayente ku na dado momento, ey, imagina bo, aki nan ta bin e ta dobla, e ta dobla, ey, aki nan ta bin ku pa dobla, a tabata revoká, pa dobla. Ay no, e ora ta como. Esei ta kono wak e bo tin ku tuma un desishon i enfrentá e situashon. Esei ta. Paso si no nan ta bai biba den polítika. Pero no ku arogansia, paso bo no ta gana, bo no ta gana nada. Paso bo no ta gana e taksistanan. Bo ta bin grandi, pecho i reis, spanta balente ruman, paso ken ta bai spanta di bo? Aki rato ku tur e koko bo a bisa linda ku ta mi desishon mi ta para p'e, aki rato bo ta manda un karta i bis'é mi ta trek it in. Yo bai bo kas ruman, paso. Bo no tin poder mas, pasobra mep a mustra bo ku diesun kita dos ta sero. Kita un meta sero. Pero si bo si diesun kita nuebe tambe ta sero. Ke men un ta semper partido chikito por laga gobierno kai. Partido grandi tambe por bai bai gobernador entrega gobernashon. Paso nan tur wak mep sa Ku e tin ku bai kome den voto di Rais. Rais ta soña, sos e koki bo por ta na bo tin bo por soñ'é. Pero Rais ta soña ke ta bai hòrta voto di mep. Pero ruman, boso dos ta mal pará pa kuminsá, pero abo Rais ta mas mal pará ku mep. I mep ta kampion den mata partido chikitu. E ta kampion, nan mata, nan mata por, nan mata red. E tempu aya ADN ku PPA ku asina nan ta ruman. I e biaha aki a toka turno na bosnan pa nan horka boso dobbel seis i mi ta sinti ku e ta hole un sapato kinan. E ta hole un sapato pa rais ke men ta yegando tres ora di tardi un tin fin di saka e karta nos ta mira Ronnie Gomez i Bouw ta rabia ainda awor i kaba e ta rabia el a bisa ke tin hamber. Awor e lo bisa ke ta kasi muri di hamber pasobra ta basta rato sinta ei bou ta rabia i i segun mi e men ta tin sierto simpatia pa e gobierno ki un tempo to pa mep. No, no. No? No, eh, un den pasado, Den den pasado, pasado, sí, sí. den pasado, sí, pero Y sostener. Awor, no, el a wak que- el a su maak- wowo habri completo. El a maak mee ku e y loke el a bisa e tin un punto, no? E no ta bai ku si bo di akuerdo of no. E ta bai pa e forma y e trato. Trata tur hende ku e respet y e dignidat nesesario. Esei ta e punto. Trata mi ku dignidat, trata mi ku e honor. Bo bo por trata mi ku respet y bisa mi no, no. Mi no ta bisa bo bo tin ku bai di akuerdo ku mi. Pero laga mi subi, papia ku mi, purba konvensé mi, ban purba yega na Mitá kaminda, na hulandes nan ta bisa halverwege, topa otro, abo ta basha un tiki awa den biña, ami ta basha un tiki awa den e biña, anto na final nos ta yega na algo. Pero si abo sali pecho i rei riba mi i bisa mi it's my way or the highway, anto yo di bo ta ña bo ki tipo di situashonnan aki di kiko ta pasando. Ke men e e e e e nos ta pendiente. Señor Ronnie Gomez, nada ainda di e karta. Tina no sperando ainda, ma mi ta kere ta un karta basta largo mi estará skribiendo. Kuanto, kuanto, kuanto bladzijde bo ta spera? P'esei mes, ma ta un karta, pa ami ta un karta pa regla, ma mi no ta mira pakiko e karta aki ta tarda. Mi ta kere e tin basta dole di kabes di lokual el a laga pasa awe pa e tuma un desishon pa manda un karta. Mi ta spera ku e karta bini ta bin positivo. I pa lokual ta e, komo ta bisa, e habrimentu kaminda bèk, polis ta kere pidi por esaki? Sí, el a bisa nos pa koperá i asina nos haña e karta. Si ta positivo, mesora. Wak, ami ta kina na morti hamber. Mi no a traha awe, mi ta sodó, no tin biento awe. Bo ta kere mi ke keda akinan? Mi ke bai pa kaba. Ma si mi tin ku bringa te na momento, mi ta hasié, ma mi no por give up asina aki mirando mi ful dia bai perdí kaba. Ma mi ta spera ku e karta por duna mi un alivio ku nos por bai fichi akinan. Señora Orman di bo banda tambe por di e ta bebiendo Alka-Seltzer con asina. Sí, pasobra e tin un dolor di cabes basta grandi e denan. So e ta hañando e mester wak bo ta nengando un cos y despues bo tin cu bo tin cu geef toe. Ke men bo no por pone un beleid sin cu bo a sinta cu no cu esnan envolvi na mesa tampoco. Bo bin cu algo bo no a scucha nos storia. Bo no sa di unda taxinan ta bin, kiko nos a pasa den, etcetera, etcetera. Bo ta bin hasi un beleid zomaar. No ta tur kos ku bo ta hunga riba wega di Monopoly ta pas an den bida real. Ta ful otro, ful otro game e ta. Awor ki e pasenshi ta úniko kos ku boso tin ku bai meskos ku ora boso ta warda un kliente, un pasahero di sali òf un turista di sali, boso tin ku gewoon karga pasenshi i warda manera esta Ursula a haña su kèr. Nos tin pasenshi pa warda. Ora ku tin delay, ora ku ta tin gap den e buelonan, nos nos tin pasenshi pa wara. Ke men i el a nos a mustra e awe ku nos no ta, komo di bisa, bira lomba pa nos problemanan. Nos ke konfrontá i nos ke bin solushon na nos problemanan. E no a premira segun mi ku e taksistanan awe lo a bin ègt, ègt pone planta rèspèt. Na mesa mi di kuné kon bo ta laga un minoria hasi laga bo hasi un desishon. Sin ku e mayoria sa. Esei ta e straño di e asuntu aki. Mayoria tin ku, bo tin ku bai tras di e amèn di e mayoria. I si bo ke hasi e kambionan ei meskos ku el a por sosodé ku firma den 2003, e tin ku sosodé mesun manera den 2024. Kere ku señor Orman no a premira ku e dia lo habri asina aki, ku nos lo keda te atardi aki? Mi no a prepa, no, mi no a pensa, mi a pensa ku e ta bai tan hopi mas, e ke el a atmití ku hey bera mi no a sinta ku e hendenan aki, ban para ta kos i nos ta sinta na mesa. Pero bo bin, bo bo no kier trek terug bo karta i bo ke mi sinta na mesa, pero mi sinta na mesa bek ku bo, bo no ta bai, bo ta bai aseptá pa bo trek terug? E hecho si cu e ta reuniendo paden y of cu algun hende. E tin presion paden, ya. E ta bezig paden pa esey mes, anto cu e ta bezig ta type un carta caba ta un indicio si cu positivo. Si, mi tin cu lesa e carta pa mi sa cu ta positivo si. Si, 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 si. E por ta invitacion manera bo a bisa wori pa dia. E por ta algo vaag, of e ta un invitacion cu mi ta wak bo bek djaranson, no. E mester bisa ku bo ta para ei ku. Ya. Danki, señora. Ya. Despues señora Linda Orman Guinan Patrick Speed conversando cu nos. Nos ta keto bay wardando. Mi no sa si e printer di Minister Ursula Arends haña paper jam. Si no mester ayuda laga sa. So mi por bay paden pa yuda nan drecha e printer. Pero nos ta wardando keto bay aki. No sa cuanto pagina e minister ta cargando pa locual ta bay ta e carta cu e tin cu duna e. Taxistanan ku ta aki wardando ya kaba basta ratu, manera bo meta mira, nos tin basta ratu aki pendiente pa asina aki wak kon ta bai hasi ku e situashon aki. Speed Patrick ke ta bai taxistanan wardando aki den solo, den awasero, kon ku ta nos tambe ta huntu ku nan pendiente pa asina aki haña tambe e prome palabranan, si ta Minister Ursula Arends mes lo bin, si e lo manda e sekretario, si e lo manda e fotografo, si e lo manda un koordinador, si e lo manda e chauffeur mes. Nos no sa ken e lo manda aki pa asina aki trese karta. Spera si ku ta e mes lo bin duna e kara na e taksistanan i entregá e karta aki ku supuestamente nan ta bai haña pa asina aki kisas tin mas atrobe trankilidat aki na e porta di bestuurskantoor. Patrick Speed. Marco pa e kobertura for di bestuurskantoor. Mientras tanto bo ta haña. Riba retnan sosial e komentarionan pasobra no ta bintikuater ora òf hopi hende awe e sintonia ta un tiki mas haltu ku normal i bo ta mira ku pero mi tin ku mira ta ken si e ora bo ta mira e e ret sosial ta kayente kayente por menos bai speed mi ke kompartí ku bo algun di e e e e komentarionan e reakshonnan di pueblo Riba retnan sosial riba retnan sosial no kòrda bon esaki ta bintikuater ora esaki ta riba Facebook. Anto e hendenan no ta, dus ban, ban pone asini, Minister Ursel Arends no ta bezig ta score riba rednan social. Y bo por mira e, e imagennan aki, bo ta mira Ed Flanegin, por ehempel, for di Merca publica, a bira ora pa saca Ursel tambe for di Aruba. Ed, ora ta sin ha, no? Hora ta na spañó. Ora na papiamento ta sin ha, un korekshon chikitu, bo por korigié tambe. Pero Ed Flanegin a pone un komentario, mi ta mira un tal Jay Gomez a bisa, Hopi bon taksistanan, ke men taksistanan a haña sosten di Jay Gomez. Mi ta mira kinan Azria Palm, Azria Palm a skibi, Ursel mester hasi lo siguiente, forma un solo kooperativa di taksista. Mi no ta kere ku esei ta un trabou pa Ursel si, pero esei ta opinion di Azria Palm i Azria Palm tambe ta sigui bisa, Laga Arubus buska e turistanan pa haña dòlars. Bèrgwensa òm. Esei ta opinion di Azria Palm tambe pa duna Arubus. Mi ta mira kinan tambe. Arnold Mohamed ta bisa a aki ta union tin si un bai sera tur ta bai sera e grupo ta contesta ey warda un rato sua ke men e otro taxistanan ke men no awanta si abo ke bai sera dal bai pero no papia pa mi pa mi tambe bai sera Angelino Vrolijk ex politico di partido por awendia ta meneer di skol ta skibi habri mercado pa Uber ken mester Uber dial 297 297 Uber Tey. Esey ta opinion di Angelino Vrolijk, ex ex politico ta ta, no a bira parlamentario, politico di partido por, tambe ta expresa su opinion. As as ya pam tambe se kumita ta riba lista di Un partido, no? Se kumita ta red ku ku no eh eh kome se kumi kuandin bo sa si mi no ta hera. Mi no ta kòrda. I i i Un hende manda kinan un un sa ki ta opinion di pueblo no di nos. Ora di saka Ursel for di Aruba please laga e bai ku Greg i Natasha di biaha. Ke men nan ta pidi pa e avion bai yen. Bai yen kompleto. Yen e avion. Laga Greg ku Natasha tambe bai kuné ora sak'é for Aruba i i i ke men nos ta mira kinan e komentarionan ku ta drenta aki. Prome ku nos bai mi ke bisa bo tambe mi ke pasa un invitashon públiko un invitashon na nos rumannan di Venezuela pa bin kompañá nos awe, mañan i djaranson, djaluna, djamars, djaranson pa e Tridium pa Santo Domingo di Guzman. Santo Domingo di Guzman, kaminda nos ta resa rosario kuarto pasá i seis i despues pa shet or di anochi un santo sakrifisio di misa na Misa Inmakulada Konsepshon na Santa Cruz. Tur esnan ku tin famia, amigo i konosínan por bin kompañá nos i alabes pidi nos Mama Maria pa intervení pa nos pa por reina pas na Venezuela i por bin un solushon pronto. Nos a ripití e orario, kuarto pasa di seis, seis ora i diesinko i lo tin resamento di les resamento di rosario na misa di Santa Cruz, e yama Tridium pa Santo Domingo di Guzman. Esei lo ta un santo. Santo Domingo di Guzman, seis ora i diesinco, i shete ora tin Santo Sacrificio di Misa na Santa Cruz, ta pa pidi pa bin pas na nos pais bisiña ruman Venezuela. Um, um, un otro, un otro ko, esaki tambe bo por pone, eh, ala, un rato pasá pa pasa señor aki, eh, wak dano papi. I ora ala haña hamber, e ta kuminsá lubidá. Esaki ta un señora ku nos a entrevistá mas trempan. El a papia riba bintikuater ora. Gatita. Gatita. Magali Peña. Magali. El a pone riba Facebook kaba. Bo mester yen filter, sali mas bunita ainda. Ke ta kaba, ta bunita kaba. El a skibi, Mi kara kon rabiá mi ta ku Ursel Aris. Wak e boka puntá. Esaki ta taksista. Gatita Peña ta rabiá ku Ursula el a punta e boka kla bo ta. Ke men esei ta tambe ta un di e komentarionan ku tin riba red sosial ku e públiko nos ta mir'é aki ai nos ta pasa piki nan pero hende manda pa nos tambe pa demostrá e sentimiento ku tin ifó pa ku e situashon andando ku minister Ursula Arends. Un situashon kaminda taksistanan awe ta disgustá, nan a demostrá nan malkontentu. LG. Smith Boulevard ta parsialmente será for di na altura di Parlamento di Aruba te na entrada di Renaissance. E kaminda ta será, taksistanan a blòkia dilanti di bestuurskantoor. Esei a kuminsá fe pro rònt di djesoso, rònt di enfoke. Nan a ser'é, nan a habié, minister keda sin baha, nan a bolbe ser'é i nan ta wardando minister bin un karta. Pa mi ku un ora ta yegando kaba ku nan ta wardando e Nan ta karta. korigí e papiamentu. Nan ta korigiendo e papiamentu òf e e super koordinador eksperto hurista di Partido Raiz lo ta drechando, korigiendo, hinka e veneno meimei. Pero nan tin ku komprendé ku si den loke taksista bisa nos, si den diesinko minüt nan no haña kontesta, nan ta intensivá akshon. Mi no sa kinan ke men. Nan ta intensivá e akshonnan Nos a pasobra sera nan otro no ta bai kaminda. nan no ta bai keda te anochi ei bou. Pasobra e wega aki di politika. Rèk wasta fada. Rèk pa nan fada. E taksistanan ta bisa no ta no ta bosnan, no ta Ursel Arends ta produsí e pelikula aki. No ta e ta dirigí e taksistanan, sino e taksistanan ta dirigí Ursel. Esei ta e mensahe ku nos a kabi haña, ku si no bin den diesinko minüt Nan no keda kla, nan ta intensivá, ya kaba nos skucha Ronnie Gomez i otronan tambe, mucha homber Harms bisa ku no ta dilanti bestuurskantoor so nan por sera, komo ku ta 465 taksista tin, bo por sera mas entrada i mas kaminda i i ta papia di diferente área ku nan por pone mas preshon. E ruman, nan no mester yega dilanti airport pa No, no, blòkia. no, nan Nan ta mester- blòkia ku banda di rotonde, niun hende ta pasa, kla. Ja, i bo sera full e binnen, binnenweg No ku di- ta kos ku nos ke, No, no, pero- e binnenweg di hotelnan, bo, bo ta sera e fácil, niun, niun turista ta Bo ta- yega bo ta hotel. blòkia banda di Giannis, bo ta blòkia banda di, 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 Rio di, kaba, di, kla. Rio i Ayo. Ayo koroto, entonces ri, ki bakana. Ke men esaki tambe ta kere tin mensahe ku E ora Ursula. En ke gete no? El a spanta, el a kore yama komisario di polis pa pa pone preshon. Nan di nan wak komisario di polis. Pero nan di ku komisario di polis ta den reunion ku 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 Ursula ariba. Por eso por un yama. Pero em e dado momento wak mester bin un desenlace, pasobra si no bin un desenlace en dado momento e situacion ta bay keda escala. Y tanten ke lugar ta sera y bou, bo tin un problema. I tanten ku bo no kontestá nan, nan ta bai haña smak pa hasi otro konan i dado momento bo ta bai haña polis ta bisa bo, gobièrnu, anos bo sali tira tur e taksistanan aki, ke men bo tin ku bo tin ku kom over de brug papia ku nan i yega na algu. Si bo no ke yega na nada, e situashon ta bai intensivá, anto yori mester detené tur taksista yori. So wak, Un tin kaminda pa nan. Nan di ku si bo tin hopi strès, awèl Aruba Ocean, Patrick i Speed. Aruba Ocean Villas ke informa Minister Ursel Arends ku si e tin hopi stress e por bin keda dos dia serka nan pa e por pensa miho. Kualke kos pidi un taksista pa trese pa riba. Bo ta pasa bo ta pasa pos chikito rum shot. Da dos serbes? Osset ku Herides ku Jonathan Vieira ta invita bo pa bo bin pa riba. Si mi ta mañe aki. Te na Sabaneta. Ok, ke men e taksista wori ka ofrese. Ku ofrese. lamper ta dal pa fo'i. E taksista ka ofrese Minister Ursel Arends wori pa hiba e pos chikito rum shop pa dal dos. Para ke dal dos, sigui be pa Sabaneta. Ora e kabi dal dos na Pos Chiquito Rum Shop, ku ta su sentro di kampaña, huntu ku su direktor di Parke di Kosta, i den nan ta bebe. Anteori e taksista, por fabor, e el a invitashon ki nan di, ke a mende aki, Osset ku Jonathan na Aruba Ocean Villas, na Sabaneta. Despues zeerovernan. Bo ta hib'é nan, anto nan ta regal'é dos dia pa e por sinta den e kamber, e kamber grandi. Bo no ta wak tera, bo ta wak lama. Lama, anto bo por relax. Anto e taxista no mete hiba bo. Mi no sa si taxista hiba bo einan si. Mi ta spera ku e taxista un pasa e kaminda di e Greenfield, pero si e si e pasa e kaminda di Sabaneta, por fabor amigo taxista, bah'é na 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 Aruba Ocean Villas pa e por kedi den pa e por pone pia na tera. Pascal, laga mi purba di sinku biaha. Di ken asin? Ursula. Laga nos purba. Shon, esaki ta mi ultimo intento tambe. So, pasobra asina ku ta bai ruman. Asina ta bai. Ora nan mester di bo, nan sa bo kon pa app bo, nan sa kon pa yama, pero ora ku bo mester einan pa Yuda nan paga kandela, nan ta onbereikbaar. Bo komo ne? Nada aki. Ai, ai. Ke hacer, men ta bisa na spañó. Ala, bo tin ham ku, hala ku komo su dede kaba. Bo stoma ta ranka? No, ta yen, nos ke boka e flow ki den, bo ta duro pa, bo ta pisa pa hisa. Taxista ta bisa nos ku nan tin informashon ku e minister ke rèk e kos, anto ku nan a pidi pa kuator riot commando bin bou pa pa plama En ta kos. bai yuda si ruman, pasobra bo ta kere bo se pió. Awel, esei si no ta un bon idea, meneer polisnan. Sa si bo ta bai kai bou preshon di Ursel, aunke ku awor ku Ursel minister president, e ora di Ursel por tuma desishon riba mep pa manda riot commando pa e taxistanan. Mi no sa si esei ta un bon Desishon, pero klaro, bosnan ti den, bosnan lo sa kiko bos ta hasi. Imagina bo, e hòmber ki ta pegando barku dia pa dia. Manera mi a bisa bosnan, Pero segun mi mep, pero segun mi mep ta lag'é. Arubus tambe bo a pega un barku, awor ki bo tin ku duna golden handshake, awor e trahadónan a bin e bou pa eksihí. Bo ta kòrda trahadónan a bin e bounan Arubus, mi a bisa bosnan. E ta bai complacé bosnan, anto despues di pone un hende pa manehá Arubus, anto despues di bisa no, no, e persona aki mester bai repasá tur ko, ainda di tur ko di Arubus, promé ku bosnan por haya un aumento òf si bos bos ta wòrdu kompensá pa loke bos ta pidiendo, etcetera, etcetera. Ke men e hòmber aki ta bisa rèk tempu kada biaha. El a bira saka e e el a complacé bosnan. Pasobra bosnan ke men ke direkteur no ta sirbi. Direkteur ku asta bai e hardinero ku ta kobra 4000 i piko el, el a yun pa 1700. Nan a bira, nan a kita direkteur. Pone bek. Duna esun ya ku 4700 elo bek ku ta hasi nada, ni na Demp, ni na Arubus. Pero esei no ta, e no ta, e no ta Urso si segun mi tok. Si, pero el a dobla si pa, pa mep. Pa mep. Pasobra ta su hende. Anke ta su bisiña si, no ta hende di Buena Vista na, No, Urso di ban. No, eso es Sabana Blanca. Si, pero e ta frecuenta hopi ban. Ok, pero bo comprende rumannan ku e, e asina ku ta bai. Awo, mane Arubus, kiko bo sa gana? Bo sa pari bou, bo sa blokea kiko, i bo sa gana algo. Bo ta wak kiko hòmber hunga bosnan, el a pasa bos un 6.9, la, i nos a bisa bosnan. Ke ta bai asi. E ta tuma tempo, reko, e ta bira suspendé direkteur i komprese ku boso E esun di directeur, pero awo ki boso placa, ta placa boso mester, pero ta e tin ku pone placa, un ta directeur tin ku pone placa. E directeur ta pone placa ku e minister pone. I awo ki ta taxista. Ke men, hermanonan, ami no sa si tin algo mas, boso volg nos riba 24 ora, pasobra ya nos tin, awe nos a bai mas largu, esaki ta esun di mas largu ta tin. I nada aki di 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 señor ministro, e ta ni reacciona, nada. Ke men nos ta keda pendiente kinan pa wak kiko di pasa. Ministro no ta elecciona, parlamento no ta elecciona, e e e e e niun hende no ta activa, e ora e taxistanan boso ta mane hende, boso no tin mama, boso tin tata politico, boso niun hende no ke sali duna cara. Hendrik Tevreden ka sali bisa bosnan no move tanten ku e revoca awoki e menda ku e telefon y e bin bek. Ke men el a bin ku su jerrycan di gasolin sende candela anto kore bai. Anto laga e pober Ursel tur na candela y nan pero Ursel nos a bis'é pero en kere nos mep ta ta horca bo doble seis pero bo no atende bo a bay tras di bo super conseheronan esun mas sabi di mundo pero cu nan no a bay universidad di caya anto e ora bo ta haya loke bo tin awor ki un situacion Kòrsou ta bisa un situashon fèrfelu, fastioso, un situashon ku bo tin ku bai deal kuné i i i i ta mustra ku bo no ta kedando kla. Nos a purba yama tambe otro ministronan di mep, nos no a keda kla, nos a purba yama minister Glenbert Croes, no a yena telefon, minister Dangio Dibert. No en telefon, nos a yama ministro uh, uh, um, di, di Partido Raiz, Geoffrey Wever, pa mira si, bo sa, e por tira un tiki awa den biña como economia, pasobra economia ta stanká bou. Eh, eh, no a contesta tampoco, ke men... Na airport kos ta slow pa riba ya, na, na, transporte. Na airport kos ta slow, nos tin informacion ku no tin taxi pa aeropuerto. Um, i bo ta haña bo ku e, e retonan aki den transporte e ori na momento ku no activa. Mi por, mi por manda bo portret di, di airport awor aki. Mi tambe hay. Bo haya? Tambe hay un par akinan. Laga mi manda nan den Wak, den por wak, pa wak un ala. portret den, wak un portret kon druk ta iPhone. Ah, mande, mande, mande. Anda bezig? Anda bezig ni nada. Marco, conta nos, ki ta pasando nan? Patrick Speed, nos tambe ta kina pendiente pa ki ora e minister Ursula Arends of algun hende ta sali, pero mane bo ta mira, aki nan ketu bai niu arma paden, bashi ketu rustig niu hende ki den porta bon bon na lock mane bo ta mira. Y esey pues nos ta pendiente tambe pa e decision di Minister Ursula Arends. Manera bo meta menciona un rato pasa bo a remarca e rumores a cuminsa corre rond y cu e ultimatum ta te cu 14. Dus bo a mira si e situacion aki ta bay escala. Paso manera bo ta wak trafico ke ta bay ta pega aki. Polis a purba di papia y razona cu e manifestantenan. Nan a wordo bisa cu nan tin cu move nan auto y nada di esey ta tumando lugar como tambe nan ta pendiente ora y di nan banda tambe cu nan kier haya e carta cu ta bisa cu ta revoca e medidanan di inmediato of at least temporario, pero nada di esei te con leu. Na momento menciona ta tres ora y diescuatro, nos tin basta rato acá aki wardando pa wak si minister Ursula su coordinador un carta, si postkantoor mes ta bin entrega nos e carta, pero nada ke ta bay. Manera bo por mira eynan Benny, e Benny, e lidernan di locual ta e union di taxi ta aki tambe dialogando cu otro pa asina aki wak con nan ta bay haci pasobra manera bo ta mira nada, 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 nada ta sosode y nos no sa si na final nan ta bezig ta rek e tempo pa locual ta e situacion aki y si nan ta bay haciele como un style di cu djis cumpra tempo te cu cuator bati anto despues nan ta haya cu autoridad ta bin cu Forsa mas man duro aki pa asina aki habri bek e kaminda. Dus pendiente pa mira desaroyonan. Nos sigur di 24.com ta bay keda monitorea e situacion aki di cerca pasobra nos ta akinan for di trempan. For di nuebe or di mainta caba na Bushiri. Nos ta keda aki te ora cu nos haya un oido of haya un Palabra di Minister Ursula Arends, un karta sikiera, pasobra nos tambe ta hunto ku e taksistanan aki buskando pa haña sa kiko ta bai ta e desishon, si ta revoká e medidanan òf no. I mas lat tambe nos tin posishoná nos koleganan na parti patras di bestuurskantoor, pasobra nos sa masha bon kon e konan aki ta bai, nan ta hui, nan ta duna kara, nan ta djis duna un press release, un karta i despues nos no sa mas. Kinan nos no ta úniko media, tin mas media presente tambe, pasobra. Ya caba bo ta mira cu e noticia aki sigur ta dominando henter locual ta e situacion aki na bestuurskantoor rond di nos Isla Patrick Speed. Nos keda pendiente asina cu nos tin algo sigur nos lo transmiti esaki bibo. Pone bo notification on pa asina aki cu bo haya e live nan bo tambe ta un di e promenan pa ta notifica y sigui nos di cerca tur movecion cu tin aki na bestuurskantoor. Danki mi ruman, tur cos bon y nos a manda Tambe ta un rabia, bo sa, tambe di hamber. Nos a manda Abraham, algo, come. Marco nos a manda algo pa bo. Nos a pidi Lisa pa hiba poco y come pa nos coleganan y nan paso di berdad awe ta overtime day. Ursel, nos ta bay skibi e dia aki riba bo nomber, pasobra bo ta costando nos compania placa. Mester manda refresco, juice, awa, e Kentucky, tur cosa pa nos coleganan y nan. E, e, fastioso ta cu ta un nos por manda, ke men nan ta bay bestuurskantoor, Ke men a lata wak mi kar zuur ki nan. Na supermercado tambe, taxista. Y nos ta ñando, ke ta kore pa atrás no papi? Sa ki ta dilanti aeropuerto, bo ta mira ku no tin taxi, e taxista ta busca, e turista ta buscando V-wagen, etcetera, para e otro banda di caminda, pa nan por mira si nan por haña transporte, ke ta bula nan, esaki ta na Superfood. Superfood tambe, guardando taxi. Taxi, turista para pafó. Ronnie su, esei ta Ronnie Gomez su station. Si, de nada bai. Ronnie, bo hende ta warda bo na Superfood, ke men trabou tin. Taxista mester na momento aki pa motibo ku e situacion um, um, e, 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 wak. E, anyway, esaki ta e situacion. Uh, nos ta keda pendiente pa mira na kiko nos ta yega. Shona, nos ta kere, nos ta bai um, sera um, nos informenan pasobra nos ta keda pendiente si cualkier cos desaroya nos lo trece esaki den forma bibo for di diferente lugar. Nos tin nos coleganan tur caminda. Nos tambe ta pendiente, meskos ku bosnan ta pendiente, nos tambe ta pendiente. Nos ta keda ku bo fe mainta, ke men na momento ku tin un desenlase, bo ta mir'é riba bintikuater ora. Masha, masha bon lo ta pa bo bo kon ta bisa, pone bo bo notifikashon riba bo Facebook pa bo haña notifikashon di bintikuater ora asina ku Marco bai live. E ta pop up e ora den bo telefon of den bo computer, e ora bo sa ku 24 ora ta live i bo por mira e ora e cobertura di kon a yega na final di e parti aki di um, e, e, e discusion riba e, e maneho nobo ku minister Ursula Arends den forma sorpresa a presenta pa e taxistanan sin sinta ku nan, sin notifiká nan of sin duna nan espacio pa nan por expresa i duna nan nan ban di medaya of yuda di pasobra den politica bo tin na Hulandia mi polder model kaminda bo ta buska draagvlak ora bo tuma un desishon. Mañana ku Dios ke bo ta bisa mi a tuma un tal desishon pero sindikato ta kumi, gremio ta kumi, tur hende ta kumi, nos tur nos a tirao den biña, nos a yega na un parti final. Nan tin taxi para den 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 kura. Nan yama den kura. Den kura na aeropuerto ok. Tin taxi tin taxi tin taxi. Nan tei nan tei nan tei nan tei. Nan tei ok awel ora nan tei nos ta keda pendiente pa e. Nan manda un potret bo esei. E wèl nos ta keda pendiente pa e e e parti aki shona nos ta yama bo danki pa bo sintonia awe nos a bai un tiki mas largu ku normal nos a pidi bo despensa pero nos a ripará ku tur hende a keda pendiente ta p'esei nos tanten ku boso tei nos tei pero ta tres ora i binti minüt na e momentunan aki. I nos ta bai ke break Sunchi dushi pa bosnan bo bon siman i bo mesa keda pendiente ku nos break Keda momento aki. klabá riba bintikuatro ora paso asina ku tin algo nos ta ei klabá manera bolo preto na pruit. Mientras tanto, Aruba, bo ke mehorá bo sirkulashon di sanger, funshon inmunológiko, metabolismo i redusí dolor di múskulo i inflamashon? Bo por tin eksperiensia úniko aki den bo kas mes ku Sub-Zero su First Edition Cold Plunge. E ta beginner friendly Bo por set up bo mes y enjoy esaki di biaha. Probecha shen dollar cu delivery gratis inclui. Anto bo por yama mesora na 564 6956. Esey ta e number di telefon. Abo ta buscando un Personal Shopper, awel V-Caps ta un kompania nobo. I V-Caps Personal Shopper ta un kompania ku ta ofresé su servisionan di shopping personal, delivery i courier services. Servisionan ta pa nos lokalnan pero espesialmente pa nos adultonan mayor. Lokual ta hasi nos diferente ta nos servisio eksepshonal i atenshon pa detayes i nesesidatnan personal di kada kliente. Nos ta ofresé diferente servisio i opshon. Por ehèmpel, hasi kompras, groceries, i entregá esaki te na bo porta di bo hogar. Tambe, entregá artíkulo, produktonan di kompras personalisá. Tambe di kalidat, produktonan di kalidat superior. Ku bo por kumpra na un kompania responsabel i konfiabel. Tambe ta posibel pa loke ta servisio di botika. Tur esei nos por hasi pa bo. Yama nos awe! 560 6196 i nos ta kla pa yuda bo. Di bia bo ta bo so na kas, bo ta biba bo so, bo no tin transporte, nos ta hasi tur e shopping pa bo, tres'é te na bo porta di bo kas, hib'é te paden pa bo si bo ke. Tur esei nos por hasi pa bo. Tambe kòrda riba Ecoson. Ecoson ta ei pa bo. Kòrda bon ku Ecoson ta zòrg pa bo haya bo panelnan solar pa asina bo baha bo preis di koriente ku ta asina karo. Nos ta financia bo e panelnan solar. Nos ta procesa delaster un cos cu tin na DTI, Elmar etc. Esey ta un dolor di cabes grandi cu nos ta kita fo'i bo. Tuma contacto cu nos awe. Tanto panel solar pa bo cas y pa bo negoshi pa bo drop bo prijs di coriente. E cuota cu bo ta paga. Pa e finansiamentu pa kuater, sinku, seis aña ku nos a finansiá bo, ta loke bo ta spar na koriente i despues ku bo kabi paga, bo no ta paga koriente mas. Nos tin un garantia di diesinku aña riba panelnan solar. 699 3770 ta e number di telefon. 699 3770 ta e number di telefon. Kòrda bon ku Dòkter Patrick van der Linde ta un cirujano plástico y reconstructivo. Bo ta buscando un cambio den bo bida cu e yudansa di un experto den cirugia corectivo avansa? No busca mas. Patrick ta aki pa yuda bo alcansa bo metanan pa bo salud. Dòkter Patrick ta un cirujano plástico reconstructivo cu hopi experiencia y por realisa tur tipo di cirugia. Kora bon ku mashinnan moderno sofistiká pa logra un rekuperashon lihé ku benefisio òf tambe di sikatrisashon chikitu i bunita. Traha un konsulta awe ku Dòkter Patrick van der Linden na 699 0499. Island Finance, abo ta buskando Un suma di plaka pa asina bo haya extra cash pa bo materialnan, uniform, buki, computer of loke bo ke, Island Finance tin e suma di plaka aki pa bo. Bishita un di nos branchnan pa nos yuda bo. Kòrda tambe ariba Kooyman ku tin tur material di konstrukshon. Tur material di konstrukshon bo ta haya na Kooyman. Bo ta buskando, bo ke hasi un kambio den bo baño òf bo ke traha un baño, bai na Kooyman bo ta mira e modelonan ku tin traha i bo ta eskohé esun ku abo kier. Esei ta na Kooyman, ku ta warda bo di shete or di mainta te ku shete or di anochi, djadumingu di nuebe or pa dos or. Smart System Security tin e alarma i e kamera de seguridat pa bo kas i pa bo negoshi. Nos tin sistemanan moderno ku nos ta instalá na bo kas ku kaminda abo mes ta kana ku un remote na bo kurpa pa bo primié si bo mira ku presentá algo i e sistema ta aktivá al e momento e kameranan den bo kas na momento ku abo primié i nan tin un bista ki ta pasando i e patruyanan ta yega mesora. Tur esei ku Smart System Security. 588-4259. Oxi Plus ta e pildo mágiko ku bo ta bebe kuater pa dia i bo bista ta keda stabil, bo sirkulashon di sanger ta keda stabil, bo triglicerides i tambe Bo kolesterol ta keda bou di kontrol, e ta wòrdu prosesá na Aruba dor di fábrika ku ekspertonan i tambe kòrda bon ku Oxi Plus tin un kampaña tambe kaminda bo por partisipá i gana premio. Bai na botika Botika Paradera i Botika Dakota kumpra bo Oxi Plus i haya èkstra sample. Meskos mi kier a bisa bo tambe ku Primito Pest Control ta e raton matadó. Kòrda bon ku nan mes tin bòternan spesial ku bo por usa i bo mes por spuit na bo kas pa kore ku kakalaka, furminga, raton, djaka etc. Tambe pa bo matanan ku furminga ta kome nan, nos por yuda bo ku esei tambe. Na unda? Na Primito Pest Control. E restorantan di Wine and Dine ta warda riba bo. E ta warda bo, anto nos ta situá den konsa di pabou bin pariba di Hadikurari, Mumba, breakfast, lunch i dinner. Bo ta pasa na Sopranos, bo ta pasa na Salt and Pepper, Fishes and More, bai na área di hotel. Bin mas pariba, bo ta bai te banda di ke pasa kinan of tambe Surfside Beach Bar, Café de Plaza, tur ta warda bo pa bo saborea un bon kuminda aya na um, un dje kuminda, un dje restaurante di Wine and Dine. Dental Solution ta e klinika dental di mas moderno na Aruba. Bo ke hasi bo djentenan limpi, bo ke shine bo djentenan hasi djente blanko, bo ke pone un implante di djente pasobra bo djente a kibra, anto ta keda mesun ku un djente di bèrdat, bo por koutu kor riba dje, awèl Dental Solution ta ei pa bo. Den temporada di fakansi hiba bo yunan na Dental Solution, pasobra nan ta yuda bo. Nan ta kontrolá e djentenan di bo yunan pasobra e kuido di bo dentadura ta importante pa ora bo bira un adulto. Pasa bishitá nan. Airtec tin bo airco pa bo, nos tin piesa, tur tipo di piesa. Nos ta bende bo wash machine y dryer tambe. Yama nos awe na 583 99 44 y nos ta deliver e airco pa bo caminda cu abo ta. Esey ta Airtec. Apex ta keda na Barcadera. Nan ta bende bo cement empaketá na Aruba, fresco fresco. Nan ta bende bo bloki, pavers, santo y tambe klinkers. Tur cos ta bende pa bo. Yama nos, haci bo pedido, haci bo transfer y nos ta bin deliver tur cos pa bo. Post Aruba NV. Tin un servicio corporativo pa bo compania. E compania e ta un servicio corporativo caminda nos pa haci trabounan di courier y bode pa bo. Corda riba e-post tambe. Bo por shop online cu e-post. Y unda cu bo ta bo por shop online. Y unda cu bo ta nos ta bin hiba e cosnan cu bo shop online pa bo. Nos ta hib'e pa bo. Esey ta cu e servicio di post. Yama nos pa mas informacion na 592 0804. Blossoms Restaurant ta keda na South Beach. Nan ta warda bo y nan tin numero di telefon 586 3388. Bo por bin cu un grupo disfruta un cumpleaños aya na Blossoms Restaurant. E mesa di teppanyaki ta the best. Ku e kòki nan ta entretené bo. E personal atento duna bo e atenshon ku bo meresé. Anto bin ku bo grupo, kome dushi i pasa bon aya na Blossoms. Un seis sinku ta e number di forenses. Si bo ta envolví den un aksidente, tuma kontakto ku un seis sinku. Nan ta dokumentá e aksidente. Pa ora bo yega na bo seguro, Tur informashon t'ei i e proseso pa drecha e vehíkulo ta bai mas rápido. Kòrda tambe riba A to Z, Roof and Home Restorations. Si abo tin un problema ku bo dak di kas ku ta pasa awa òf bo ta sinti ku e dak ta ronka i biento fuerte por rank'é, yama e dòkternan di dak pa negoshi i pa kas na 741 48 dies i nos ta bin atendé ku bo dak. Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa rosa bo tereno i tambe hiba bo container di un lugá pa otro. Atendé ku nos, laga nos yuda bo ku nos servisio di hopi dékada kaba ku e pueblo di Aruba. Office Systems Aruba ta e kas di Sit on This. Sit on This ta un stul di ofisina ku bo por sinta oranan largo sin ku bo lomba ta wòrdu afektá. P'esei mes, bishitá nos na Frankrijkstraat, bin sinta den bo stul di Sit on This kómodamente i kumpra e stul pa bo kuida bo lomba trahando oranan largo na bo desk. Tambe mi kier a bisa bo ku nos tin tur kos pa ofisina i nos personal ta amabel pa atendé bo. Nagico ta sigurá bo vehíkulo, all risk, third part, i tambe si bo switch awor pa Nagico bo ta haya extra deskuento ariba bo no claim, ariba bo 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 seguro. Tambe nos por sigurá bo, duna bo, sigurá bo propiedat Bende bo seguro di entiero y hopi cos mas. Switch awe pa Nagico. CarQuest ta caminda cu abo na Piedra Plat pa cumpra bo wiper, bo tapa di wiel di auto, tapijt pa auto, bombillo, pito pa auto, oil filter, air filter, fuel filter, azeta, taira, nos ta cambia pa bo tambe, y tambe nos tin pa bo bateria, etc. Nos ta bende verf pa auto y si bo tin un vehiculo ku ta pará pasobra bo no por haya piesa na Aruba, nos ta order e piesa pa bo na CarQuest. Fast Ticketing Branch ta e lugá ku abo mester bishitá pa bo kumpra bo ticket pa bo bai di biahe. 583 5353 pa kualke pregunta. Kontakto personal pa si nos bende bo bo ticket i hasi kambionan ku bo ke ora ku bo kier. Tambe kòrda riba Inter Island Express di fast ku tin su mesun avion pa hiba karga di dokumento entre Aruba, Kòrsou i Boneiru. Eco Gas ta bende bo e bòter di gas chikito na tanki flip. i patras di planta di refresco na San Nicolas, bo ta yega na bentana, bo ta paga i ora bo kaba di paga, bo ta sigui un tiki mas i nan mes ta saka e bòter bashí i pone bòter yen pa bo. Esei ta servisio di Ecogas. Kampion Self Service ta kaminda ku abo mester bishitá pa haya bo piská fresku. Bo djampou na mochi ta warda bo awo te ku tres or di atardi. Bai bishitá Kampion pasobra nan ta warda ariba bo. When building is your mission, Kooyman. Make the right decision. Kooyman. We got everything you need. Kooyman. Open seven days a week. Kooyman. Your one stop destination. From hardware to decoration. You can get it all at Kooyman. Kooyman. Together we'll get the job done. Kooyman. There's always something to do. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion, comunica cu nos via WhatsApp na 592 33 shete ocho of yama nos na 588 7000. Nagico Insurances. Fast, fair and always there. Sigur ku si ku mi ta rekomendá OxyPlus. Mi ta rekomendá OxyPlus pa kualker klientenan ku no us'é ainda. Mi ta rekomendá OxyPlus pa tur kos, na grandi i chikitu. Si mi ta rekomendá OxyPlus. So si e ta funshoná pa mi, e ta funshoná pa bo. E ta na mi ánimo, stamina pa traha, asta baha kaya den mi man. Tin pashèntnan ku no us'é, ku no ta sinti algu. Bini pasobra e OxyPlus ta un filtro ku ta traha hopi bon, asei. Pa mi e ta un wonder pill. Recomenda Ocean Plus porque mi ta sinti contento y orguyoso que el a bin un cos organico. Bebiendo Oxy Plus mi ta sinti mi hopi duro y cu forsa. Tur hende cu no a us'el ainda cumpr'e us'el pa nan tambe bira mesco cu mi. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di kompras lokal. Un kreashon úniko, dinámiko i spesialmente pa bo. Hasi bo kos, e tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo amigo. Laga nos duna bo famia e komodidat ku nan meresé ku nos korchonnan. Diesocho luna sin interes ku Crown!